наоборот, дика ю. Оцу демократический, оцу волна тӀе а хиъжина, иза спасение лаьцна Ӏаш балахь. ТӀаккха цаьрий, и адам ве, кхаъ вайна Къуръан тӀера долу и тяжёлый аяташ дуй, царна уздечкахь латтош долу. Кафирш аьлча. Царна иштта точно суда и полностью дӀадаккха, и хӀунда ца лело цара, и судебный, и процесс, и нагахь оцу тӀера и терроризма, и зло долуш дуй, билггал дӀагуш хилча. Иза древности, оцу, цхьа американский комик ву-кх, велла и, может, даже вийна, я не знаю, Карлин олуш. Вот он в одном из своих выступлений как раз об этом говорил, он цӀахь дуьйцург ду иза. Вай хӀинца ша, схьа хӀинца кинишка язйой ша, иштта хӀара ве, сарда деза, Далла сайга и бабо. Со сразу чувуллур ву бахара цо, экстремистский литература ю хьан, цу тираж изъять а дина, запретить дина, къа чувуллур бу. Но хьо цхьа 2000 лет назад, там, 1000 лет назад, оцу хенахь иштта то же самое яздина хӀума ду экстремистский. Цунах вай как бы озабезам бу общество, то есть как бы часть культуры, часть нашего быта хилла, поскольку они, это древние экстремистские литература, то мы к ним как бы это относимся с этим, не знаю, с пониманием или что-то и бац. То есть и хӀума ду цигахь препятствовать деш. ХӀинца йоккха система ю цига на этом зиждется деш, на этих, на церквях, на мечетях, там государственная религия, синагоги, хӀунда аьлча массо а де бу, короче, ю и, короче, а всё это надо будет с этим бороться. Даже коммунисты, заметил, они сначала это попыш там расстреливать, беш массово изгонять, беш церкви, шио хош сара, склад, шеш. В какой-то момент раз, они этот инструмент вернули снова. То есть до конца не уничтожили. Китайцы разве что, по-моему. Но даже в Китае есть вот Шаолинь монастырь, и Тибет, то есть нет, нет, и там даже осталось. Христианский, цхьа какой-то община, шахри нет, сон цигахь. Китайцев, которые христианство приняли. Но в основном, да. То есть из-за того, из-за этого, дукха, хӀинца оха ин да, из-за старый пала так экстремистский литературу дӀаяьккхина. И ала цхьа, и ваццакх. Потому что придётся последовательно все религии затрогать. Ну, кроме, наверное, буддизма какого-то там, я не знаю. Придётся всем затрогать. Да, даже вот этим достанется. Уьш буй, индуш буй, сикхаш буй, бершин, коьрта и чалмаш йоьхкан, там, мозги затягивает, там, в жару страшную, там, в помещении тебе заматывают голову. Это тоже мои издевательства, мои стягивающим тканью привыкать. Да, но череп яц, его этот, форму даже меняет, до того он стягивается. То есть иштта цхьа хӀумаш долуш движение ещё, им придётся все религии, чтобы быть последовательным было, к сожалению. И под это прятаться деш только ислам, он пользуется вот этой защитой. Придумали как-то различать это, чтобы радикалы, умеренные мусульмане, умеренного ислама. Нагахь иштта уничтожение ца яхь. Хотя бы шайн изначальной форме оцу Сауди дӀачу дӀадахийта деза, распространять, рекламировать. Со оцу дӀа даккха ма деза цара даьккхина, чтобы они сперва предупреждали, корта бу шуна, дин дитинчун корта боккхуш бу шуна аьлла, так, чтобы они начали, что такое ислам, рассказывать. Да, я бы предпочёл бы цара запрет на пропаганду ввести ещё. И даже то общественные, то есть какие-то там мечети, хьагулбал даъваты, теологи, докторы, хӀунда, мунда, может, вообще и класс вот этих паразитов, его уничтожить как класс, убрать его, лишить их всякой возможности вести эту пропаганду религиозную. А так, хьайн лаьа, чё хьайн ламаз де, хьайн лаьа, да, по стенкам бегать де, это, ну, что внутри твоей черепной коробки, это твоё дело, но чтоб общественного не было. Иза дан дезар кхара, к сожалению, тоже сталкиваются с проблемой. Но Ангола запретить дина-кх цара шайн ислам маьждигаш дӀакъовлийтина. Да, хотя вай сравнить бан болберш кӀезиг бу уьш, но тем не менее дина-кх цара. Кхечара а цагара масал хьаоьцуш ду. А вайна юкъахь дерг хӀун ду хаьий шуна? Вайна юкъахь, вай нохчашна юкъахь лелаш суьйлий нах бу. Цара уьш карзах бохуш дац, цара царна и гарзанаш ухкуш дуй. Уьш тӀаккха хьо нохчийн маттахь хьабийча, сан нохчо ву моьттуш. Ца хууш берш дуккха хуьлу вайна юкъахь, дуьйцу, кхано бен гучу а ца бовлу. Цундела иштта дӀайоьдуш ала хета суна вай ара, хӀунда аьлча, и до вай хьалха-хьалха цӀеллиг цӀа нохчичо, нохчи вадош, ваьхьар волуш ма вацара, хууш ма дай. Суна хӀинца бовзуш болу нах бу, цигахь хӀинца уьш белла хьалха-хьалхарнаш. Царна юкъахь суьле хуьлуш бара-кх догӀуна, и суьле дийна бисина, шайн Россия дӀасабахана бу, а важнаш белла, цара и нах и дош болу, масала, Ямадаев олу вай, хьалоцу вай. Цуьнций бара-кх догӀуна суьле дац, суна ца хаьа, цуьнан бовзар, ца бовзар, уьш суна ма хаьара суьле вуй, цуьнан деда суьле вара-кх эцу накъостий. Иштта и нах цара царний болуш, цара нохчий идда байтара цаьрга. Хьавале вайл, къаьхьа де дийр ду, хӀара дийр ду, хӀумма хир дац бохуш. И эшарш лоьхуш, уьш хӀинца а бу вайна юкъахь. Цундела хало ду. И на государственном уровне хилча дуй, тӀаккха уже нах совцур бара эцу дира аьлла хета суна. Уьш бакъдерг аьлча хала ду. С людьми бороться де, это яккха ресурс есть. А вот пропаганда, из идеологии бороться де, это как бы массовый результат хуьлу цунах. А идеология, цунна боьхалла, цунна пуьташ дӀадуьйцуча, это лучше работает. Конечно, окончательно, чтобы это всё подавить, это так нужны ресурсы, да, государственные ресурсы есть для этого. Но дискредитировать можно и показывая всё. Дальше они держатся на лжи. На лжи, на бойкоте, на саботаже. Он через своих родственников, шен кхеро гӀерташ, он царна хӀума туьйсуш, и суьйли молланаш, нохчийн мотт буьйцуш, кстати. Они выдают себя за нохчий, и наше общество воспринимает их как, типа, вайна юкъахь болу нохчий, которые дин лардеш. А на самом деле это совсем другой тип людей. ХӀинца ас хӀокху Тесла баа ма ду шуна, шайъа хила ву боху цо ша. Суна цӀахь ца вовзара хӀокхахь. Май нохчаш мел чӀогӀа лоруш ву хаьий шуна. Единственный эцу дин чӀогӀа лоруш ву-кх. Кхин цхьа хӀума дина а вац шуна. Просто цӀахь шарӀа хилла иза, и дин дойсу цуьнан. Иза тӀехула бен лоруш вац цара. А вайша цаьрга хаза хабарш дуьйцуш, вай арабский йоза хилла хьалха, хӀунда аьлла диниг бохуш, иштта дӀалелаш ву, уьш цунах тешаш бу. Ас дац баьхча, сох тешар боцуш, оццул чӀогӀа цуьнан тӀера бу-кх уьш, цо цхьа хаза дийца а дуьйцуш, эс тӀе балош бу-кх уьш. Единственный эс дин чӀогӀа лоруш ву хьуна цара. Кхин цхьаьллиг цхьа достижение яц цуьнан. Ле физически яц, ле физик вац, ле химик, цхьа хӀума дац. Единственное, и дин ду цуьнан дойуш дерг. Всё, эс тӀе ваха шарӀа хилла вуй, и цара чӀогӀа лелош хӀокхахь болу нохчий буй, цара. Иштта ситуация йолу дера бахьа сан, иштта наха ӀийгӀа а деш лелош ду аьлла. ХетаргӀа сан, нахе дуй дӀахаийта. Хьовса деза шайн юха вег мила хьайна вай. Цуьнан да мила хилла, тӀаккха кхетар ду шу цо и хӀунда дуьйцу оццул чӀогӀа. Цо хьо ле вай, хьо ван вогӀий, хьо санна волу хьайн гергарчунна, нохчичунна чу гӀортуьйту. Вай Сибрех цӀа даьхкина, иштта дӀасадаьржина ма дай вай, цундела хьайн гергарчунна чу гӀортуьйту хьо. Ай, иштта хьо волу. Иштта ситуаци ю-кх вайца лелаш ерш. Нагахь шаьш-шаьш чу бовлуш бакъдерг аьлча. ХӀора шарахь вай махкал сов, Дагестан гӀуллакхо хир бу, хьуьжаршка бераш дӀалуш, кхин меттиг Россия чохь я юьйти. Я думаю, что на квадратный километр оццул мечеть йолуш цхьаннахь яц те, 100%. ХӀора шарахь эзар бер новенькиш бохуш, новенький, дӀадоьшуш, кхин Ӏаш берш боцуш. Культивировать деш. Эзар враг чеченского народа беш бохуш, представь, каждый год они производят столько-то, 1000 врагов чеченского народа. Аслан. ХӀинца вай хӀун дан гӀерташ ду, хӀара къам кӀелкхосса гӀерташ болу наха кӀелхьардаккха гӀерташ ма ду. Представьте, иштта цхьаъ хьажош ву-кх кхара, Украине хьажо гӀерташ цхьаъ ву, вукхо Сирия дӀахьажийна, сабар де, накъост, хӀара накъост дӀахьажуьйтур аьлла, кхетам дӀалуш. И представьте, хӀорш иштта и нах кӀел а кхуьйсуш, хӀинца цхьабохуш хилла нах ма бай, и динца вуьшта бай, шайн бахам бина, вон Ӏаш бу. Товр ма дац и кхеран. Бепиг ду дӀадоккхуш, и шайн бепиг бахьана долуш, бепиг даларам, и хьайна беш, бахам бу кхаьрга хьабоккхуш. Шайн доьзалшна тӀаьхьена, ойла а йина, уьш баха вахьа хийшош, Ӏаш бан байра шу кхеран доьзалш, хӀорачунна Ӏорра цӀенош деш, вахьа хийшош бу. Ярташкахь латташ мел-м скупать деш. Нормально волу шен хаза чекхвала гӀерташ волу нохчун шен участок ца луш дуй, хӀунда аьлча хӀокхаьрга скупать деш. Суна цӀахь а волуш хаьа, 5-10 участкаш скупать дина нах. Ва хьоьга ахча дара аьлла, хьо-м йохкаеллера аьлла, хьо цхьа балха вара аьлла, Кадыров балхонера аьлла, ахь 10 участок хьаэцча. Юха бусулба стаг хьажа тӀе а оьхуш нах бу. Ас 10 участок хьаоьцу, представь. Суна со бусулба стаг, нормально стаг хета, дика вонехь лелаш ву со. Ну, ас ойла ца йо, и доцу шуна йогӀург ас ахча а дира хьаэций. Ас и хьаэцча, цуьнан ахча а дац, цунна ваха меттиг ма ца юьту ахь. Цуьнан латта ма ду хьаэциг, хьоьга кара ахча деанера. Иштта хӀара нах буй вот, хӀара нах цхьа, окхара кхуллуш ю нохчийн юкъехь элита, йохкаелла йолу элита ю, яхь, юьхь, гӀиллакх, гӀуллакх йоцуш йолу нах, цаьрга хӀара далой, цундела эцу наха и нормально нохчий шен де мерх волу. ХӀара тхайн цӀахь гина ма ю суна, хӀара хӀумаш яц. По 5, по 10 участков хьаоьцуш дуй. Юьртдена, да, юьртда дӀадала дезаш ву ахь. Цо ша ма олу, ша дӀадала дезаш ву олу юьртдас дечкъа ца. ДӀадала дезаш ву-кх. ХӀунда аьлча юьртдега участкаш йохка а йохкуьйтуш, хӀокхо шен кисана ахча а дуьллуш, тоже не то. ТӀаккха юха хӀара участкаш эццаг, юха кхоно шегара цхьа сом деха долуш, Ӏедал реза воцуш, вроде ша цунна ахча лучеран 10 участок хьаоьцучеран реза вара, юха вукхара хӀора шара хӀокхаьрга лелийнарг хууш ахча вахьадина, аккха лехо, аккха хӀокхунах дог лазавезаш волу са. Со хӀунда хӀо боьха хӀуманах дог хӀунда лозуш? Сан лозур дара до, сан пекъар вуй, Ӏаддитахь цуьнан участок. Цунна ма ю, ахча дара, хьан хили, хӀара хӀума ду вайн Нохчийчохь лелош. Аккха хьуна эца юкъа долу дин ца хӀара нах эгӀа а беш Ӏаш. ХӀара хӀумаш ас дуьйцург гуш дац, нах, дӀа чу баха, ара баха меттигаш йоцуш. Вай ламазаш дичарна, хьаьжцӀа а дахчарна, вай ялсаманехь Ӏийр долуш ду-кх вай. Нет, хӀо дуьнен тӀехь ваха витийша и стаг. Им шен зуда яло езаш ву, зуда ялийнехь доьзал кхаба дезаш ву. Ма эцахь цу латта до, юьртдена ахча а ло, юьртахь хӀорачарна по 10 участков, я ма яц по 5, сом долчеран хьаэцча. Латташ дан ма дац цо. Вот эццахь къастоьй вай, хьо хӀун стаг ву? Хьо хьаьжцӀа а оьхуш, суна гуш ма йоьлла. ТӀаккха хӀинца хӀара хьаьжцӀа йоьдучийн провожать дира цигара хьавеъча, встречать вай везаш ву-кх ас. Ас цундела я провожать ца вара, я встречать ца, хӀунда аьлча цига оьхуш берш муьлш бу хууш. Эца ас ма-дарра дӀа а волуш дара. ХӀара хӀумаш яра-кх цига оьхуш. ГӀийла стаг хьаьжцӀа ваха тахана ахча цуьнан мичара хир ду? Берийн багара ахча а даьккхира, хьаьжцӀа вахар цхьа хьан дош дац, ну хӀара нах юха-юха оьхуш бара кхара нах бац. ХӀорш балхахь бара, структурашкахь бара, хӀорш бара-кх дӀа оьхуш берш. Эцерах кара ду-кх хӀара, хӀара мел долу дин, хӀара мел долу ма бац. ХӀара нохчалла вахьа а тайна, нохчалла йохка а йоьхкина. Йоьхкина нах бу уьш. Туристаш 80 боьду сан бахьа, витара хӀора шарахь. Дера бу-кх. ТӀаккха и цигара и китайский товар хьадохьий, хьаьжцӀара ду бохуш, и йоьуш. Доций гуш ма дуй, суьйланаш ши кхин цхьа цум хьаяр Ӏаьрбаш. И ма яц, китайцаш, уже шайн договорца хьатоьттуш ма и, тоннами хьатоьттуш. ХӀунда аьлча масийтта миллион хьаоьхур болуш бу нах, гӀур болуш бу. ТӀаккха представьте, масийтта миллион стагана мел дукха товар. Йоккха оборот ма ю цигахь. Сколько там денег? Мел верг цхьа хӀума а эцна цӀа вогӀуш ма ву. Бизнес ма ю цига хьийзаш. Ӏарбой бизнес сацор ма яц, представь. ТӀулг, иблисан детташ долу тӀулгаш духкуш хилча бан иза. Ва цига цхьа иблис дац, я Ӏийр дац, именно тӀулгаш духкучеран хьан да дезаш ду те иза? Хьалха цхьаъ хилла иза, хьалха Цхьа бомба бара, бах, хӀинца кхоъ хилла-кх цигахь, кхо бомба бу. ХӀинца кхо иблис хила дезаш хуьлу-кх цигахь, дӀалаьтташ. ХӀунда аьлча кхо бомба бу, бах, тӀулгаш де, хӀунда аьлча цхьаъ туа а. Иза бидӀат дац, иза бидӀат, новшество яц. Ба, и тӀулгаш детташ, и нах хьийзочу, кхой иттех бомба а тоьхна, и иблис дийна цӀа цига догӀур дӀадаккха мегаш дацара те, бац? Иттех йоккхо бомба тоьхна дац? Не, хьажа, ветеран, любой цхьа ритуал, поклонение, любой цхьа хӀума дац хӀинца. Цу юкъара йоьдуш ма ду иза, как минимум, хӀинца. Цигахь цхьа шайтӀа дара, хӀинца цигахь кхоъ хила мега хьан аьлла иза, хьан доьссина? Ши гуш ма ю вайн, обрядаш ю, гуш ма ю. ХӀинца 9 шо кхаьчна долу бер. Далла дара. Ӏарбой хилла ма дай. Пайхамарс ялийча магош, значит, вукхана цул хьалха баьхкинчара лелийна. Доьху хӀума ду-кх. Нах бохкар цо юкъадаьккхина ма дац. Хилламаш ду-кх. Цо цхьа а хӀума дӀадаьккхина дац, и доходный хӀума долу дела. Цо лелийна. Пайхамар лелийна аьлла къобалдеш вуй хьо, цо чохь. Цул хьалха ялош хилла дуй, Магомед вали. И къобал дора ахь, цул хьалха дика дац, иза Магомед юкъара дӀаваьккхича ледар хӀума хир дуй. Магомед хьавац шен лелош, цо цхьа хӀума хийцар ма дац, цо хийцар хӀун ду? Цо кхетар вара цо рабство дӀаяьккхинехьара. ХӀинца дуьйна дӀа кегий бераш далор дац цо хӀума дина, а цунна таг кхетар вара. Цо шайн Ӏарбаш лелийнарг. Бусулба цӀераш ю олу кхо. Цхьа а бусулба цӀе яц, Ӏарбой хилла цӀераш юуш мел еш, Магомед вали, это арабский, и гӀиллакхаш мел, и дин Ӏарбой гӀиллакхаш ду. И цӀераш Ӏарбой гӀиллакхаш ду. И йоӀарий Ӏарбоша балош, адамаш цара духкуш, и мел ду, цара лелийна хӀума ду. И дин ду бохуш вайна коча. Мел дерг Ӏарбой хӀума ду-кх, цо хийцина хӀун ду? Алийша бах, цо хӀун хийцина? И Дала ваийтина хилча, нах хьийзабар, и рабство дӀаяккха езаш вара. ХӀунда аьлча иза рабство юкъе жима бер дохкар доьду, шен ненах даьккхар. Таг вевина, цунна зуда хьийзар доьду, мел ду хӀума ду-кх, и йохкар ди доьду. И дӀадаьккхинехьара цо ваккха дийца доьду, дуьненна ваийтина хир вара. Иза Ӏарбашна ваийтина, хӀунда аьлча Ӏарбашна луъург дина цо. ХӀунда Ӏарбой бу и нах хьийза беш, бохка а бохкуш яьлла. Царна луург ду-кх цо дина. Дуьненна ваийтина, цо массарна хӀуманна сагатдан дезаш вара. А цо шен гонахьа йолу кучкий, шен Ӏарбойн эцна сагатдина. ХӀун ду цо? Динехь ду, ду дера. Мухьаммад цунна хьан тиллина ю цуьнан цӀе? Цуьнан дас-нанас тиллина ю? Абу Бакар, Абу Бакар, Абу Бакар хьан тиллина ю? Кафирш, цуьнан дайш, Абу Бакрин дайш кафирш хилла бац, цара тиллина цӀе яц и. Мухьаммад цуьнан дайш кафирш хилла бац, цара тиллина цӀе яц и. Ӏумар хьан тиллина ю? Шен цуьнан дас тиллина ю, кафир хилла вац. Кафиршикс боху я. Кафиршикс боху я, до кафир латош бер. Да. Да, да. Ас хӀокхе дуьйцург бац иза. И цӀераш даьхкинарш бу, бусулба цӀе ю олу вай. Бусулба дин дале хилла цӀераш ю-кх уьш, арабский цӀераш. И мел ду гӀиллакх, и дин мел дерг Ӏарбой гӀиллакх ду-кх и дин, цара хийцина хӀун ду цигахь? ХӀинца дин хьан дена, со хӀара боьхалла дӀайоккхувер, хӀун яьккхина цара, хӀумма хаьий шуна цара дӀаяьккхина? ХӀумма ца яьккхина. Шайн хиццас лелийна, дӀалелийна цара. И гӀурт вайга лелабе баккха, Ӏарбаш лелийна. И гӀиллакхаш деза ду баккха. Магомед вали Ӏарбаш лелийна долу гӀиллакхаш деза ду. Магомед вали Ӏарбой хилча цӀераш еза ю-кх. И ду-кх вайн дуьйцург. ХӀара суьйли, хӀара Ӏедал, хӀара мел йолу, хӀара биргат бац иза вовшах а кхетта. ХӀара Закаевер хӀорш ша бу тӀаьхьахӀиттина. Хьо нохчи волу, хьуна мукъане хаа ма дезара, хьо нохчий ма сагатдеш волахь. Шуна хаа ма дезара, Жамбулат Сулейманов юьйцур вацара, хӀара йохкийла, сом делча а вара, дӀайоьзур йолуш. ХӀорш Турция беш вай буьйцур, бош уже цара неизлечимо больной нах. Витара, коч чохь лелаш верг вац, цо нохчашна хӀора хьехар деза. Я хӀумма ца аьлча, коч чохь лелла вуй хилча, хета ца деза. Дера, цо, ну, дундук чу, ну, цхьа чересчур уже тент кхоьллиг вац, цхьаверг-м и, цхьа лавировать дан хууш волу, да, цхьаерг цхьа чересчур уже тент кхоьлла, ша хӀун лелаве ца хууш, и коч йохий, коьрта йовлакх туьллий лелабуьйлало уже цхьаболу нохчий бу-кх вайн. Уже чересчур дуй, цхьа жим лела ца, уже чересчур дехьа бойла дуй. Яла, ветеран, суна цӀа нохчий цхьа а дайша гина бац коч чохь лелаш. Цара лелийнехь, Дела, нормально ду моттар дара суна, цхьанна нохчичун беш суна мет цара коч. Цара ми до чуланиг лело езаш яц олу цара иштта. Хеза хир ду-кх шу до чулан. Суннат я ду, иза хьажа мотт хьакхи, цӀуг тӀе вохуш, дӀаяккха езаш ю-кх зудчо, стага, чохь мел. Цо ца лелийна, Суннат ду. Суна хаза ду и, до мохь кхетарна, эцуман мохь кхета беза, яри цо ца лелийна мохь кхетарна дика ду, хӀара ду, и лело еш яц бохуш. Цо цара лелийнера бохуш, эр хаьа, цо цул тӀаьхьа хьо нохчи ву баха, хьо маца нохчи хила волу те? И мел дика хӀокхун зударий вообще тӀехь и коч йоцуш ду. Эцци буьйцуш хилла, уггар деза кешнаш дац Меккера. Алманас ду иза, уггар цхьа беза нах дӀабухуш. Цу кешнаш хьалха охьаховш. И Ӏумарс гӀад чӀагӀад амал дай. АллахӀий, пайхамарий, цуьнан зударий хьийза беш. Яри АллахӀо аят дай, танха, тӀе вала, тӀа хӀума, тӀаьхьа вена вац, нахьа вац, тӀа вац, Ӏумар. Нохчи хаза хьашто яккхий. И дӀа а къовлий. Булат, он очень талантливый. ХӀокхеран хьашто яккхийла ца хилла, хӀунда аьлча мох бу. ХӀума орра бохо, ор даьккхича засыпать дира, цига цхьа смысл яц. Уьш шайн башхалла йоцуш вахьа а хуьйшуш дела нах бу. Вай гӀамаршкахь яьккхина ор дӀа а ца къовлу, даьккхина долу ор латта а лаьтта, хьашто йиш хилла а ду. ХӀусаман жима гений ю нохчашна хаа хууш. Дукха сухарик шалар йогӀу гонда и витра. Цундела церан хьашто яккха йиш ца хилла, хӀунда аьлча орра мох буьллуш, и песок орра и дош ду, хьашто муха йоккху ахь? Вайн Ӏовдал ма дац, ахь муха йоккхур хьашто? Орра сразу песок дӀаюзур. Иш башхалла чохь а хуьйшуш дел болу нах бац, царах тарло бах суьй. Кхо тӀулг хьоькхуш лела. Хи доцуш болу. Хьашто йоцуш дел биччичара вахьа а хуьйшуш, эца и 5-6 метр и гонахьа тӀулгаш лоьхуш, кхиъна яра хьоькхуш дел болу нах бац, цхьа якъе лимаш хьоькхуш болу нах, я тарло баьхча нохчий, вай мел борш доцуш пайда боцуш довла дезаш хуьлу хаьий шуна. Церан гӀиллакхаш хьаэца дуьллахь, хьайн ваша волче чу ваха, лулахо волчу чу ваха йиш йоцуш. Вай гӀиллакхаш лулахо чу ваха, тӀе а боьлхуш, схьа а боьлхуш, иштта лелийна дай вай гӀиллакхаш. Оьмаш вай дӀадолу, вай хьанца гӀиллакх лело до. Лулахочунца а ца лелийча, кхечунца а ца лелийча. Хьо хьанца лело волуш шу гӀиллакх? О, Ведора, нус яц, о, мегаш дац, больнице а даьлча, туькан хьайн нус до, хьан ваша цӀахь а воцуш, цхьа гӀоне дикане до шайн дехошка хьал цӀа йига йиш яц, вообще мегаш дац, бо нус и эц ваха ам йиш яц хӀинца, бусалба вала. Зато хьайн девеши йоӀ яло мегаш ду, ишшо кхаьччиг яло мегаш ду, зато оьмаш мегаш ду. И суннат ма ду, хьо суннат тӀе ма кхета, хьо церан уггар деза хӀуман. Хьо церан уггар деза хӀуман тӀе ма кхета. Хьан дайшинаг хӀума дац, хьан дайши хӀума, хьо церан уггар деза суннат тӀе ма кхета. Хьо пайхамаро шегара дӀанисйина ю шен дайши йоӀ. Дера яц, АллахӀо аят даийтина, хьайн кӀантигара хьаяьккхи дӀаерзаелли. Цара цхьа хеттарш дой хьоьга иштта царна аьллина иза. Ас, оха дӀанисъе аьлла, дӀанисйина ала аьлла. Аят ду кху Къуръан чохь. Шу эхь дӀадоккхуш, оха дӀанисъяйтар ала хьайга аьлла пайхамарс. Суна хӀара миллиарды, сотни миллиардов галактикаш кхоьллина волу Дела. Божа стаг зудчуьнца. Шиччалахь божа стаг зудчуьнца. Шиччалахь башхалла яц хьуна, вай къоман юкъахь лелаш цхьа хӀума ду-кх, ненан агӀор шича иштта юй, вуьштта юй. Цхьа а башхалла яц, ненан агӀор шича ялахь, ден агӀор шича ялахь, мехча ялахь, гергара саг нуьс ялахь, бусалба саги бакъо яц, цунна ша вис, масалан, машина чохь хилийла иза, я цхьанхьа чохь хилийла иза. Башхалла яц, милла меттахь ша вис цунна йиш яц цунна. Иштта, АллахӀан элчано хӀун аьлла вайга? Ай, но, некъа а яьлла, гена некъ беш, зуда ма йоьдийла, цунца махьрам саг а воцуш. Ой, Ӏеламнаха даже хьаж дан, Ӏумрат дан уллехь махьрам саг вацахь, ой, дукха болу Ӏеламнаха билгалдаьккхина, церан хьаж а, Ӏумрат хир дац, цига баха бакъо яц церан аьлла. Оццул АллахӀ Дала шен сийларам лакхабаьккхина ларйина ю зуда ислам динехь. ТӀаккха Делан элчано цхьалха ма висийла, тӀаккха новкъа яьлла ша зуда ма йоьдийла бохуш хилча, маркхетарга вай дуьйцур дац оккха уже. Маркхетарца дуьйцучохь ма дац, хӀунда аьлча маркхетар кхин доккха долу дела. ТӀаккха божа стагах хьакха валар ду, кхидерг ду. ХӀунда аьлча Делан элчано, Ӏалайхиссалам, кхечу хьадисехь, шаьш шиъ зудий стагий дисахь кхозлагӀа дерг шайтӀа ду хьуна цаьрца аьлла, АллахӀан элчано. КхозлагӀа дерг шайтӀа ду. ШайтӀано шен болх бийр бу аьлла. Состояние души — это не возраст. Возраст — это не Нагош дац. Бусалба, тӀаккха божа стагана шиччалахь, мехчалахь, несса нусалахь маркхета. Не там живу, не там родился, дер мугӀе. ХӀумаш ма дай уьш, масалан, нус оьций, машинахь воьду, марваш. ТӀаккха кхидолу хӀумаш, иш шариӀатехь цӀендерг иза дан йиш йолуш вац бусалба. О, ас, цо ца дуьйцуш дерг дийци ас? Цо ца дуьйцуш дерг дийци ас? Махрам вуй, и цуьнан царна машина ваха, и цуьнан чу ваха, ша виса йиш йолуш некъ бу цигахь. И цо ца буьйцу, тота кхийсуьйли, нохчийн мотт буьйцу. Ас И махрам веш цунах 5000 веккхачарна мега шуна, нус эцна вогӀу мега шуна, шича эцна вогӀу мега шуна, ва шичица, несица виса мега шуна, 5000 вуззалц просто нах баа беза цунна. Иштта аьлла-кх пайхамаро. Иштта дин ма дара дуьйцург ду вай. ХӀун дийр дара те, Барас халиф? И Бухари ца ваьлла, хьадис гулдира, и хьадис эладитча, элира бахарш ма да, и Бухари ца ваьлла, хӀун дийр дара те? Уже хӀун дан деза цо баис? Хьадисехь яздина ду баккха. И вай дайша, вай гӀиллакхаш лелош болу галбевлла лелла те хиццац. По хьадисам бан ца Ӏийний вай дайша, хьадис дойш ца. Вай дайша галбевлла. Ва витара, Аллах реза хуьлда иза Бухари. Аллах реза хуьлда, кхара дуьйцуш доцуш деш дац и хьадис. Дукха нохчашка вай дийца тӀедоьжна-кх, декхар доцуш дерг дуй бусалба дин чу. И хьадисаш дийца деза-кх, иншаллах, вай бусалба дин ма-дарра дӀакхачор ду. ХӀара Аллахе котамаш яхьаш яц ма-дарра дийца. Дайшна хьадисаш дойш ма ца хилли, Бухари мила хууш ца хьадис. Я вай дайша цхьа вай цхьа боьха, гӀиллакх гӀуллакх йоцуш, шу муха ван веза ца хууш. Цхьа хьоза болу лелла-кх вай дайша, хӀунда аьлча хьадис цхьа дойш хила ма вац. Уьш по хьадисам Ӏаш ма бай, хӀара хӀинца къамел деш, по хьадисам Ӏаш. А вай дайша уьш дойш ца, вай гӀиллакхаш гӀуллакхаш, вай дайша цхьа боьха хӀумаш хила те, муха лела веза, хьан мара эккха веза ца хууш дац. ХӀинца хьан мара эккха веза, хьан чу ван веза, муха ван веза ца хууш. Иштта ледара къам хила те вай дайша, вай къам. ХӀинца хӀокхара и хьехам ца бахь, и хьадис ца дийцахь, лела ца. ХӀинца хьадисе ладогӀалахь, вай хӀун хир ду гуш ду-кх, чу ван йиш йоцуш. Накъост хила йиш йоцуш. Цхьа хӀума дан йиш йоцуш. ХӀара ас бахьара, хӀара Ӏедал болх буй, хӀара суьйли, хӀара Ӏедал болх, хӀара вай юкъа йохкийла герзи, хӀара тӀе таьӀа болх беш ю. ХӀара вай ца дуьйций, хӀара дуьйцуш берш кӀезиг бу. ХӀара цхьа воллуш кхин масийтта воллуш ву. Вукхара хӀара дуьйцур долуш дац, уьш шайн тӀе таьӀа болх беш. Цундела вай вовшийн къийса а ца дуьйцуш, цхьа кӀезиг-мезиг хӀумаш вовшийн леха а ца дуьйцуш. КӀезиг хӀумаш лоьхуш волу тӀе цара тӀаьхьаваьлла волу, тӀе цара сир йолу доккха хӀума дийца. Хьан хаьржина буй, хьан тӀе дӀавахара иза вовшийн подколаш ца. Приступ, да? Еш шу бац ца деш, хӀунда нах ладогӀа. ХӀара элира, вуьш серьёзно яцара. Цхьамма хьалаьцна личкича ваьлла, хӀокху ваьлла, хӀара цхьа хьан ваьлла, со цхьаьнца личкича ву, цхьаьнца. Со тӀе дӀаваха гӀерташ, со цхьаьнца лета гӀерташ, иствийла гӀерташ цхьамма. ХӀара некъ бу дӀабахьа безаш. Хьо некъ тӀехь гезаре дуккха а хир, хьо дӀа ца вахар. Хьо мел йолу агӀор, ког красиво говорит, так не умеет писать. Олуш, далур деш гезаре хир йо шакалаш юй, со всех сторон. Хьуна хир йо, хьо дӀа ца войта эс некъ тӀо. Цундела къийса а ца къуьйсуш, вай цхьа некъ кхетам болуш чекхдолу. Вай узбеко, 90 фактически. Ӏамадеш хила гӀиллакх муха лело деза. Гергара нахаций, чуьрчарций, дас аьлларг ма де, да-нанас аьлларг ца дан мега хьуна. Для меня это дико не было. КӀел долхьа, хӀокху чу веана мухӀаджир вуй вай тахана? Йой, яссун, пашол а цу даьлларг. Иза вай эца дин кӀел долахь, и вайна хьехам беш, авторитет когаш болуш хир ву, цо ахь ма дара шайн суьйли шаьш лелорг. Дуьйцур ду-кх вайна, вай хӀун лело деза. Вот и мухӀаджирар буй, уьш хир бу-кх вай. Церан вежарий до Турцехь болу нохчий хир бу, уьш цхьаьний бертехь. Саситинский хир ву шуна, Костекский, уьш цхьаьний цара нохчий муха баха беза. Хьо хьайн ваша волче чу ван йиш йолуш вац, хӀунда аьлча цу чохь ду ион. Ахьа 9 шо кхаьчча, ялош вацахь, ду, ахьа Мухьаммадене реза вац. Хьуна хӀара мухӀаджирар хир бу шуна вай хьехам беш, вай кӀел долахь. Вай тахана кӀел ца дан, пашол а цу даьлла лоллиг вай. Но вай кӀел далахь, и хир ву вайна авторитет. Вай цунна кӀий олийла хир дац, кӀел дахча олийла хир дац. Иштта кӀел дохкерча болх беш бу хӀара нах бац. Со куьйгаш а еана Ӏаш ву-кх, со хир Ӏача эгош, когаш, цергаш тӀе етталуш. Гена даьлла дӀадода. Гена даьлла дӀадода цара. Кхин муха Ӏамор ду хаьий шуна? Цара со хила ву шуна цигахь. АхӀа, куьг делла, тоьар дац бахара цуьнга. Дена, кӀантана юкъахь дара хьуна. Имамо. Объя баттехь цуьнан бахара, дуй, кхетий хьо. Иштта дала дезаш ду полный салам. Ахри эс тӀе догӀур ду. Афганехь диннарг хир ду вайна тӀехь. Иштта дӀагӀур ду кхидолу. Интернетехь доьшуш ву со. ТӀаккха Иорданера, Сирера баьхкина бара. Сирера хьаеана семья яра нохчий. ТӀаккха, так, кӀант тха классехь доьшуш вара, йоӀарий шиъ яра, кхоъ яра, ши иштта точно яра хаьа суна. ТӀаккха йижарий чу бахара хӀокхе, переменехь чу боху, тӀаккха и вовший оба алара-кх цара. Церан хӀума хьаэц, ахь тхоца яц дийлар. Нохчий хӀума дац и, но цигара хьадеана дара-кх цаьрша. Нохчий бара, но цигахь шайн церан хӀумаш ца Ӏийна, чубаьхкича аьллара-кх цаьрга. Царна эхь ца хетара, хӀунда аьлча нохчаш цхьа тамашийна, цара шайн цига нормально ял де, церан хӀума хьаэцу-кх цара. Иштта и хир ву-кх хьоьгахь, и кхин хӀумаш ма хуьлий. Иштта моццаза гора апполи, обна делара цара. Цигара хьадеана хӀума дара, иштта дӀадойр ду шуна вай нохчий. Кхеташ, нана юкъехь йиший, ваший, нохчий обнаш бохуш делла ма дац хир. Но хӀокхара иштта тӀедо. Жима Ӏийча, тахана микаш дац баха, жима Ӏийча, уже ялор ю шуна, 9 шо кхаьччиг ялор ю. Гергарниг ялор ю. Микаш ду, цо лелийна бохуш, дуьйцуш бу уьш. Цхьамма дӀадолор ду, кхана и хир ду шуна, иштта дӀадахча массара лелор ду шуна. Тахана и леладойла яц, хӀунда аьлча цхьа нах бу вайн юкъехь, къонахой бош бу, царна иштта дош де леладойла яц. Ай, жима дӀадоллой, дӀагӀур дош ду шуна. ХӀара нах уже и къобалдеш буй, тахана шаьш ца дахь къобалдеш буй, и жима Ӏийна дӀа, хӀунда аьлча ахь къобалдеш. Микаш ду бац. Тахана вай ца леладо бах, тахана ца леладо, но кхана лелор ду. Кхана лелор ду. ХӀунда аьлча тахана вай къобалдо. Иштта хӀара хӀумаш яр гезаре ю, яьржина. Хьалха вайн юкъахь иштта дуьйцуш а ма дацара хӀара хӀумаш, просто вовшахкхетчий кегийрхой цкъа а дуьйцуш хезна хӀумаш дац уьш. ХӀинца ваша дуьйцуш ду, леладе боху. Цара лелош мел дерг вай дӀахахь а, гена дац шуна вай галдовла. Цхьа кӀеззиг муна муха дара иза, кхетам хила веза дона ойла еш дуй. Цара иштта жим-жим дӀавуьгуш, дӀавуьгуш ма ву. А, хӀинца хир дац аьлча, тахана хир дац, кхана хир ду. Бат яккха езар ю, коч йогӀа езар ю тӀе. Нормально дара хӀара мо, йовлакх тилла дезар ду, хьалха эхь дара и. ХӀинца добровольно тегри коьрта йовлакх тетташ. ХӀинца, ну да, и къонахой белла болу, къонахой балахьара хӀокхеран хӀукх чекхдаккхалур дацара кхаьрга. ХӀунда аьлча и къонахой просто белла бац. Цхьаберш хӀокхеран динца эгӀа бина байна, уьш цхьа динехь, дин дуьхьа доцуш иштта белла. ТӀаккха цхьаберш хӀокхеран дин чу тоьхна иштта белла. ХӀокхеран эгӀа бина. Но и къонахой, хӀокхеран дин чу толу кхинаш берш а уьш шайн махкан, шайн нохчийн хӀуманна аьлла белла. Но уьш дийне болуш хӀума делахьара, кхаьрга и дала дацара, хӀун дан деза? И нах дӀабоху ахь. Хьайна дуьхьал бевр берш, хьайн новкъарло йийр ю, хӀунда аьлча яхь-юьхь бала кийча болу нах бу уьш. Уьш дӀабоху ахь, хӀара отход юьсу, цу кӀезиг къонахой беш. И церан ницкъ ца хуьлу. Вот и къонахой дӀа а боху, и тӀом боккхий, схьа боккхий, кхидӀа хьайна луъу, эцу поле тӀе хьайна луъург дӀаюьйху, хьайна лаахь конопля юьйр ю, хьайна лаахь хьаьжкӀаш юьйр ю ахь. Цундела хӀара нохчалла дӀа а яьккхина вайн юкъера, цундела и конопля эр ду-кх вай, арабский конопля юьйш бу вай Нохчийчу. Кхетий? Хьайна луъург дӀаюьйр ю-кх ахь Нохчийчу, хьайна луъург дуьйцур ду-кх ахь. И ду-кх вайн тӀехь деш дерг. Нохчалла дӀаяккхий, хьайна лаахь арабский чу тухур ю, хьайна луъург чу тухур ю-кх ахь, русский чу тухур, русский шайн чу етташ бу, арабский шайн чу етташ, хӀунда аьлча нохчий шайн махкана бала болуш къонахой карах ницкъ бац, уьш байна дӀабаьхна. И цӀахь болчаьрга, массаьрга алсам боху ас, шайн баккхийчаьрга хаттал, хьалха муха алара цхьа жимачу цхьа дов хӀума даьлча нисделча, нагахь аса коьртара куй дӀа а баьккхина, йовлакх туьйр ду хьуна аьлча, мел эхь дара и. До того эс тӀе валавелча стаг дац, чӀогӀа эхь долуш хӀума дара и, редко хуьлуш дара и. Оцу нагахь эхь хетара-кх эцу ледар волу стагана шига аьлча. Хаттал аша баккхийчаьрга иштта дара дацара аьлла. А тахана шаьш йовлакхаш теккхина, кучамаш а дӀавахаш, цец муха ца волу вайн олий. Дала мукъ лахь, уьш суьйлий хир бу, бакъ нохчий боцуш. Нохчий шаьш Ӏеха ма дайта цаьрга дуй, вайн юкъа лелаш бу шуна уьш. ХӀокхахь бу шуна, цӀахь а, массо а меттахь бу шуна вайн тӀаьхье. Вай цӀарах лелаш бу шуна уьш. Хьалха таппел Ӏаш бара уьш, тахана жима вистхила буьлбелла уьш дона. Вайна тӀемца вай гӀел ма динна. Ларлолуш царах дона. Цара коч тӀе йогӀийта минот яц шуна, коьрта йовлакх тилийта. Йо дега салам луш, бат яккха бохуш, и дуьйцур ду шуна. ХӀинца тахана дуьйцуш муха ду, шича ма яли, шича яли, шича и ма хила, важа ма хила, цкъа а хила доцург хьайн до того юххера нах ма бу уьш. Хьайн бераш, представь, хьан чохь ма ду бераш, кӀант ву, ши ваша ву, ши. Юха кхано вовшах цара залуш дойтуш. Хьан йиш юха цаьрца залуш дойтуш, муха хуьлу и? Ойла е, хьайгахула чекхдаккхий, тӀаккха дика кхетар ву хьуна. Через себя пропускать де и хӀума. Нахана ца хьоьжуш, через себя. Хьо цара вуьтур вац хьуна. Велишнас. Бусалба нах ца беза шу, босс. Бусалба дин мостагӀчо. И шайн динца болу цабезам бац, и бу аша хьадевзаш дерг. Нохчий, кефираш, атеисташ, безбожникаш, многобожникаш, левобожникаш, язычники, цхьа малхан поклоняться беш, хӀокху чохь Ӏовшахь, и шайн дайша цхьа жахӀалий хӀумаш дуьйцуш, гӀад амале. Массарна мегар хӀума ца мега шуна. Вай шарӀехь иштта ма ду, тхо Ӏадаташкахь иштта ма ду. Вай шу Ӏадаташ тӀехь Дела ву-кх шу Ӏадаташ. Вай ма атто, тхо Ӏадатехь иштта ма дац. Вай шарӀехь иштта ма ду, Аллахо ма гош, тхо Ӏадат. Ад амале, аша шайн цхьа нохчий хӀумаш дуьйцуш. Ӏад дитиш, нохчий хӀума лелийча, Аллахо шен барделчу ца вуьту. Ца вуьту, ца вуьту. Вечный ад вохуьйту цо нохчий хӀума лелийча. ТӀаккха сийсара чохь хьал ца ваьккхина, хеттарш деш. Ша вообще вешаш вац бах цо вай дайша язычникаш. Уьш йолу дӀаюьллу хӀумаш шу а бах. Вай хьал ваьккхина. Халиш. Нохчий цхьана хӀуманах ешаш, чоле леташ. ГӀамашкара Аллахьан нохчий хӀума дойуш ца хилча, и нохчий хӀуманна реза муха хир ву, цунна цига хӀун ду, дика ду, хӀун ду хаьа ца, гӀамашкара Аллахь вуй, цхьа хьан дӀасаваьлча, гӀамашкара цхьа а хӀума эца Къуръан тӀехь кхин язйина ма дац, шайн гонахьа дерг бен. Вай дуьне, и Ӏарбош бен кхоьллина ца хилла те эцхьан? Дуьне, миллиард, миллион, миллион эцхьан адам ма хилла, уьш болчеран масийтта несколько сот миллион адам хилла ду дуьнен. Цхьа а вазвина а вац, китайцаш бац вазвина, испанцаш бац. Викингаш, цхьа а вазвина, гонахьа, жуьгтий буй хаьа царна, шаьш Ӏарбой ду, кхин цхьа а хӀума язйина а дац, но массарна даийтина ду. Кхо даийтина Ӏаш, хьанна даийтина ду, мичахь Ӏаш ву, хӀун ду, язъян мегар дац. До, цхьа нохчий балха шу гӀиллакхаш диталаш шоккха ара. ХӀорш леладе, цхьа а кхин вазвина а вац, массарна ваийтина ву бах. Цхьа а кхин дуьйцуш хӀума гӀамарш ю-кх, гӀамарш бен кхин юьйцуш яц, кхин хӀума а дац. Хууш мо не хилий те цунна, кхин къаьмнаш ду, дац, Аллахьан хууш хилий те, гӀамарш йоцу. Ва ветеран, дуьне чӀеран букъа тӀехь ду, малх бу, муьлхха источник чу бузуш бу, буьйха Ӏамчу. Цу чуьра Аллахьан трон кӀела а буй, цу кӀела а бохуш, хӀумаш дуьйцуш, юьйле лелаш, придуркан хӀун хӀора ду аьлла хето. Уьш БухарегӀара жуьгташкара дӀаязйина ма дуй. Любой несостыковки, хьан дешан юкъа дела, юкъа ихти со. Любой несостыковки, любой иштта в дальнейшем гучудер долуш иштта наукан дуьхьал догӀуш, и шадерг жуьгташкара хир долуш ду кху. Царна ялсамани юьйцучу нах царна хӀун обещать деш ду хьовсуш, в нём текут реки, боху, из воды, которые не застаиваются, вай долуш догӀун уьш. Реки из молока, вайна оьшуш дац, бага шланга а веллина, шура муьлш а. ТӀаккха юха боху догӀуна, ӀуьндагӀ хир ду цигахь боху дуй, вай ӀуьндагӀ ду, фрукташ хир ю хьуна цигахь боху, хьуна езаш, уьш ю. Юха хьуна моза хир ду хьуна боху, тахана любойчо банки чохь охьа а дилий, хуьлий, даим и охьадогӀуш шовда санна моза хьуна оьшуш ма дац и, ну царна иштта бохуш ду-кх цара, иштта цаьрга представлять дойтуш дац и хӀума. А вай и хий долуш ду, охьайохуш шовданаш ду, ӀуьндаГ ду, фрукташ йолуш ю вайгахь массо а кепара. А царна и обещать деш ю, а вай а чохь Ӏаш ду. ХӀинца суна хетарехь, ши бӀаьрг дӀа а бина, ас ма-аллара, хьавалийча накъост дац, юха ши бӀаьрг дӀабаьлча, уьш а ялсамане кхачар моьтту дара цуьнан, эцу песок юккъера хьавалийча. А цигахь ма боху, хӀара Ӏарбошна даийтина ду, и вокруг Мекки, царна, вай гӀо тӀехула, вайна хьан муха кхаьчча, иза а вайна хууш ду, истори цара хьаюьйцуш долу. Шуна кхин керла хӀума хир долуш дац шуна, важа дерг шу ледеш ду шуна, иза ялсамане Ӏаш ду вай. Но тахана вай вовшах догӀуна, мостагӀий дина лелош ду цара оцу ялсамани чохь лар тӀе Ӏан йиш йоцуш. Цунах а вай лелош. Ва, бехк ма била, да, да. И шура массо а меттехь, и шура юьйцуш ду. ГӀод амал, и шура ца юьйцуш, цхьа хьадис, аят хӀума яийти. Постоянно цхьа бакъ бу-кх нах. Кхин цхьа хӀума дара. Но и язйина, и церан язйо-кх, но бакъ ду, насколько вайна хуийла дац. Цхьа Ас-Сабах бохуш, и ассасинаш юкъабаьхнарг вуй, и ассасинаш. Цо цара хӀун деш хилла бах, и нах подкупать бой, шен хӀуманна использовать деш хилла-кх цара. ТӀаккха и гашиш, и тӀера а ю олу цара ассасин, гашишин олу ассасин. Цара хӀун деш хилла олу. И накъост вац, тӀаккха и гашиш хӀума то, тӀаккха зудабераш хилла, цунна гонахьал до, хӀи. Короче, луъург деш, тӀаккха шен ахчана дӀа а кхоьхьуьйтий. Юха шен заказ исполнить де воцуш хилла, дӀакхелхича хӀара-хӀара хӀума дуй хьуна, даиман хир ду хьуна. Кайф ю шен. И они шли. Дуккха а цхьа известный нах байина-кх цаьрга, заказаш ойуш хилла-кх цаьрга. Ша лаллеш, лапполе дуй. Вот и цунна и гайта а гойтий, цунна и Ӏийр ву олий, и он цхьа ваьхьачунна Ӏойтуш хилла, тӀаккха и зудабераш мел ду цунна хуьлуьйтуш хилла, тӀаккха и тралкуманца, и вот эцхина ассасинаш кечбеш, иштта, и шен ялсамани хӀара хьуна даиман хир долуш ду хьуна бохуш. И нах эгӀа а беш, это Асабах бохуш. Но монголаш бакъдерг аьлча. Но Иран цигахь хилла церан и крепость, шен Аламут бохуш и крепость мел еш, но монголаш и мел йолу крепость хӀума хьа а яьккхина церан и ассасин. Вот иштта и питча бу, чо кхерниг ялсамани хӀара хир ю хьуна, важа хир ю хьуна, и хиш дуй, хиш доцуш болу, колодец къуьйсуш, дел болу нах баьа и цунах. Конечно, тӀаккха хьуна ялсамани яр хиш мел деза ваъ оьхуш, тӀаккха те хӀума йоцуш волу. Ара хьуна ялсаманехь мел, и бу кхана, хьайна луучу кепара. Зато хьайна лу, использовать бу кхана и нах, дац. Тахана муха бу использовать беш? Нохчий муха бина использовать? Сирия дӀахьовсу бу ахь, ялсамани хир ю, хӀара хир ю, хӀара хир ю. Украине хьовсу бу, хьайна использовать бу кхана и нах, и шок бу кхана. Но и не то, и быдло мас цунах, цкъа дуьхьал кечъян езаш, хьуьжарш хӀумаш юьйцуш, школехь деша а ца доьшу. Хьуьжарехь деш а воцуш, школехь деш шен цхьа корта а болуш волу стаг хьоьга эгӀавалур вац. Ну, цундела ас кегий болуш дуьйна дац, ворхӀ-бархӀ шо кхаьчча беран хӀумма а ма ца хаьий. Цунах, цундела специально хьуьжарш, и цуьнан, и туьйранаш а дуьйцуш, и цуьнан хье буй заполнить бу-кх, хьайна луучу агӀор. Цо кхидӀа ахь бохург дийр ду-кх. ХӀунда аьлча цуьнан хьекъал дац, цуьнан денений бала а бац, цундела церан шай а дац хьекъал, иза беран дара. Цундела цара иза цхьа кхечо Ӏамор ву иштта шен бер. Цо таг вийр ву хӀинца. Ахь хьайн беран долу ца деш, цхьаммо хьан берах таг цо. Цундела цара хьан берах хӀун до гуш ду-кх вай. Иштта аша и бераш долу де Сирия, миччанхьа дӀахьежа ду-кх шу бераш, дац. Царна-м сагатта ца эшар дара, иншалла, ялсаманехь бу уже. Райские сады уже без паспорта. Чу ма буьтуш. Ӏарбой интересашна тӀехула лей, вообще паспорт ца хоттуш, чу йича ма ву. Бехк ма белла, Халифа. Церан цхьаболчеран зударий, церан бераш, уьш дӀа ца кхаьчча, хьуна цига ялсамане хӀинца эццахь бисна уьш хӀокхахь дуй, наха хьийза а беш. Ва Аллахьан лиъна-кх уьш зе, хӀинца хьо регохь, уже реза вац хьуна Аллахо царна яздинчех. Шу тамашийна нах ду шу нохчий, шайгара хӀумаш дуьйцуш. Хьуна просто Аллахо приход тухуш хӀума ца мотту хьуна цара. Просто Аллахо захотел насиловать беш, уьш бохка а бохкуш, тахана дӀасакхуьйсуш, тюрьмаш чу боху, кхин бусалба вежарий боху, уьш ша боху беш. Цаьрга иштта латтабайта. Аллахьан лаам бу-кх, дуьхьал ма вала. Иштта яздина ма ю цо, предопределение ма ю бусалба динехь. Он так захотел. А хьо мила ву цунна реза ца хилла? Иза шайгара охьа а ховша, хӀумаш ма дуьйцу аша, диплом доцуш. Иза гог баьккхина цхьаъ ву кху чохь Ӏаш. Аллахьан личный враг ву бо. Иза а гой, ша охьа а хиъна, и массо а меттанаш кегош, везаш, хӀумаш Ӏама. Диплом офицеру Ӏамийча пайда бу мотту хьан диплом ца. И диплом офицеру хьаделла хилча, деза хуьлий? Хуьлу де, механа а чӀогӀа дика хуьлу, миччанхьа чекх. Цунна цхьа удостоверение ма ло цо. Шен тӀехь позывной йолуш, Адам хуьлий, это, я шариӀат хуьлий, бурикъат. Позывнойш ма хуьлу кхин шен цу тӀехь. Электрик хуьлу цхьаьна тӀехь. Зам электросвязи олий, позывной йолуш. Вукху тӀехь амир вила. Бовдучу шен тӀаьхьахӀиттина дӀабовдиний цо. ЦӀе таӀийначеран амир бохург дац и, амир мухаджиров. Короче, соскокин болу тӀемалой олу цара. Аллахьа лоьмаш. Первые 20-го столетия, первый нападём на кафир олу. А тӀе таӀо йоккха, миллион, 2 миллион доллар хьа а эцар. Это, ю, мо иза гӀуло цига, Эмир Мухаджиров, тӀе таӀанчер Эмир. Ибра, тройное кольцо ю а волуш, гӀазкхаши. Американ джихад объявить муха до эр дарий, хьоьга далур дарий? И Америка мичахь ю хууш, кхайкхина дуй те, Ибра, хотя бы примерно расположение, муьлхачу агӀор ю, цига воьдуш, муха некъ бан беза хууш, чода мукъана дийциний те? Пентагонехь дӀасабойду хир боху буй, ва хӀинца хӀун дийр дара аьлла. Кхерабелла, хьала лелхина буксовать деш, гӀанташ дӀасакхуьйсуш, сводкаш хьакхоьхьуш, мича чу бахка тхо, хӀокху план мича чу бахка, хьоьжуш хир бохуш буй, Ибра? И Курск дацара бух догӀун долу, Ибра, цу тӀехь дӀабоху гӀерташ-м ца хуьлу те, Путинс, хӀокхара уьш хьа а даьккхина, цу тӀехь цига жихаде дӀабоху гӀерташ, Путинс бух догӀуьйтун те? Американ гӀуллакх деш, гойшанара хӀокху подводный лодкан тӀехь гулбалийтина, бух бохуьйтина шуна аьлла те цо, жихадисташ хуьлу те цу тӀехь? В любом случае, цхьана транспорт тӀехь боху ма беза, жихад дӀакхайкхича ма ца те, цхьа боху тӀелаца ца беза цига. А, и Курск кхара дадина, незаметно хьала а болу тӀе. Йо, Путинс бух догӀуьйтина кхин. Аса, короче, жихадисташ байина шуна аьлла. Цхьаммо цхьа хӀума ца элира, она утонула, вела а велла, дӀа ца дерзий цо. Суна-м иштта хета. Йоккха расстояние ма яц иза. Лакхара лаьа. Цхьа хӀума хета, дин цӀена делахь а, дин цӀена долу дин дуй, цӀена наха даржо дезаш ду аьлла хета, цунна жоьлгаш даржо дезаш дац. Хьалха яьлларг жуьлг хилча, грабить деш нах хьийзош бу. Уьш тӀаьхьахӀиттинарш, хьагулйинарш жоьлгаш ю. Яьлларш тӀехь грабить беш, нах хьийзош, бойуш, бухкуш елаш бу наха. Дин даржош ду аьлла. Цара цӀена хӀун даржо? Дин даржош еш боьха хӀумаш ю-кх. Нормально шайн къахьоьгуш Ӏаш болу нах бац, цхьа юьртах цхьа къахьоьгуш нах бу, болх беш шайн кӀа дӀадийна бу уьш, я даьхни кхобуш ду. Цхьа поле тӀехь пастух ву шен даьхни даржош. Дин даржош цӀена нах бац. ХӀара шен хӀара цхьа боьха хӀума ю, даьхни даржош. Даьхни дӀа а дуьгий, хӀара боьха хӀума яц, хьуна даьхни. ХӀара-м Ӏадуьтуш ма, хӀара ма вахкуьйтуш. ХӀунда аьлча и цхьана тига, и тӀех бежне мах ма бу, изий ма вац вуьтуш. И нах бу-кх вайн дин даржош. Цара хӀун дин даржор? ЦӀеначу нахана юкъехь дин даржош берш хӀорш бу-кх, представь, до цхьа хьанал къахьоьгуш болу нах бац. Буьйсанна тӀе а леташ, царна дин даржош бу-кх уьш. Царна ахь муха даржадо, ахь уьйтуш ца, изий ма вахьа вухкуш. ХӀокху наха хӀун дин де ца, представьте, и хӀума шаьш признавать деш ма ду, хӀокху тӀе летар, хӀара дира, важа дира, на рассвете тӀекхийтар, хӀокху караван йира. Вай, цара дин муха даржадо, уьш ма бац дин даржо гӀерташ. Цара хӀун даржор ду, цаьрга хӀун ду цӀена? Цара хӀун гойтур ду? Вай мел верг царах тарвала везаш. Царна царна караванаш грабить де еза те, бусулба хила массара а? Хеташ суна хаьа, иштта дин даржош дерг, кхин цхьа а хаьий шуна? Педофил волуш дин даржийна дерг хаьий шуна цхьа а? Дехийша история. Не обязательно пророк аьлла. Цхьа наха лоруш волу стаг вуй, пророк и дуьйцуш дац вай. Просто цхьа наха лара лоруш хилла стаг вуй, цхьа нахана дош хеташ волу, педофил хиллий хьажа, и хӀумаш делина вуй хьажа, цхьа уважаемый стаг вуй, цхьа вуй те вай, хаьий шуна цхьа. Нохчийн юкъехь иштта цхьа наха лоруш волу стаг вац. Педофил хиллий хьовса, иштта зударшна тӀехь и хӀумаш лелош, нах бойуш, тӀелеташ, схьалеташ, караванаш грабить деш, лулара юьртана тӀе а летта, и нах церан бахам хьа а боккхуш, уьш бохка а бухкуш, нохчийн юкъехь иштта цхьа лелла стаг вуй те, иштта цхьа нохчийн юкъехь и хӀума, цо Ӏаьрбашна юкъехь ма лелийний. Иштта нохчийн юкъехь иштта хӀума лелош цхьа а хаьий шуна иштта? Нохчий бац, тӀе а летий, иштта бухкуш, хьийзош, кегий бераш далош, иштта нохчийн юкъехь ваьллий те цхьа? ХӀинца лело деза моьтту суна, и хӀума дац, и хӀума дан деза. Давай, ду, дин чу дуьйла, дин чу лелор дуьйла ду-кх цара, цара, церан хӀукм чекхдалахь, нохчийчу хир долуш ду-кх, хӀунда аьлча удуговс бара вай заводаш, фабрикаш йийр яц. Мы нападём, бара-кх, Магомед тоже же напал. Мы нападём. А тӀелатийта делла ма ду и ахча. ТӀаккха хӀокхара и 9 шо кхаьчча бер, уьш хир долуш ду-кх, ош толахь хир долуш ду-кх. И Магомед Слиман нохчийчу хир долуш ду-кх. Дер ду-кх, и чекхдер долуш ду-кх. Дац, аьлла. ХӀинца иштта цхьа нах ара а бевлла, тхо реза дац тхуна, дин даржо лаьа дан, ой, аьлла, дуккха гулбелла эзаршка. И хӀума лело буьйлабелча, нах реза хир барий те? Хьуна Къуръан хаий ца хаьа, всё, давай, проблема ю хьоьца, дон. Хьуна ара а деш ву, дӀабуьйлабелча муха хетар дара те царна? Шен иштта лело буьйлабелча. Удугона даима миллионаш кхийдор дац, удуго ведда. Ткъа шозза миллион хьоьга шайн задача кхочушъян лур ду. Хьуна даима миллионаш лур дац, тӀаьхьахӀиттинарш бала безаш бу. ТӀаккха тӀаьхьахӀиттинарш бала буьйлабелча шайна тӀетоьхна цхьаберш бойр бу, вуьш бовдар бу, Турце кхечанхьа хӀокхарна хилларг и ма дай. Хьуна миллионаш, тӀаккха хьо ма цхьа жамаӀат юкъ вахча бен хьуна сом лур дац. Мел верг жамаӀат юкъехь хуьлийла ма дац и, стаг балха ваха везаш ма ву цхьа. Заводе ваха веза, мел верг жамаӀатехь ву-кх автомат эцна Нохчийчохь. Мел верг поголовно дин даржош ву, цхьа а болх беш вац, цхьа а ма дац. Царна массарна дала ахча дуй Березовский кхечерий, деш хӀума доцуш. Лур дуй царна? Цхьа а балха вац, цхьа а, мел верг автомат эцна мажитан АллахӀ закон чекхдаккха гӀерташ ву. Кхаа дийнахь хьо болх беш волчу хьан доьзал цхьамма кхаба безаш бац, хьан доьзал кхобу, хьо автомат эцна лелачарна хьан доьзал кхобуш верг цхьа белло ма ву. Заводехь, фабрикехь, поле тӀехь болх бан везаш верг, цо кхобур вара. А удугос бан вайн цхьа а завод, фабрика оьшуш яц, вай иштта тӀелеташ Ӏийр ду. Цкъа тӀелетта шу, кхидӀа хӀун хилла шу, даиман тӀелета дохку шу. Магомедин чекхдаьллера. Цунна АллахӀ гӀо дина, цунна чекхдаьлла. А шу иштта даиман тӀелеташ Ӏадохкуш дуй те? Шуна караванаш хир йолуш юй те? ЦӀа-м чекхде. Цунна хилларг хьовсийша. Цхьа а завод, фабрика ца елча, и хуьлу удуго, хьо мича ву хӀинца? Шу мича ду? Сулейман, хьо ма вара цара тӀелеттачара, хьо ма ву Дагестанчу иккхинчара, хьо мичахь ву? Хьо керстанахь болчу ван хьажа, яц а ета хьуна. Керстанахь байа гӀерташ ву, дин даржо гӀерташ ву, юха керстанахь болчу ведда дӀа а вана, юха цаьрга гӀо дахьара бохуш тхо хьийзош ду. Ва хьайн ка даьлча дийр дерг ду-кх и. Маршалла ду шуьга, шу ма дӀатийна. Да, маршалла, маршалла, да. Да, со-м ламаз дахьар бу бохуш, со вист ца волуш Ӏаш вара. Ламаз деш бу со араваьллачуьра. ЖамаӀат. Все ушли в раздумье. Тесла, марша вогӀу. Марш, марш. Бусалба нах буй кху. Хаза мел дерг а олу, ай, ай. Бусалба нах буй, цхьа кху чохь цхьа кефираш бу бохуш хезнера суна цхьа. АллахӀан буьйш. Шу дискурс. Воинственный атеист нагио, кришнаит волчу, ШафиӀи мазхӀабе. Всё, воинствующий обитатель Швеции бу. Да, ас баху, суна Швеци мегаш ду, нагахь цигахь полностью АллахӀан закон хир дацахь, шу сан Нохчийчоь йий цигахь. Суна Швеци мегаш ду. Афганистан ца мега хьуна. Далла куьйеркъаш. Афганистан. Цигахь йовха ю цигахь, йовхо ца лоцу тӀе. Дела, ислам АллахӀ дуьхьа лара мегаш яц йовхо. ТӀайкӀелахь тен де хила, тем более цигахь. ГӀиндагӀ ду тӀайкӀелахь. Дуьнен тӀехь йовхо лайчо дӀакхаьчча цигахь веша дӀавага веш дукха хуьлий, цулли кхузахь монца нормально ша ца Ӏа. Ламанхос, значит, цхьа картонная коробка а лур яра цунна цу тӀайкӀелахь, собар деш ву и уже третий год. Цхьа а хьа ца вогӀуш царах. Уьш дин чуьра арабаха беза ахь, ламанхо. Цхьаьнгге дӀа ца, цхьаьнгге дӀа ца дахьа, тӀехьа позывной йолуш, лев АллахӀ аьлла, ма. Цхьа мистер холодильник шен картонка дара, ламанхос царна кечйина. ДӀабохуш ма бац уьш никъ. И АллахӀ чӀогӀа везаш ца хилла царна. И шариӀат а что-то. Терзает смутные сомнения. Шариат у Тумсо, шариат у Хадитова, шариат у Закаева. Меня терзают смутные сомнения. Да, Тесла, хӀокху чу бохуш а, цара суна Ӏилма ца дой, сразу дӀабохуш, со бусалба дин дойуш вац, суна Ӏарбо ма вац ца бохуш, хӀумаш дуьйцу де, дела, дӀа а вахана, иштта шайна хаа бохучохь хаьттича ма хӀун дан те, дӀа вахана эр со. Вообще хуй хууш цхьа а вац, представь де. Феминисташ гулбеллийрий? Вот правозащитникаш, политик, общественный деятель, феминисташ, ва ша верг, адвокаташ, мел верг хилла хеза. Халиф, и хьо Минкаил волчу ваханчу хенахь, и чохь постоянно болтать деш, цхьа военный кепа кертий цуьнан коьрте, хӀун яра те цхьа кӀант вара кху чохь болтать деш, хьо хабар къамеле ма ваьлла, аравеллера и чуьра. И цуьнан физиономию увеличить аьтто буй хьан? И до Аллаха личный враг, цунна тӀехула бунчуьра араваьллера ша, юха чу веана ша баьхьарг вац и цхьа Мухьаммад боху. А, вац, иза-м кехьо чу веара. Важа цхьа кепа кхаьттина шен юьхь гойтуш видео, короче, къамел деш цхьа вара кху чохь. А, дӀахӀотто. Ас искусственный интеллект царна апскейлинг йийр ю, 4K хьуна лаьа. Хьатасса. О, о, ма дика хир дара, Тесла, и чё-то подозрительно, и нагӀос вожа сан, ецун сан. Всё, да, да, я вот, Тесла, хьажар ву кху чохь, но уже дукха, хьайна го дийзина дерг ма ца догӀуш, дукха болуш. Ну, цхьа хӀума хаьа суна, ас цӀена дин дийцина со вогӀанчохь. Суна чисто ганбан ца еза фильтрованный дин, вообще чот еш. Вешаш вац со фильтрованный динах. Муса Лама вац, Мусио Ламансио, иза-м зикар дечарах ца веш. Но со цӀена дин дуьйцуш боцуш болу нах бац шаьш бусалба бу бохуш. Царах ца веш со уже, иштта, и мисселлах со имнени. Всё ещё ца ваш бакъо ю. Поисках. Аяташ тӀе хьадисаш тӀе товш. Карца бакъони бусалба нах, хали, поисках ву-кх хӀинца. Никак, короче, бац. Цхьа бусалба таг сайн шин бӀаьрган гина я хезна вац со. ХӀокху чохь хӀун ю хиъна ю, айса Ӏама а йина хӀара, лаха араваьллачул тӀаьхьа. Полностью и чохь дерг довза а довзуш, и шадерг целиком и полностью тӀе а лоцуш, шадолу хьадис, шадолу аят. Цу чохь иштта даьржина далахь, иштта теша со олуш, иштта ахь дийр ду, аш дийр ду олуш, полностью бун чохь хила ма везий. Буй техьа, может, это мифы и сказки, что цхьа бусалба нах бу бохуш. Я уже начинаю подозревать, что никаких мусульман не существует. Балахь цхьатерра шиъ а вац, 100%. Цхьатерра Аллахах, пайхамарах, я Къуръан, суннах тешаш. Цхьатерра ши бусалба таг а вац, 1 миллиард а миллиард ду, 2 миллиард ду бохуш, болтать ма йо кхара. Суна-м ца гина. Нету мусульман. Фикция, оказывается. Ламахо, эца видео тӀехь просто социал мулана гусан, хӀара чуть-чуть момент. Брат, и дӀахӀотто деза ца. ХӀинца цара мулана гусан, донаг цхьа палм ши тур диллинарг ву, йиш йета гӀерташ верг ву, и шен йиш йетна шарӀ дӀахӀотто дара ша. Важа, и суна ца, кепка тилан цхьа а вац цигахь, так, собар, кху чохь вац. Видео латийна ма ма вара и чохь, Халиф, цхьа видео латийна цхьа вацара шен юьхь гойтуш. ХӀа, дӀайолалуччен хӀаллак бу, собар де. Да, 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 в самом начале йо, ара волуш аьлла, ара велира иза. А, карий суна, собар де, а. Так. Представь, уже ламаз деза. А, ца деза. Керста гой, иза боху, схьа къамел лаьцна, тӀехӀуьттур волчу нах ма бац. Долу лахахь верг вай хьуна, долу лахахь верг вай хьуна, уггар лахахь верг, вот иза, иза цуьнан бара. Делан дуьхьа бац. Цара хӀинца хӀун боху? Дела цхьаъ ву боху цара, ну, арабский культури, бусалба дин дац ислам. Иза и шаьш тӀе ца лоцу, потому что Ӏадатчиций, гӀиллакхций, къонахаллаций вай нохчий царна догӀуш дац боху цара, иза дац. А хьовсалаш хӀинца, допустим, боху ас, да, тӀе ма дойтийла, допустим, вай Нохчийчуьра бусалба дин дӀа а даьлла хӀинца, цхьа а дин дац вай Нохчийчохь. ХӀун хир ду цигахь? Наоборот, хӀинцачул а хуже хир ду-кх цигахь. А царна наоборот хир ду, Дела дохур дац, и вай, и дин бахьана ди, вай дукхачу хӀуманна тӀе вай чекхдевлла вай гӀерташ аьлла. Цундела вай хӀокху дуьненахь массарна бевзаш ду вай, вай цӀена дин леладо дела. Цу арабаша ца леладо шуна цӀена дин. Цара дин цӀена ца леладо, цара дин боьха лелош ду. Цара бехкош ду и дин. Цара бехкош ду иза. Конечно, дин хила дезаш ма ду, дин дацахь, хӀумма а ма дац. ХӀунда аьлча хӀинца вай мохк хьабаьккхича, хьажал хӀинца, брат, хӀинца вай мохк хьабоккху вай. Вай мохк хьабаьккхича, вай самый первый дӀахӀотто дезаш дерг шариӀат ду хьайна динехь. Кхетий? Потихоньку, потихоньку, под ступеньками дӀадаха дезаш ма дуй вай, вай мохк хьабаьккхича. Кхетий, дин хила дезаш ду, обязательно дин, шариӀат хила дезаш ду. ХӀунда аьлча Дала ша бохург деш ца хилча, конечно, и мохк а хьокхий, дӀа ма боккхий. Кхетий, дин хила дезаш ду, конечно. Зударий шайн хила ма беза къовлабелла хила безаш бу, боьрша наха а шайн хила ма беза шайн сипат долуш хила безаш бу. Кхетий, цундела дин дукха болчеран, я динца а бала бац, цхьанний хӀуманца бала бац, цундела АллахӀ Дала дуьнен чохь даже сийсаз беш бу и нах, кхетий? Вела, бу пример я сийсаз беш. Афганистанехь тӀом ма барий буьйцу. Хьочча тӀом бара цигахь буьйцу хӀинца тӀемалойш. ХӀинца Афганистан хьаяьккхина, хӀинца хьажа, машалла, хӀинца цигахь шариӀат ду баба буьйцу. Хьан хӀинца нах бац цунна цигахь бойуш. Бомбиш яц цунна цигахь яьча. Цигахь свободно Ӏаш нах бу. Просто дуьне тӀехь цхьаммо хӀинца признать ца йина кхин Талибан яц. Просто церан хӀинца яа хӀума яций, иштта хӀума яцарна церан цигахь проблемаш ю аьлла хета суна, там транспортировка кхетта. Ну, гой шайн свободно Ӏаш бу уьш, независимо дац. Шайн Ӏаш бу просто нис Ӏачарна, главное, дац, нис дин леличарна. Ну, церан суна гӀо хӀу хетан, цхьа бачи база хӀу нана динарг. Сегиш вовшах лелари, и хӀума суна чӀогӀа ца деза. Хотя бусулба бу уьш, и хӀумаш ду-кх цаьргахь. 100 шо кхаьчна, 9 шо кхаьчна зудбе дуй, жима зудбе. Маре ло-кх цара къам беллачу нахе. Ло, ну, цуьнга цо талибаш бац, цуьнца дин дӀахӀоттийна, ну, цара и до аьлла, ца хета суна, просто хеза дац, суна ца гина. Ну, Пакистанехь, Иранехь, цара до, Сирехь, Египтехь, цигахь цара хӀумаш леладо, цигахь шариӀат дац. Цигахь дац шариӀат. Вот цара леладо и хӀумаш. ХӀинца динахь мегаш ду и бохуш. Цу хенахь хьовсалаш, Мухьаммад пайхамар, Ӏалайхи ва саллам, цо Ӏайша ялош хенахь, маса шо хилла бахара цунна, ваша, маса шо хилла бахара, хаьий хьуна цунна, эр дарий ахь суна? 9 шо хилла оцу цхьаболчара, цхьаболчара. Цигахь по-разному ду цигахь. Уггар дукха а цунна дола яьккхаш бара, я дола яьлча, иштта оцу хенахь, или 16, 17, или 18, иштта. Ой, ну, брат, дегӀди, нас бой дац, бах, эти 13, конечно, цигахь боккъал. 30 сов достоверный хьадис ду Сахих Бухари, Муслим чохь, пайхамар иза. Мегар дац, и динахь мегаш дац иза. ТӀаккха вайна цигахь боккъал муха хӀун хилла а даже ца хаьа дац. Да, вайна ца хаьа, цундела ца хаьа аьлла вай пока. Маршалла ду шуьга, буьйсанна хир. Мера хаьа вайна, 30 сов достоверный хьадис ду. 30 сов достоверный хьадис ду Сахих Бухари, Муслим чохь, пайхамар иза зудчун 9 шо бен ца хилла. И бусалба дин ма-дарра къобалдан ма деза, хаза далахь, ирча далахь, мерза далахь, теза далахь. Аша ца хаьа, ца хаьа, нийса ца хуьлу, хьадисаш къобалдеш ма ду вай, дуй? Иншалла. Дер ду, иншалла. Но ас просто сайн ца хӀуъа, хӀинца сайн хаахь, ца хаахь, аса со кхета хьуна ца хаьара аьлла, хьадисаш дӀа ма ца довлий, достоверно, Сахих Бухари, Муслим хьадисаш ма ду, пайхамар йо, ду де, ца долу де, но ас сайн ца хаьа боху ас цигахь ответ дала, сайн ца хаьа боху ас. Ну, конечно, да, сан хьадис, ас достоверно. Нохчи воцург, нохчи воцург, цхьа да вац цунна кхин ша хилла бохуш. Нохчи вуй, и ву-кх отрицать деш. ХӀинца хьуна дӀахӀотто, Фулайч хӀинца хӀара Ӏеламстаг ву, хазна яса Ӏамдош. Цо пайхамаре хӀусамнена 9 шо хилла, 9 шо долчун дуьйна зуда лоруш ю боху бусалба наха. Это, ну, нохчичун неприемлемо. Ваша, хьажал, адамо сиха дац, дегӀ духкуш хилла, дегӀ духкуш хилла адамо сиха. И дуьту, просто хьан утверждение ю, хьан цу хӀуман бала бух ма бац. Это. Бухам бац, но Самбо, самбо, цу хен самбо баьлла боху цу заман чохь 30 метр, 30-40 метр адамаш даккхилла аьлла. Цу заманашкахь. Хьагайта 30 метр да долуш адам муха гойтур ду? Хьагайта ца оьшу аша, Къуръан тӀехь яздина ма ду иза. Къуръан тӀехь яздина, Къуръан тӀехь яздина, кариъан мара зуда дӀанисъян магда аьлла ду, 4-гӀа сура, 24-гӀа аят чохь. Муха, муха? Карабаьхка мостагӀчун зударий буй, и цаьрца совокупляться дан мега аьлла аят ду Къуръан чохь иштта. Мега, мега. Ну, мага, мега нохчочун ца мега, ду, хьан мага. Не, зударшна тӀе муха хилла. Дина кхин пайхамаре гуно, дина кхин пайхамар асхьабаш тӀе баьхкина, Ӏавтасехь, пайхамаре хаьттина: «О посланник Аллаха, мы захватили в плен несколько женщин, у этих женщин мужья живы», аьлла, «Как ты считаешь, уж нам дозволено?» аьлча, пайхамарца аят даийтина шуна Аллахо аьлла. Этим аятом мы позволили себе совокупляться с ними. Ма боху цара, Ӏавтасехь доьссина. Имам Ан-Насаи, Ат-Тирмизи и Муслим своем Сахихе подтверждать деш ма ду, а даже мичахь деана и хьадис. Хьадис боху цара, и аят доьссина меттиг тӀехь. Ибн Касири тафсир чохь и, имам Ахьмад тафсир чохь и, Абу Адель, то есть. А, вообще, цо эр, насчёт этого, Ас и Делера хила йиш яц эр ду, хӀун ду, сан Делера ду аьлла, тӀелаца ваьхьар ма вац, опасно уьш ма ду уьш. Дуга, тӀебаса, да, стах цигахь дукха. Не, просто, да, цхьа жа, бусалба дин хьакхаьччале, вай нохчий ду-кх вай, вай хӀумаш долуш Ӏаш. Бусалба дин хьакхочийна, эца аят царна, вай наной, представь, дойш цара хьийзича, вай нийса дара эр ма дацари. Хьайн зударш дус деш ма ву, цхьа нехан зударий барий, цхьа мостагӀчун зударий, ага. Бита уьш нехан муьлх бала, цхьа нехан зударий ма буй уьш, тем более марехь буй уьш. Эца аятехь билгал доккхуш дерг хӀун ду? Марехь боцурш-м цигахь буьйцуш бац. Марехь болу зударий буй, царна жӀаьле боху ма гина-кх, эццехь пайхамар ву Аллахо. Дай Делера хила йиш ма яц. Ваша зуда гига ма гина да. Ваша зуда гига ма гина да. Ваша вел меттиг хьоьжуш дийша, ваша зуда. Аре, алу ма гина, ну, вай нохчий гӀалакхехь, вай Ӏадаташ цо шуман дац иза. Заре, вай хӀун де ду хьаьжча, нох сан канал чохь бусалба дин дуьйцур дац вай. Вай сан канал чохь чисто нохчий къоман касаться деш, политика а варе. И хӀума дуьйцур ду вай. Да, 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 вот, сан нийса направление ца да вай. Я цу заман чохь вай хилла дац. И вайн ца гӀа лучше оставим это, короче. Это, да. Ну, это дуьйцу вай. Короче, вежарий, группа Сиха ма лойш, сиха ма лойш, собаре хилийш, сиха ма лойш. Кхуза хьала а бохуш, минга, суна ца хаьа, валлахӀи, цхьа сиха а ца луш, собаре хила деза вай. ХӀуманна тӀехь сиха дала ца деза вай. Собаре хила деза. Не, вай цига динехь доцург дийца бакъо ма яц вай. Хьадис дала, аят дала, ша ма-дарра дӀадийца дезаш ду ма боху, бусалба дин Дера цхьа а шеко яц. Ваша цхьа а шеко яц, тхо доцург дуьйцуш дац, тхо кху чохь кхин хӀума дуьйцуш ду дац, тхо дин дуьйцуш дац. Хезна цунна 16 шо хилла боху, 20 шо хилла, и туьйранаш. Не, просто цо достоверный хьадис. Бухари, Муслим хьадисашна хьо дуьхьал муха волу? Вообще, хьан бакъо ма яц. Не, хьуна хазам хазийш ю, и хьадисаш отвергать деш ву кхин таг тӀа. Бухари балаболи боху, и дуьйцуш волчо. То ас тӀе ма ца лаьцна. Собар де, цӀа собар де. Ас хӀинца сайн хеззарг тӀе ма ца лаьций, ас просто сайн хеззар бо, ас кхи дӀахьо элира. Сайн ца хууг ца хууш ду шуна, ну, ас ответ ца ло элира ас. ХӀунда аьлча со Ӏама а дина сайн, цу хьадисан тӀаьхьа а ваьлла, и сайн кара а дина, сайн довза ма довзан тӀаккха нахана дӀакхайкхор ду аса. Ну, ас хӀинца сайн хаахь ца хаахь хаьа аьлла, и хьадис сайн хаьа аьлла, охьадуьйцур ма дац иза, хӀунда аьлча со ларвала везаш ву цу хӀуманна тӀехь. Цундела и элира ас бах. Вообще, со хезна вара, хьо хьалавали, ас цунна объяснить деш дара, иштта ду. Тхо хӀинца просто эцу момент цхьа нийса направление ца даха тхо, баха оха, кхидӀа дин дуьйцуш дац, оха. Ну, тхо пока и тема ца юьйцу вай, и тема Ӏаддуьту вай. Цкъа и теманаш йийца а вай цкъа пока что хьалхе ду аьлла хета суна, хӀунда аьлча цхьа некъ бу вай тӀелаьцнарг. Цкъа иза некъа тӀехь цхьа действие еза вай, юха и действие йинчул тӀаьхьа цига. Цундела потихоньку. Салам ме луш вац, но бадига. Ламаз дан Ӏамийча бадар, на самом деле, ламаз дан ховш дац, цундела, эггара хьалха ламаз Ӏамийча, цигара да, очередность ю массо а, так что понимать дерг ду. Ба, оха ала тӀаккха. Короче, Независимость. Марш вогӀу, зош, кхин цхьа а ма дугӀу, ламаз цхьана аятехь хьахийна дац хьуна. Къуръан тӀе цхьана аятехь ламаз дош а дац хьуна. Хьуна ца хаьа, инструкция сийца ца юьйцу. Ас дан дийша стаг дара, Ӏамо дийша яц стаг. Хьуна иштта дуьйцу де. Телефон яц чу, Минка Мухаммад группа чу, группа вор. Оху дӀа чу вала ала, цунга хьай телефон тӀе дӀа туху. Оху чу би ма яц, группа оху телефон чу би да. А, номер, ха, ца хьажало, ара ца ваьлла. Ахьа со ара ваьлла, чу волун ца, ала, микш ду. Отдельно тоба ю аьлла хаттара, отдельно тоба яц дара. Минкаил вайн санна, суна санна, шуна массарна а, вай дуьненна а вовшах вуй тӀаккха. Кхун, кху цо хьабохуш болу некъ шуна хӀун некъ бу хаьа кху. И бу кху некъ, и ю-кх вай, и ду-кх вай, цхьа барт хила дезара аьлла. Дукха дерг и ду вай дуьйцуш дерг, цхьа барт хила, цхьаъ хила дӀахӀитта дезара вай аьлла. И ду-кх вай дӀакхайкхош дерг, цхьа дӀадуьйцуш дерг, хӀунда аьлча цхьа хӀума дӀакхайкхош ца хуьлуш, адаман дӀахезар ма дац и. ДӀадуьйцуш дерг а дӀакхайкхо дезаш ма дуй и тӀаккха. Цундела хотя бы вай бохург, Аллахо гӀо-м дийр дара вайна, ну, цхьа барт хили вай бохург дара и. ГӀовше цӀий ца муьйжуш, гӀовше даа ца дууш, гӀовше къийса а ца луш. И боьха лелаш болу нах уьш тергал а ца беш, церан эфирашка а ца оьхуш. Уггар хьалха на 90 процентов боьрша нах бу церан эфирехь хуьлуш берш. И эр ду вай, дерг дӀаэр ду вай, доцург вай эр дац шуна. 90 процентов боьрша нах бу шуна церан эфирехь хуьлуш болу, ша хеча лелош ву бохуш волу. Стаг вуй Дала кхоьллина. Хьенан эфираш ю, дийца мегадарий? Зударийн эфираш ю, брат, зударийн эфираш ю. Хьуна хьайна а ма хаьа, кху TikTok чохь боьха лелаш болу зударий гина хир бу хьуна эфираш. Эхо, хьан хезнаш, туькъин бац, буй? Цундела цхьа гӀовше вай цӀий ца муьйжуш, вай хила цхьа забаре а ца доккхуш, хӀара хӀума дуй, хӀунда аьлча вай тахана дуьйций цхьа хӀума хьа а лоций дон. Цхьамма дуьйцуш дерг тергал а ца деш, забаре а доккхий, приход тухий, Ӏад дуьтий. Вай шен да ма вац делахь, каждый человек вала везаш ма ву, цхьа а дуьнен чохь вуьсур вац. ТӀаккха цигахь дала дезаш дуй а хаьа олу вай, ша дерг дуй а хаьа олу вай, а деш цхьа а хӀума а ца хилча. Ахьа муха гӀур ву цу Далла дуьхьал ала, ахьа хӀинца ас сайга-сайга делла хьуна вопрос. Ахьа хӀун дийр ду вай? В общем, кхин вопрос лай вай хӀу дитахь. Цундела цхьа барт хили вай аьлла, и ду вай дуккха дуьйцуш дерг. Чо дика хӀума дара а дийцуш дерг, боху я. Хьо дено, дено, ваша, цхьа хӀума дара, со чу вогӀучу хенахь бехк ма биллаш. Со чу вогӀучу хенахь шарӀ дӀахӀотто деза, шарӀ хила деза вай элира. И шарӀ довзуш дуьйцу те олий хета суна. Брат, и дӀахӀотто деза ца элира, и хьайн мохк хьабаьккхича, нагахь санна хӀинца хьайн мохк Аллахо вайна язда а дина, оцу хене даха вай мохк хьабаьккхина вай кара боьрзий, по ступенькам и дӀадаха деза бахара ас хьоьга. Ну, шариӀат обязательно. ШариӀат чӀир муха ю хууш, цхьа вуй кху чохь? Аллахо чӀир муха яздина ю хаьа шуна, Къуръан чохь аят ду шуна чӀирах лаьцна. Хууш берш хир ма буй вай цу замане, цу хене довлахь, дин довзуш, шен довзуш ма деза. Аса шариӀат хьо хьайна деза бохуш хилча, хьуна хаа ца деза цу чохь хӀун ду? Скажи, брат, а мила вара и хаа ца деза аьлла, мила вара шу? Дела, брат, и шариӀат хӀинца, и тема сан чохь юьйцур яц, и шариӀат хӀинца, именно и шариӀат аьлла тема яц. Не, просто чӀир ду-кх вай, чӀир яц, хӀинца вай шарӀ полный дӀахӀотто, чӀир муха хир ю? ШариӀат. Не, со кхета, махка шариӀат хила. Цигахь чӀир муха хир ю, хаьа хьуна? ХӀинца хьажалахь. Хьай, сай цхьацца йиш ю-кх, сан цхьаъ бан яц. Дала тӀе ма дойтийла вай везашна тӀе цхьа бала бан. ХӀинца хьан йиш яц, хьан йиш йогӀуниг вуй, цо, Дала тӀе ма даийтийла, цхьа нехан зуда йина-кх, хьан цхьаъ бан йиш яц. И наха шарӀе болча, и чӀир муха йоуш ю хаьа бусалба динехь? Хьан йиш езаш бу-кх, хьан ной цо, цхьа нехан зуда йинехь, маре яхна зуда йина-кх цо. Цара бахка а баьхкина, хьан йиш яц цхьаъ бан йоцу. Цуьнгахь маре яхна и езаш ю-кх. Аллахьан и шариӀат я, Дала а, пайхамара а бохуш аьлла далахь аса, по шариӀату аса дойтур ду-кх и примерно. Примерно, не, собар де, хьо цигахь нийса ду дац, нийсо ю яц хаа дезаш ма ву, цкъа нийсо хила ма еза цигахь. Хьан йиш ю хӀун бехк бу, хьан ной цо вогӀа а вогӀу нехан зуда йича. Ну да, и боху аса, ну, хьажа а хьаьжча, нийсо мичахь ю хьаьжча, Не, кхо шариӀат. Хьо цигахь уже хьажа бакъо яц цигахь, Аллахьан дешнаш ду уже охьадехкина. Раб за раба, женщина за женщину, свободный за свободного. Вам предписано возмездие. Аллахо ша боху. Хьаьл дала, и дийча яккха доккхур ду-кх аса. Достоверно, де, достоверно хӀума. Не, тӀаккха хьажа, со цхьаъ бен яц йиш, хӀинца со нойцу, хӀинца хьан ваша хилий, хьан цхьаъ хилий, цу, хьан нуц, хьан ваша вац, хьан родной, и сан нуц ву-кх. Цо нехан зуда йинера аьлла, аса сан йиша юьйтур ма яц цаьрга. Кхета, со дуьхьал вер ву Аллахьан шарӀан тӀаккха. Аша дошу таг бина болу палтӀогӀа сан йиша хӀун дан вуьйш ву аьлла. ТӀаккха со вен везаш ма хуьлу, со а хуьлий шарӀехь? О, Дала а, пайхамара а примерно хӀинца хьан йиша цигахь е йохуш елахь тӀаккха, хьо Аллахьаний, цуьнан элчаний дуьхьал муха волу тӀаккха? Сан йиша е йохуш йоций суна хаьа ма хаьа, сан йиша бехк боций. Сан нойцо тел болу гӀуртан тӀехула сан йиша жоп хӀун далуш ду? Е йохуш яцахь тӀаккха, йойтур яц. Аллах нийсо еш верг ца гӀуллакх, ца гӀули, нийсо еш ма вац, вац. Мила? Аллах нийсо еш вац тӀаккха. Харц иза юкъа цо йинарг, харц наказание яц цо йойтуш. Аллахо харц наказание ю, Аллахо нийсо яц, собар де, ас иштта олу, хьажа, сан йиша шен бераш кхобуш, шен чохь Ӏаш ю. Сан нойцо хӀун лелош ду, собар де, сан нойцо хӀун лелош ду, сан йишина ца хаьа, суна ца хаьа, сан цӀерачарна ца хаьа. Сан цӀерачарна ца хаьа. Хьажа, и сан йиша хӀунда дуьйш ю сан нойцо? Аллахьан дин харц ду ала вал кхо тӀе, валли тӀе. Аллахьан тӀе ца И, хьайнца любой адаман тӀегӀой, и нийса ду дац хатта, и нийса ду дац хатта, хьанна тӀегӀой. Минкаил, хьоьга ду салам маршалла, Мухьаммад вон Швеция. Буьйстиг ху массеран. Алейкум. Маршалла, хьан хи буьйстиг. Халиф, хьо вуй? Со любое время ву-кх на связи, 24 на 7. Мухьаммад, ден чу дуьххьара чу вохуш, сразу вопрос лу дара аса вай. ХӀа, луа, луа. ТӀаккха ца кхаьргӀо, иштта керста стаг вай, керста дине ваьлли, иштта боху, цхьа къамелаш до кхин цу ненна. Цунах лаьцна висхила хӀинца хьай, антитеррорах лаьцна хьай, цуьнан долу гергарло лаьцна висхила хӀинца, хӀун гергарло ду хьай цуьнан. Нахана дӀахаийта хӀинца, нахана объяснить де, хӀун бахьана ду, юкъа долу. Минкаил, ас цунах лаьцна доццу ответ лур ду ас, Дала мукъ лахь. Нахана интересно ду, нахана интересно ду, и Мухьаммад, хаа лаьа нахана, тешна, тӀаьхьа ду нах. Дика ду, дика ду, проблема яц, Дала мукъ лахь. Со ма-хаъара, цхьаболчарна ма-хаъара, со Пан-махкахь ву со, Норвегия олуш латтана тӀехь ву со, кхузахь бу нохчаш юкъе ву со. Со цӀахь вац, Швецехь Ӏаш ву со, хьуна ма-хаъара. ТӀаккха со цигахь бухахь ненан агӀор бу, нах бу, зударий бу, Ӏаш, со Ӏаш волу хӀусамехь. ТӀаккха царна кхерамаш ма барий тесна, дукха а йоцуш, в связи с этого тоже пхи дийнахь Пхьармат аса эфире хьалаволуш хила аьлла. Ну, нахана ма-хаъара, аса бусулба вуй хаьа, Пхьарматиг шега аьллера, со бусулба ву. Да, ахь хьой ма бахара, хьо Аллахьан мостагӀа ву, шеко яц цу тӀе. Аса а олу цуьнга. Цунна шега юьхь дуьхьал аьлла ас. Динца дуьстича хьо иштта ву. Къоман агӀор дуьстича хьо нохчи вац аьлларг суна и ша нохчи вуй ваций цо ша шайн цӀий проверить дан деза аьлла ас. Хьо ву нохчи ву, шеко яц. Ну, со бусулба ву, со а ву нохчо аьлла ас. Тхойшинна хуьлуш долу къамел обычно ас цуьнга дина долу къамел цхьа хӀума дара, хьо бакъваларца хьо хьайн къам дезаш валахь, дика ду хьо дин дезаш вац, арамические религии, то есть хьо уьш признавать деш вац, я керста, я жуьгти, я бусулба. Ну, хьайн къам хьо дезаш валахь, хьайн къам ахь къобалдеш далахь, и хьайн къамехь болу тешам кийрахь буй хууш, церан кийрахь долу миска дог Ӏовжа а ца деш, иштта хьоьца къовса Ӏилма дац, я хьоьца къийсам бахьа знаниш яц религиозном понятии. В историческом со любой хӀуманна тӀехь къовсалур ву, любой маттана тӀехь, любой историца, ну, религиозном понятии со хьоьца къовсам цхьа а ма бац, элира ас, цу тӀехь со эшамехь ву хьуна, элира ас. Ну, со бусулба ву. ТӀаккха хьуна хьайн и къам дезахь, Дела шен дуьхьа, хьой тешаш волу Делан дуьхьа, элира ас, хьой тешаш волу хьайн Делан дуьхьа, сан запись ю йина, Пхьармате пурбаца, со бусулба стаг ву, нохчо ву со, и соьгахь товш дац, нохчи агӀора къайлахь запись яра. Ас цуьнгара пурба а даьккхира ас, я мега, мега хьуна, элира цо. Дуккха чохь 200 шаьмта адам долуш. Иштта Аллахьина, пайхамарана лемалехьара аьлла, боьхачу агӀор цӀарматий даьккхина хӀумаш ма дийцахьара аьлла. Дош делира цо, стеган къонахчун дош делла-кх цо, ша нохчи хиларх тера. Бакъдерг эр ду ас. Цхьаболу бусулба наха, сан вежарий эр ду-кх ас, цаьрца ларвеш долу дош, цо шайн дош лардийр ду аьлла, цу тӀехь шеко яц, со тешна ву. Но тахана дуккха нах хьийзина со, хӀо вуй, хӀара юй, и юй, угрозаш кхуьйсуш, хӀара хир дуй, важа хир дуй. И мне тогда действительно пришлось реально, да, сорваться, да, во всем сторону, короче, массарна тӀе сорваться дина, короче, тӀе дӀадала. Ну, сий тӀе со ца кхевдина цхьанна агӀор. Это один факт. Со цкъа сий тӀе саг кхочуш вац, сайн мостагӀчунна сий тӀе со кхевдур вац. Ну, ас кхин жоп дала суна ца лаьа цхьанна дена, со бакъо юй Минкаил жоп ца дала, со бусулба вуй, со бусулба ваций, со АллахӀ Далла ламаз деш ву, со Ӏамал еш ву, со и цхьаъ ву ас. Ну, суна кхин жоп дала ца лаьа нахана цу хьокъехь лаьцна, Делан дуьхьа ца лаьа, суна кӀордийна-кх ас нахе тешам бала сайн. Хьан бакъо яц, Мухьаммад, юха-юха нахана со хӀара оцу царна дуй, ответ ло хьо. АллахӀана дика хууш ду хьо, бусулба вац, ца оьшу. АллахӀана гуш ду, АллахӀана гуш ма яхьа дог валли хьан искренность. Ну, цхьа хӀума ду, Микаил, цхьаболу нах бу шаьш бусулба бу бохуш, ну, амма Джовхар Дудаев ахь къобал вой хаьа суна, со тешна ву ахь Джовхар къобал во. Джовхар Дудаев сан устаз ву-кх. Вот, и Джовхар Дудаеван луьйш беш ас WhatsApp чу ас директ тоссур ю хьуна видеороликаш, Микаил, хьуна со тахана дуьххьара шарӀ дац хьуна со вовша. Джохар Дудаевн сурт а хӀоттийна, и жуьгти ву бохуш беш буй, ас хьуна туьссур яра-кх и видеороликаш. 10 шо хан ю-кх суна хьо вевза, оццул дукха хан ю-кх суна хьо вевза. Эла ю. Джовхаран сий тӀе кхуьйчу беш боху тахана ла илаха иллаллах Мухьаммадан расулуллах бохуша, шина тӀамехь беллаша, эцу борз байракх кӀелахь шайн синош дӀаделлаша, уьш мушрик нах бу бохуш беш а бу хьуна. Сан запись ю хьуна яьхна. Кхин цхьа запись ю хьуна, хьо со нохчалла мунафикъалла ду бохуш волу, и цхьа йоккха мажа йина воккха стагам ас нохь эр а дац. АллахӀ Дала къинхетам бойла ас иштта аларна, да къина а ма лорийла. Суна и воккха стаг ца хета, суна и къанвуш стаг хета, къавелла стаг. Цо боху. Къанделла вир хета, а вуьйцур вай, къанделла вир хета, цунна цхьа йоккха мажа. Вот эц къавелла стаг ву, цуьнан цӀийне вахахин цхьаъ ву, иншааллах, иншааллах бохуш, цхьа къамел деш, цу запись юкъе нисвелла-кх и азан царна. Цо шен къамелехь боху, нохча Кадыров куьйга кӀелахь бехаш Ӏаш берш тахана церан бехк ма бац, Минкаил, тахана цаьргахь и Россия паспорт хилар бехк ма бац, эцу къомехь бац и бехк, къоме бехк ма бац. ТӀаккха эцу къома и къам цу куьйга кӀелахь дехаш дерш, уьш ша тӀогӀут къобалйина Ӏаш балахь, уьш шаберш кафирш бу боху цо. Эцу ворхӀе, эцу шен ден неӀалт хилла, ворхӀе эр дац, эцу ворхӀе ден законна гӀарчӀ аьлла хилла хир ву. Просто цуьнан шен ден неӀалт хилар, цо и Кадыров куьйга кӀелахь мел бехаш берш, уьш кафирш бу боху цо. ТӀаккха цхьа туркочун боху цо, бехк ма билла, ша тенга Ӏаш вуй, ша тенга Ӏаш вуй. Германехь социал дууш ву ас дуьйцур ду. Со диъ аят пайхамар достойно хьадис ду цунах. АллахӀ ву, аса АллахӀ ву, пайхамар ву, цунах полностью отрекаться деш. Это кефирши махка Ӏайш йолуш ма вац бусалба стаг. Я хьо а вац, Мухьаммад. Хьо бусалба бу бохуш. Со дӀаала ваьш ву со, сайн къамел чекхдаккха ваьш ву со. ТӀаккха шен къамелехь боху цо, нохчашна тӀе дӀа а делла. Лелийна говр санна хихканиг нохчийн зуда еза хьуна боху цо английский маттахь, ас перевод дина хьуна, Минкаил. Цул тӀаьхьа оьрсийн маттахь олу, цул тӀаьхьа нохчийн маттахь олу цо. ХӀара вай турко ваша ву, муваххьид ву хӀара, короче, иншааллахӀ, нохчо ву, сумнан еш ву хӀара. Цхьа а зуда ю кхуьнга маре ян боху. И къамел деш бу уьш. Аса нел тобанаш ю вайн юкъа жӀаьлеш даьржина. Цаьргахь я бусалбал дац цаьргахь, я нохчал дац цаьргахь, я нохчал дац, я бусалбала дац. Нана ватарах маре. Иштта и хӀума ду-кх. Со сайн луъучу Ӏийр волуш ву-кх, сан ваша. Со сайн кхетам бу, сайн луъучу Ӏийш волуш ву-кх со. Не, хьайн бакъо цхьанне дӀахадо, бакъо яц, хьо маьрша нохчи хила. Ас хотту, керстанаха, ас хӀун боху, ха? Хотту, керстанаха чӀогӀа яьлла, чӀогӀа Мухьаммад, Мухьаммад, ас хьоьга цкъа а эр дац, хьо цигахь Ӏийш вац аьлла, хьо нохчи ву, хьайн луъучу Ӏийш волуш ву, соьга хаьттича. Ас хьоьга дуьйцуш дерш АллахӀан аяташ, пайхамаран хьадисаш ду, где прямо Аллах отказывается от этих мусульман. Он там прямо говорит аятах, он не имеет к этим мусульманам никакого отношения. Есть достоверные хьадисы, где пророк отрекается от мусульман. А уьш къобал деш воцуш бусалба хуьлий тӀаккха? Дела, ас уьш муха эр дара, нагахь санна бусалбанех пачхьалкхе кху дуьнен тӀе дӀакхайкхина елахь нагахь санна, тӀаккха пайхамарс аьлла боху бах, Делан салам-маршалла хуьлда, бусалбанех пачхьалкхе дӀакхайкхина а йолуша, керстанех махка вахийна Ӏаш вехаш ву кханло до къематдийнан, йовмал-къияма гӀоьттинчул тӀаьхьа, цу нийсонан дийнахь, эцу терзанахь. Ша церах жоьпаллехь вац аьлла. То есть они не являются является из числа моей уммы олуш, иштта хеза суна, но со динца углублённый вац. Бисмиллах, къинтӀера довлуш, аш деш долу къамел дукха ца хьоькхуьйту, кхин хьажа, брат, Къуръан аят далира, масала, Къуръан аят каждый волу сагана ши индивидуальный рассмотреть айш йолуш дуй хой, к примеру, я у нас. Дац дера, дац дера. Большинство Ӏеламнах сацам буьйцу. Именно, тафсираш дечарна, именно, большинство тӀетовжуш бу, большинство учёных. Ваха меттиг бац. Дера ю, Мухаммад. Афганистан, Бангладеш, вот, и то та же, именно ислам шариат, да, большинство, где проживает мусульман, хотя бы цигахь хила везаш ма ву. Ну, это мича ю шариатский государство, дуьне цхьана ю ислам. Ас олу хьоьга, ас Афганистан ю, Бангладеш ю, Лимпопо, Зимбабве, ва дукха ю кхуьш хьуна. Не, дела, ас 54 пача. 54. Шариат долуш цхьа а меттиг яц цунах дуьне тӀехь. А шуна ма де шариат, мичахь хир ду те? Шуна муха де? Шуна муха де? Соьга хаттар дар, Минкаил, деллаг, кӀентий, соьга дар хаттар деллаг дац, бусалба бу. Но соьга дала хаттар ду, Далла гергахь кханло къематдийнахь цхьа а оправдание хир а яц, ас хӀинца айса толковать муха дина со, со бусалба стаг ву со. Тахана кху керстанийн махкахь, керст нах муш, керст бу ала йиш яц, хӀунда аьлча керст дин чуьра уьш тоххара дӀабевлла, если они были бы настоящими христианами, то есть они исповедовали бы заповедь Иисуса Христа. Шу санна бу, Мухаммад, шу санна багахь бисна-кх уьш христианаш. Аша муха ца до къобал? Аша муха ца до къобал, аьлча хьаде, иштта дитина-кх цара. Вай нохчий ма дуй, дуй, халиф? Вай экхрой ма яц, дӀа олас, тӀаккха хьайн вистхула, да, муха. Тахана китаб дин ду-кх иза, хӀинца китаб даже соблюдать ца до-кх цара. То есть они давным-давно ушли из всех заветов Иисуса Христа. Вай ахьа ма ца до, Аллахе аьлча пайхамар хьадисаш къобал деш, хьо саннаш бу-кх уьш, ма, шуна юкъахь цхьа а разница ма яц. ХӀинца хьуна, суна юкъахь дика ду, хӀинца кхетамаш дӀабоху, хьо нохчо ву, со нохчо ву. ХӀинца хьан соьца цхьа а претензи ю? Сайн ворхӀе ден, дера яц, нохчочун санна меца. Но а нохчичуьра, нохчичохь нохчи низам хила а ца деза боху, Мухаммад, а нохчи. Не, ас хьоьга, хьо муьлхачу динехь валахь ца боху, Мухаммад, ца боху, ас цӀа а эр дац хьоьга хӀумма. Но ахь нохчи низамаш дуй, уьш дӀа а даьхна, цига Ӏарбой низамаш хӀитто деза олу ду, Аллахе закон санна. Церан низамаш хила йиш йолуш дац, хӀоранна шен-шен дин ду, сан бусалба дин ду, айса ле, сан сайн кхетам бу, сан сайн тешам бу иза. ХӀоранна шен-шен кийрахь тешам хир бу. Нохчо, нохчо латта ду, нохчичохь нохчи Ӏедал хила дезаш ду. Ӏедал бохург ас цхьаболчаьрга эр ду, военный солдаташ бац шуна ас буьйцург. Ӏедал бохург Ӏарби меттехь Ӏадат ду иза. А Ӏадата нохчий дош дац. Ӏадат, он переводится на чеченском, translation ма динехь, Ӏедал олу цунах. Нохчи Ӏедал хила дезаш ду нохчий даймахкахь. Баккхий нах болуш хьалхабевлла, хӀора шен-шен юьртахь сельсовет а йолуш, кхидерг ас признавать деш дац Нохчийчохь. ХӀунда аьлча и нагахь санна кхидерг хилахь, вай гӀовшлахь цӀела а кечйина, гӀовшлахь коьртеш а даьхна, вахьаховшур долуш ду вай. Нохчочо бусалба верг а, воцург а корта хьалха вахьабилур бац. ХӀунда билур бац? Нохчи ма ву иза. Иза Ӏарбо вац, и гӀазкхи вац, его невозможно нохчи ши ког хьала а тоьхна, раьза а ваьккхина вахьавелла, хьайн лаамийн тӀе ваккха. ХӀунда аьлча хӀоранна шен-шен кхетам бу коьрта чохь. Низам дохош дацахь, низам бохош бацахь, и нохчи, цуьнан пӀелгаш ца Ӏуьттича, цӀоган Ӏадвита веза аьлла хета суна. И ахь бохург вай конституция яц, нохчийн конституция, 43-й статья. 92-й год, конституция. Да, любой гражданин Чеченской Республики Ичкерия имеет право исповедовать любую религию или не исповедовать никакой, соблюдать религиозные обряды и обычаи любой религии, которые не противоречат закону этого государства. Вообще, цхьа проблема яц хьуна. И нийса ду-кх иза. Тахана суна и нийса хета, я считаю, что это таханле долу хьолаца, аза суна мел справедливо и гуманно хета суна. Тахана даймахкахь и хилча, мегаш бу-кх и даймохк вай, массарна магабеш бу-кх и даймохк тахана, бусалбанех латтанаш тӀе дӀа а бахана, Ӏер гӀолехь ду аьлла хета суна, нагахь санна хьо даймахкахь Ӏаш а, вуьтуш а хьо вацахь, Кадыровера, и цу цӀахь долу шайтӀанаш эр ду-кх вай, цара хьо Ӏе а ваха вуьтуш вацахь, я ламаз дан а хьуна хьайн ма-деззара эр ду ас. Мила, Мухаммад, Кадыровера деш ма дац и, Россия деш дуй. Россия цигахь яцахь, Кадырова, я хочу мысль досказать. Цхьа вай внутренний цхьа конфликт йолуш санна ма хези со стороны ладугӀучун. Кадыров управлять. Просто мысль доскажу, и как бы подправить у нас. 140 миллионов. Как мне тебе обращаться, Савош, нохчи? Халиф вон. Со халиф вон. Ма яхка, хьан ег ала, хьан ла кхег придумать, Са юкъа цӀен, сайн лу, бусалба динахь сайн лу, харжиш ма ю со и. Дика ду дас, иштта эр ду. Хезий шуна, хезий. Хьайна собар ехали, къийса а ца луш, брат, хьо. Къийса вац, воккха стаг ву, хӀара воккха стаг ву. ХӀун гӀа вега, хьалаваьлчхьана, йоккха чохь, валлахӀи, цхьа къийсамаш санна, я дин дуьйцуш ваций, я динца бала болуш, лартӀехь къамел деш ваций, цхьа къийсалуш санна, дӀанислуш ю хӀара те. Минкаил, хьан вуна хӀокху чохь, хьан юна хӀара эфир, хьан дахьан луъу? Дела, со цхьана деца къийсалуш вац, ас аят номер олуш шуна. Четвёртая сура, четвёртая сура, 97-й аят, четвёртая сура, 144-й аят. Трапеза, дукха ду-кх уьш. Хьо нохчийн къомаца, хьажал, хьо нохчийн къомаца тӀом беш ву. Хьо яра исламофоб хила. Исламофоб, исламофоб бохучун маьӀна дала де, ма-дарра бусалба дин дийча, собар де, Мухьаммад, собар де. Ма-дарра аьлча, ма-дарра хьай аьлча, ма-дарра аьлча, чохь хьадисашкахь дегара хӀун ду аьлча, исламофоб олу. Деш вала, нохчийн кхетам, нохчийн дегнаш лаза ма даха. Ма даха нохчийн Мухьаммад, хьоьга нохчашна туьйранаш ма дийца боху ас, бусалба дин чохь дерг хӀунда ца дуьйцу боху ас. Туьйранаш ма дийца боху, туьйранаш уже 30 лет туьйранаш дийцина. Хьай дӀа ма баьхна. Ваша, хьо дӀавер ву кху дуьнен Вай, со а вер ву, хьо а вер ву, дӀае, кху тӀе дӀадолу даьхкина ду вай, иштта, цхьа хӀума ду кху тӀе аьлча, дӀавала везаш. Но хьоьга бусалба дин чохь доцуш долу цхьа хӀума хьахийний ас, цӀеллиг вара цӀа. Собар де, собар де, Мухьаммад, цхьа минотан собар де, нохчо аьлча, яздина кхо. Минкаилан бер бар ду, лайкаш хилчахьана аьлла. Хьан вара дена а лаьтта кхура, хьо вина волу хьан нанна. ХӀинца хьо беш волу. Минкаил, Минкаил, массарна терго йина вер вац хьуна. Хьан вара дена а лаьтта. Ма ала, ма ала, ма а де, нана, иш ма хьехабе, ма хьехабе. Хьан дена хуьлу на а лаьтта. Минкаил вац хьуна, нохчочо сих ца луш, Минкаил. ЛадугӀур ду вай аьлла, нохчо а аьлла, хьан ваьккхара се кхетайо. Хьуна программа дорийна, ас со ма вац со аккаунт, а хьан ладугӀий вай, сих ма лой вай аьлча, хьан ваьккхина ву ас и нохчо, кхетайо. Ца бехк бе, ма деза, а ладугӀий вай, сих ма лой аьлча, хьан бехк бу ас уьш. А, цунга ладогӀий вай, сих ма лой, цунга ма ца аьлла ас, аса-м вуьшта а боху, а хӀокху чохь дин дуьйцуш дац вай, хӀокху чохь чисто. Дела, да, иштта дуьйца мегаш дац, и дин дийца эхье дала, кху чохь дийца мегаш дац, со дӀавоьду, догӀум дац, со. И цхьаьний хаза ца лаьа, и бакъдерг. Суна хаьа, и цхьаьний хаза ца лаьа. Даймохк Халиф, хьоьга хьайга цхьа хаттар дан мегар дуй ас, хӀама дӀа аравели, Даймохк беза хьуна, хьайн Даймохкан маршо еза хьуна. Шу дин дуьйцуш берш, и дин Ӏададити, хьайн луъург леладе йиш йолуш ву-кх хьо, хьайн лаха тибетский монах хила йиш йолуш ву хьо, гӀаш кибичкаш еча дин ду-кх. Суна луш йоху вай бакъо. Яц дера, аша тахана тӀуллаг юьтуш бу ши. Аша цхьа бакъо ца ло шайн ницкъ хьабеана чохь шу кортош бохуш, уьрре, вала арадолу. Короче, иштта хӀумаш ду-кх. Дин ма-дарра ца дуьйцу тхан. Араваьккхина ву со, чу хьо-м аравели бо, ара со ца ваьлла со, ас долан къамел чекхдаккхал со витахьара со Ӏийр вара. Ну, аша витам ца вуьту. И вуьтуш верг а ца вуьту аша, и чу личку язош, пӀелгаш Ӏуьрчий араваьккхий, дӀаяьккхий, хӀун аьлла, Делах яьлла хӀума йий бохуш до. Бо аша язош до, боьрш доцу хӀумаш гуш ма ди, далахь шу хӀора котам тергалина вер вац. Шаьш нах хила хьала а дойла шайн дин ца довза, Делахь ца ду, чу чохь далахь ду, ас къобал деш, буянаг буя ду олуш, цӀеннаг цӀена ду олуш цхьа дан деза. Ялха а йоьлхуш, уьдуш лелла веврий шу баро. ГӀад амал ма еанеш. Кхетам боцчунна дирмо ца оьшучун тӀуллаг юьттуш, хӀун аьлла, хилли, цо вайн тӀаша хилли, яла ичча хилли, буккаш язйиний, хӀун аьлла, язйиний бохуш. Аша до молодёжи юуш, бууш болу хьай бац, кхоам ма буй цунна юха, уьш ша тӀехь ларт бахьало безам ма бу тхо, шу хӀинца сов ца дахь. Это, шу метташка гуреш болчу дӀагӀур иза. Овш кхета. Шу бисана, шу доьзал бала бер ма бу тхо къоман, аша туьйранаш йийцина, туьйранаш тӀе хьала кхиъна. Уьш, им йоккха запись хила ламо хьо, суна иштта йоккха хӀуьйцу хьарона. А, хьажа Юсуп цуьнга цӀа шу зу йо, дуй. А, и дика дара, и гайтам, кӀантам балайбичи, со войзу гумер, чам байна варсу, и ца хили, увеличить. Уьш дӀа чукъоьснаг увеличить йича, ца го, хьайн телефон тӀе более качество йолуш ма. И увеличить йича, дика гира суна иза. Не, ца хуург ца хаьа аларх эхь дац, делахь чу чохь иштта далахь, и боьхам ду аьлла, бакъдерг аларх эхь ма дац, хьайн хӀума ма ду, хьо цхьа хьайн хӀума бех беш вац, я нехан дерг хьоьга цӀана лур дац. Это хьажа, нехан зударий сий тӀе кхийдар боьха хӀума ду, боьха хӀума ду ала, аятехь далахь, шен ден докъехь далахь. Хьажа, доьналла хила ма деза вайгахь. И цхьа хӀума тӀелоцуш ма вара, и законный ма вара, иза йиша тӀехь йойтур ю ша бохуш, фамилия вала. И хьаста юха дин чу веана ша бохуш, и цхьа хилларг вацара и накъост. Мухьаммад вара иза. И вара, Мурад, тобанаш деш вуьцу, йо, йо. ТӀа юха шен йолу, оцу дин чу веана со бохуш хилла къамелал хьалха ша хиллачу тӀе юха веанара юха. Бусалбан цо, цу хенахь бусалба ву ша, там, дӀа а схьа олара цо, просто ваххабисташний царна тӀера дӀакхуьйсура цо, бедуинаш, хӀара важий бохуш. Дела да, со уже понятно яц, Мурад. ХӀорш бусалба бина ву, хӀорш керста бина ву, хӀорш безбожник ву. Я вообще уже, короче, без понятия. Но суна цхьа хӀума хаьа, иза аят ши, хьадис ши чохь дерг. Цо даима, цо даима олара иза, ша къамел дечу хенахь, даим ша бусалба ву, АллахӀах тешаш ву ша, ну, ша нохчи ву, шен нохчи хӀуманаш дезаш ву ша, и ваххабисташ ца беза шена, цара лелош долу хӀуманаш ца деза шена, и бедуинаш бохуш, и хӀуманаш дуьйцура цо. Ткъа вукху ваххабисташ цхьана агӀор давление йинчух тера ду цунна, через родственников йинехь, через хӀусамнана йинехь, иштта цхьана агӀор давление йина. Не, шена давление йина. Абу Халид вуй? Шена давление йича, нехан чу кхийча ма ца хуьлу, йо, Мурад. Вай воккхаве чохь верг. Ну да, да, да. Ну да, воккхаве чохь волчун хьо мичахь Ӏаш ву хаьий, хӀун аьлла, хӀокхунна чохь берш бу цуьнца яздеш, хетар, хӀокхунца Мухьаммада чохь берш. Ас Мухьаммада чу чохь а элира, тӀекховдарам ца, со шаьш боьрша таг волчу, просто неӀ хадабайш. Ас мичахь мила Ӏаш ву, ас гойтур ду шуна. Шаьш боьрша таг волчо, и ца доьзал волчо, неӀ хадабайш, ас тӀекховдар, ас вообще дийца ца дуьйцу шуна. Шаьш таг боьрша волчо. Хьо мича Ӏаш ву хаьа, бай, шаьш муьлш ду хаийта алахь цаьрга. Шаьш муьлш ду. Кхерамаш туьйсуш делахь, шаьш муьлш ду хаийта деза аша. Эти шу. Со буьйсанна чохь дӀавижа ца ваьхьаш, витара полицейский участке, гӀайди, гӀайди, цига дӀавоьду со. И хӀун ду хьуна аьлча, и кхерамаш тийсар хӀун ду цхьа? Яссум яц цхьа лай амалш долу таг. Цуьнан коьрта чохь даиман цхьа ледарумаш хуьлу-кх. Ткъа Магомед санна шен ка даьлча, тӀелеташ, схьалеташ бер дуй, хӀара са юй, хьанал, хьарам ца къестош. Но шена тӀе диларш Ӏенош, шена тӀе битташ лестош дуй, до, нах битта тӀе шеташ етташ шена, хӀумма ала ваьхьа таг вац и. ХӀунда аьлча шен честь защищать де таг хила вац. Ткъа цунна тӀе мел йолу тӀе Ӏеноче, но шен кара ницкъ беача, цо зуда, бери, шен юй, яций, хьенан юй ца хьоьжуш, къа ца хеташ бай нах таг. ХӀунда аьлча ша таг хиллехьара, шена диларш хӀумаш тӀе Ӏенош, битташ тӀе Ӏенош лелоче, шена ца хезча санна хӀокхара шаьш дуьйцуш ша ма вац и бохуш лелар а вацара. ХӀунда аьлча хӀорш шаьш санна дуй хила лаьа кхаьрна, шаьш санна ву моьтту кхаьрна мел верг и лай амалш йолуш дуй, ка даьлча хӀуъу дийр долуш. Ну, ка даьлча церан дийр дуй хаийту-кх цаьрга. Уьш сецош яхь, юьхь йоций хоуьйту цара шаьш сецош. Вуьшта хӀума дан таг вац, кхеро мукъане хьажий со хӀара. Хьо ван а вена, хьуна хӀума дай таг вац, но цхьа кхерам тесна хӀу дай, латам таг вацара, иштта цхьа кхералой хьажий со хӀара. Аьлла, цхьа осал мел долу хӀума дуй, иштта хӀумаш дукха таг. Лата а вогӀур вац. Мила ву хаийтур дац. Цхьа гӀовшах кхетта, цхьа барт бахьа хӀокхара, иштта цхьа бахка а баьхкина, цхьа тешнабехк бан хьовсий вай кхунна. Аьлла, и дийр ду цара ша мила ву хаийтуш. Хьоьца ван а вена, и дага а догӀу, витара, хӀинца шина кхаа машенахь хьабохкуш волу, сарахь полицейский участке, цига дӀавуьжу со. Ша саг мила ву хаийта деза-кх. Хаийтийша ахь, хьовсур дара вай. Аша цунна тешнабехк бахьа, хьо мила ву хаийтийша ахь. Со хьажар ву-кх шуна и ца дита. Мила ву хаийтий, ца дита хьожур ву шуна со. Кхин кадно ца дита хьожур ву. Аша ветеран, болу тешнабехк буй, ца бита хьожур ву шуна. Шу борш доцуш долу нах дуй, ветеран. Собар де, сиха ма ло. ГӀазкхашех цӀог гӀаш юкъа а доьллина, шен махкара ваьлла волу стаг хьанна хӀун кхерам тосур бу те? ХӀара нохчи ю бохуш, хӀара гезаре ю, цхьа нохчи ю бохуш, и ледар мел долу шайца да дош, и ледар мел долу хьа эцна нохчи бу бохуш лелаш бош. И ледар мел долу дуьллуш ду кхаьга. Цхьа а кхаьрх веш вац Европехь ца хьожуш гуш ю. ГӀиллакх, гӀуллакх яц шаьш цхьана баханехь, шаьш тӀеэцначу меттехь лела а ца хаьа, тӀелаьцначара шаьш кхобуш хилча кхобуш дуй ца хаьа, цхьа а хӀума а ца хаьа кхаьрга. Ледар мел долу. ХӀара хӀумаш яц, хӀунда аьлча нохчалла кхаьрга дӀаяьлла. А нохчий ледар хила бац, шен гӀиллакх, гӀуллакх доцуш. Аьлча гӀиллакх, гӀуллакх дош бара нохчий. И дера и нохчалла, гӀиллакх, гӀуллакх. И кхаьрга дӀайоккхуш ю, аккха бусулба дин вайн муха ду хууш долуш. Бусулба нах бу, кхаьрна хӀун мегаш ду. Например, хӀинца со сайна хетарг, сайна луург, бакъдерг цу цӀахь цаьрга дӀаала сайгахь доьналла доцу дела, со дӀаваханах цу махкара, уьш ца ган, араваьллах со цу махкара. ХӀунда аьлча юьхь-дуьхьал цаьрга дерг дӀаала соьгахь доьналла дацара, ас кхузахь хьанна гайта дезаш ду и доьналла? Цигахь и гайта доьналла ца хьавеана ма вуй со кхузахь, ас и хьанна гойтуш ду и? Мичахь ду сан? Аллахьа мостагӀашна гойтур ду, например. Хьайн далахь бух болуш, цхьа хӀума гӀортtel вадилла, и къамелаш деш болу хӀинца, например, хӀокху чохь и къамелаш деш болу нах, дуьйцург харц ду, я бакъ дац, я бух болуш дац. Я цара шайгара дуьйцуш хӀумаш ду уьш аьлла, хьайн цхьа бух болуш, цхьа гӀортtel хьайн цхьа программа йолуш хьо валахь, гӀортtel охьатоха. И хьайн дацахь, хьуьнан цхьа и цхьа муха эр ду хьуна, и хӀинца и дӀадийца, и бакъдерг доцуш, хӀинца хӀокхо дуьйцуш долу бакъдерг дуй, хӀокхо дуьйцуш долу хӀума харц дан аьтто бац цуьнан. И бакъ дац аьлла, шен бух болуш цӀенниг вадилла хӀума дац цуьнан. Ну, и признать дан доьналла доцуша, короче, вен ваккха шадерг дан и доьналла ду-кх цуьнгахь. Ну, борша-морша яцара, тешнабехк бен бу, кхаьрга хьо кхела вай хьуьлуш. Усал, цхьа тӀе кхера вала гӀертара, коча гӀертара. Борш доцу нехан хӀумаш ма дайша вайн цхьа гина-кх вайн кегий дош. Цхьа характерш борш йоцуш, цхьа таг коча гӀерташ, схьа гӀерташ. Осалмаш ма дайша. Нормально таг шен дӀалелха цхьа цунна. Цхьа кхиниг декка ца хуьлу цунна, и вахьта оха кхера ву. И хӀумаш ца хуьлу цхьа нормально тагана. И характерш вашош иштта хьан кхиъна йош. ХӀокхеран Магомед иштта хилла ву. ХӀетте, а хӀорш цуьнан лайш ю. ХӀорш цуьнан лайш ма ю, цуьнан вахьа теӀаш ма бу, цунна теӀаш ма бу, кхин хьан теӀаш. ТӀулгана а, цунна Далла вахьа теӀаш бац, Далла шена вахьа теӀа а ца аьлла. ТӀулган Магомедан. Лайш ю хӀорш. Кхеран нохчий цхьа хӀума да дац. Цхьана хенахь нохчий дайш хилла кхеран хӀорш, цхьа къотӀалгӀа хӀумаш ю кхуьш. КъотӀалгӀайна хилла, къотӀалгӀаш хилла кхуьш, шаьш кхин нах ца хилла дуьнен тӀехь. Нохчий хилла дӀабаха. Хьо ца хилча, хьо хьайн къоман мел долу вониг деш волчу къотӀалгӀа хуьлу, хӀунда аьлча хьо хьайн къоман ахь юьхькӀам беш ца хилча. Хьо бусулба хиларх нохчий къоман ахь юьхькӀам бойла дац, хӀунда аьлча ахь нохчий цхьа хӀума дац лелош. Хьо иза и палестинец во, и бангладешерниг во, пакистанец во, и ву-кх хьо, и Ӏарба иза, и Египтехь верг ву, и ву-кх хьо, хьо нохчий ма вац. Ахь мел долу церан тӀелоцуш, ахь нохчий къоман хӀун юьхькӀам беш? ДӀакхетахьа царах. Нохчий ю ма бахахь газа. И осалмаш ду-кх, кхин хӀума дац. И таг муха сацор вара те, кхера вара ву вай, кхерийча сацор вацара те. И хӀумаш коьрта чохь гӀуш йолу хӀумаш долу таг яссуп ма ю. Шуна вай шайн дин лардахь баха меттиг ю-кх шуна. Палестинан тӀехь торговать дина, цхьа шу ваханий цига, цхьа Палестин юьйцуш. Цхьа ваханий шу, гӀур ма вац. Шайн махка ца ларбина долу баьа, шайн махка ца ларбина болу, шу дайша ларбина болу махка ца ларбина, шу цхьа гӀур ма яц. Шу лайш ю. Амалш, лайи амалш ю шу. А шуна до вахьа ца таӀаш волу таг везийла а дац, цундела шу вахьа теӀаш ю. Кхаьчча-кхаьчча палс эцна дац, бичча кхаьчча вахьа теӀаш царна. Шуна маьрша стаг везийла ма дац. А нохчий маьрша кхетам, маьрша ойла, ша санна маьрша стаг веза а веза, ша санна маьрша стаг веза а веза, цунца гӀиллакх лелош. ХӀунда аьлча маьрша воцчунна цӀехь хӀун гӀиллакх лелор, хьо хӀун лело воллу цуьнца? И вахьа а таӀийна. И хьийза а веш, хӀу, и ду гӀиллакх. Маьрша наха лелош ду гӀиллакх, лайш гӀиллакх хуьлийла а дац. Шайн гӀиллакх лело маьрша бац уьш. Вот хӀара къоьгаш къа ду вайн, хӀара суьйли, хӀара гӀазкхи, хӀара маьллум тӀе а йирзина, хӀара къам дуй, цхьа нохчий дуй хууш, хила къам ма ду хӀара. Вайн дуккха хан ма ю вайн тӀехь къа, миллионы, миллиард, эци маьждигаш мел ду-кх ахча дан. Хьуьжарш мел ду-кх иза, и дечу тоьаш дац, и содержать деш, зарплаташ вай ба иза. Эцу ахчанах Нохчийчоь образование, медицина айлур йолу ахча дара кхин, мисалчи. Ахь цхьа лор кечвича, специалист хуьлу, цо кхин ма кечбой, именно шена тӀехь дӀа ма ца хадо. Учитель ахь диканиг кечвича, цо, соответственно, дика ученикаш кеч ма бо. Дика тренер волуш, цо ма кечбо дика спортсменаш. Аша гуьйна, и церан массеран потенциал юй, аша эцу адамийн потенциал, нохчийн къоман потенциал дӀаяьккхина аша. И хьуьжарш оьмаш чиллина. Эццал цхьа къам ойур долуш, дуьнен тӀехь бевзаш болуш, меттанаш хуьлуш, специально дуьнен тӀе лелар болу нах церан багара, багара аьлча церан догӀмашкара, церан коьртачуьра потенциал дӀаяьккхина аша. Царах лайш бина хьуьжаршкахь кхиайина лай амалш йолу нах. Цаьрга хӀун Ӏилма хир ду? Цара бакъдерг хӀун эр ду лайш, дуй? Ба, эццал къам хир долу дац, къахьоьгуш. Смотря что вуй кхузахь хезар, Аллах. Это цхьа ши шо ду-кх со чохь дӀавуьжуш ца ваьхьаш. И полици йо сан йизош. Сарахь уже смена хьайогӀучун со хьакхуьйсу, сайн гоьтах. ГӀахьчун хӀума, и гӀахьчун хӀума цӀахь олуш хилла ву со тӀаьххьалера хенахь, бакъдерг лечкъа а ца до ас, урс дара сайн чохь дуьллуш. Уже тӀаьххьалера со цӀахь вара. Урс диллина вуьйш хӀинца-хӀинца, хӀунда аьлча уже и Украина мел долу, и дин, и мел долу дуьйцуш Ӏа ца луш дац. ТӀаккха со хьан вохчу хенахь, яхь ю, эцу кӀентан гӀовш кхетчи, цаьрца къийса а къуьйсий делла хӀинца. Кхиош болче гӀур вац со кхаьчна, дуьйцур дац, цхьа а кхеташ вац, цхьа лай амалш ю шо-кх. ТӀаккха настроени ю, кхин ара а вер вац со, юха цхьа хан яьлча Ӏа ца ло, ю, ара воло, хӀара лай амалш ю хӀокхара юьйцуш. Меллиг цхьа лай амалш. Или дуьххьара дӀаваханчунна тӀехь луьйш хилар шуна, или аьлла, иштта дӀавала, ле ма лелаш вали. Иштта цхьа луьйш, цхьа борш доцчу пайда боцуш долу дуй. Дийца хӀума а долуш, дийца дезаш дерг, дийца а ца ваьхьаш, ледар мел долу дуьйцуш, а ледар мел дерг цхьа мегаш дерг ду и. А дийца цхьа сингаттам бала буй, къомехь болу, и дийца ваьхьаш цхьа а вац, вовшийн луьйш, пайда боцуш болу. ТӀаккха хьо хьан хӀара къамел ду ахь, хьоьх цхьа а кхеташ вац, наоборот. Хьо дӀавала луьй ахь, хӀокхаьрца и къийса а къуьйсу ахь, лулахь къийсина а вер бу ахь, делахь кхин ара вер вац-кх со. Олу, юха цхьа хан яьлча ара ца ваьлча, ца ало хьо, вистхила хӀума а бац иза. Ас хӀинца бахкхинца и телефон хьаоьцуш, цхьа цунна тоьхча иштта. Ас элира хьала иштта. Вистхилийта, хӀан, дӀавалалахь вега, вистхила ваьхьаш стаг вац. Делахь, соьга вистхила ваьхьаш ца хилча, хӀара махка маьрша а баьлла, цхьа хӀума хилча шу хӀун дийца даккхий? Дистхила даьхьаш доцуш, шу цкъа а цхьа а топ кхоьссина а вац, цхьа а гӀо дина а вац, цхьа а хӀума дина а вац. Соьга вистхилийра аьлла, хьан коча ван кхоьруш волу, кхуьнан дац эцу лулахь волу дела, цо хьатоьхча вистхилийра, и ала, и аларна иштта, и эр дара-кх аса цхьамма тоьхча иштта. Тоьхнера вистхилийра, хьо иштта вистхила кхоьруш волу, хьо хӀун нохчи ву, а? Бусулба мо, нохчи ма вац хьо. И нохчи дина-кх вай, и лайш дуй, вахьа таьӀна, кхийра а. Ну, ца, и лай амалш заложить дина-кх. Цундела лай амалш йолу, цо хӀун до? Шай, ва гуш ю цунна, шай газ йоций. Ну, цхьа къонах гу-кх цунна. Къамел деш ву, вистхуьлуш ву. Юха волуш ву, хӀинца, хьажа хӀинца. Цунна хьалха даиман ша мила ву хаьа кхунна, ущемлённый. ХӀунда аьлча вукхо ала волу ма хилахь, пайда боцуш ма валахь, лай ма хилахь, хьалаттахь голаш тӀе. ТӀаккха кхунна цунга ала хӀума дац, гуш ма ву кхунна ша, вевзаш ма ву, ву кхунна ша вевзий хаьа кхунна. Ну, кхунна и ца веза-кх. И соьца деш волу тюрьма чохь чу аьлларг санна, 8 шо хан яьккхина араваьллера-кх. Ша иштта тюрьма чохь дерг дийци хьуна, и ши доттагӀа. Мел чӀогӀа ши доттагӀа волу, цхьаъ царна юкъахь ледарло яьлла. Цхьа хӀума хуьлий цунна? Чохь. И шолгӀачуьнга ял лууш хуьлу, хӀунда аьлча хьалха даиман неудобно хуьлу, хӀунда аьлча важа маьрша ву, хӀокхунгара цхьа ледарло яьлла гуш. Цуьнгара яьлча бен цунна паргӀато ца хуьлу бах. Иштта, и шеко йолу лай амалш юй, массаьрга хила лууш. ХӀунда аьлча нохчи волчо шен хаза майра нохчалла юьйцу цо, сабар де аьлча. Аллахь, нохчий гӀиллакх ма валахь, хӀун карий нохчий гӀиллакхехь ву, цо шен нохчалла юьйцу. А кхунна ша шен нохчалла дӀаеллий хаьа. ТӀаккха до тӀулг гу кхунна эццара хьалагӀатта а ца ваьхьа, дӀаелла нохчалла гу. Цунна тӀулгана хӀара цӀа хьалагӀатта ваьхьар ваша вац, кху новкъа вег бина до нохчалла юьйцуш волу нохчий новкъа. ТӀулгана дуьхьал ваьхьар вала ваьхьар ваша вац. И важа нохчий ца веза кхунна. Делла хӀара маьрша ву-кх, ас, со ца ваьхьарг сан коьрта чохь доцург баккхо. Сан меттана и нохчалла юьйцуш ву-кх аьлла. И хӀума дац, хӀунда аьлча меттахвала веза. ТӀулган дуьхьал цӀа вер волуш вац. ТӀаккха, значит, хӀун деза? ХӀара нохчи ву кхунна. И дӀаваьлча, нормально Ӏийр вара-кх ша бах кхо. Ӏийр ву голаш тӀехь, борш йоцург. Цундела хьуна хӀара кхерамаш дуьйш еш хӀара гезаре йо. Я борш валахь, хьуна кхетам баш, и хьо кхерамаш дуьйш волчо ша мила ву хаийта. Хаийта, Европехь волуш, тем более хаийта. ЦӀахь волчун пока дон дац, Европехь волуш ша мила ву хаийта деза. Бутт ши бутт бохур дац вай, но цхьа хан яьлча, дӀа ца доькъуш дуьтур доцийла хаьа суна. Баттахь шин баттахь баха даккхий къамелаш хир ду уьш, ну, ма дӀа ца вала, схьавала нисделла, ну, ма дац. Но мила ву хууш, теш бехк бина стаг лелуьйтур вац. Дела лелуьйтур вац-кх. Шу гезаре юй, борш йоцург. Даиман теш бехкаш беш лелаш йолу хӀумаш яц, аша къоман теш бехк бина нах ма ю шу. Гезаре. И кхин эхь ца хета шуна. Шаьш бина болу теш бехк даже нормально а хета, кхин цӀа а бан гӀерташ. Делан неӀалт хилла шуна къотӀалгӀа хӀумаш яц. Нохчий ду-м ас эр дацара. Нохчий ца бац, нохчий ю бохуш, ярш йолу хӀумаш ю шу. Нохчий цӀарах дац лелаш йолу шуна бац. Нохчий иштта лелар вац. Нохчичо шен цӀе ларйийр ю, ларъеш вацахь, и нохчий вац. Хеш само связь ю чу. سمع الله لمن حمده. Марша войла, эца кхераделла метта ца догӀуш Ӏаш. Адрес хӀума ма хаийта аьлла, метта дахкаьрча. ХӀун ду иза, муха, нормально? Дика ву Дела вайтина. ГӀо деш, могушалла ву. Дела, цумма. Вай нисдеччарна Дела дика вара, вай нисдеччарна вайх тасаделла. Дела ву вацара, но вайна вуьйцуш верг дика вац, и гуш ву вайна. Но Дела дика вуй хаьа вайна. Вай дара-кх только дика хила дезаш. Но вай до цхьамма элар бахар бохуш, эцу хӀуманна тӀаьхьахӀиттина лелах, вай дика хуьлуш дац, хир дац вай. Вайга Дала иштта хила а ца аьллера. Вай хӀун долу дуй вай, вай лело хӀумаш ца аьлла Дала. Дела иштта хуьлийла а дан, Дала къеста а ца во. ХӀара сайниг ву, сайниг ваций ша кхоьллинехь ба иза. И хӀора адам разный ма дуй, всё равно хьекъал, кхетам тӀаккха. Нисло баьхча ахь хӀун дина кхечу тайпа цуьнан мозг чу ца йиллахь, гӀуллакх хир дуй цунах, дог этӀар бен ба иза. Иштта адам ду кхарал Ӏаддича атта дац и дог ца етӀаш. Хьайн галваьлла хетарг вуй и бац. О, иштта Ӏад Ӏийча нохчий иштта Ӏад Ӏаш бара. Впервые 20-го столетия, впервые нападём на кафиров бохуш. Иза бусалба ю бохуш, цхьа шантропа вовшах кхетта. Уьш Ӏаддан ца Ӏийр уьш. И Магомед хьийзийнарш буй? Цо тӀелеташ, схьалеташ караванехь дӀабоьлхуш берш, уьш цхьа а хӀума лелош, уьш Ӏад Ӏаш хилла. Шен ярташкахь Ӏаш берш. Хьо Ӏад Ӏаш волчу, хьо цхьаьна ца везий? Хьо Ӏад Ӏаш вуй, ваций, цу ца веза-кх хьо. Всё. Это и ду. ХӀун дара и басня Крылова? Хьо ца веза, хьо Ӏад Ӏийча дуй, гал долуш. Ӏад Ӏа мегар дац. Вай Ӏад Ӏа Ӏийна, дукха хӀумаш хилла вай, Ӏад Ӏа Ӏийна. Харц волчунга хьо харц ву, гӀийла стеган коча вахча, хӀара стаг Ӏадвитал олуш ца хилча. ХӀинца ахь хазарх вониг ца хила аьлла. ХӀинца хийла, иштта маситтаза пример нисъелла суна, вай нах ледара лелар. ХӀинца тхан юьртахь цкъа шозза авари йина. Ну, цхьа авари точно наг йогӀу суна, хила долу. Цхьа кхечу юьртарчу авари йина-кх. Гагуш! Бехк бац суна, гуш ду. Зуда и хӀума ду, борш стага и лелор дац. Цунга и тӀелацийта гӀерташ, хӀара тхан юьртахой, цунна коча гӀерташ, зудчунна хьалха, цунна майрачунна коча гӀертар вац кхечу юьртара стеган бехк а боцуш. ХӀетахь, суна эхь хетар дара зудчунна чу, зуда йоьхка йолуш, я цунна чу гӀерташ, хӀун дика. Эхь ду шуна. Кхечу юьртара вара аьлла, цунна бехк тӀелацийта гӀерташ. Эхь ду шуна, юьртана ду шуна. Вай иштта лелар делахь дуй, кхечу юьртара ву, кхечу юьртара ву, бехк баций цунна. Аьлла, ас бели, накъост, иштта ма лелара, вай юьрта цӀе пайда боцуш ма яккхийта. Эхь ду шуна аьлла. Мегаш дац иштта лела дуй. Иштта нохчалла дӀайолуш ю вай. Ала дезачохь бакъдерг дош ала ца даьхьаш дуй. Эхь ду шуна. Иштта лелар ю шуна вай. Хеш вуй со. Хеш ву. Чу кхийсина видео ма дехаш, аш вайна шаьш аш со. Ма доккхум да, аччу хила ас нах, исан бол нах. Буквой ом судьбу решать еш, будущее пачалкъ. Муха хилийта, муха хир ю. Вай дахар. Вай къоман хьал. Билгалдоккхуш бу-кх нах. Дукха бу уьш. Цхьацца тобанаш йина интернет чу. Итт хьалкхе долу бераш ду, вайн иштта хила, вай иштта хила деза бохуш. Хьалха вай чохь суфизм йолчу хенахь, шайца цхьаболу нах цхьа зуькаре боьдуш, цхьаьнгахь молла доьшуш дӀа цхьа зукар дора, молла деш вара. Вуьш шайн цхьа дечо цхьа ламаз деш, ца дечо да ца деш, религиозный хабарш вовшах дуьйца а ца дийцара, цу тӀехь вовшах чу а ца гӀертара дац. А тахана цхьа явно гуш лаьтташ дац, цхьа, хӀинца цхьа дика иза Дугин юкъе чохь цо, иза цхьа студенташна луш дона, цхьа урок луш ву-кх цигахь царна Ӏамош уьш. Муха хила деза, муха дан деза, Нохчийчохь дов муха даккха деза. Именно Нохчийчохь билгалдоккхуш иштта хьадуьйцуш волуш. ТӀаккха эцу кӀантана гина дац селхана, цхьаболчарна гинарг. Цхьа флаг лестош вацара, религи тӀехь дац, абсолютно цхьана де бала боцуш хӀума дара. Цундела бертахь ма дарий вай. ТӀаккха ваххабизм олу вон Давиде. Даже и ваххабизм ца мичара ю. И именно и Саудера ю. Цигахь и юй хууш, цо тӀехь хьадуьйцуш ма ду и ваххабизм хьайогӀур ю, для практики Ӏарбой хьачубалур бу вай царна олий, цаьргахула хьадойтуш тӀаккха. А вай суфизм йолчу хенахь цӀеллиг дан гӀажмаш ечча ма яцара. Ӏарбой чу ма баьхкина, и церан дешнаш ду-кх и шарӀа, дерриге иш. Юха тӀаккха иштта дӀадолу и гӀажмаш еттара. Шу цец ма довла. И арабский хӀума ма ду, ваххабизм аьлча, цхьа да доцуш, цхьа кхечара цхьа хӀума ду ма мотт. Именно саудернаш бу и хӀумаш лелош берш. Церан хӀума ду вай. Цундела тера ца луш ма дай вай, вай и доцу дера. Вайнаг вай лелош далара, вай мел дика Ӏаш дара хаьа шуна. Хотя бы после всего гӀазкхашна вай лелийнарг вай цхьа бертахь хаза цхьа хӀуманна тӀедогӀуш хир дара вай. Вайн юкъа яьккхинарг цара и религи ю, и вайн юкъахь мел ю цӀеллиг цӀа, цхьаьллиг цхьанна барт хир болуш бац, церан девнаш дер долуш ду. И дуй хууш вайна чу хьадайна ма дай, именно вай доцург вайна тӀехь долу дер ду вай иштта. А вайнахана, эцу хӀуманах кхета а ца лаьа, и хила деза бохуш. Дера ца деза, и да доцучу нах дика Ӏийна хилча вай, и да доцучу нах дика Ӏаш санна, дика Ӏа ца мега вай дон? Аьлла хаттар кхоллу-кх цигахь дон. Обязательно девнаш даха деза. Сайн ца хӀугу дуьйцуш берш дукха бу кху чохь, цундела хуьлуш ду и дуй, роликаш йохуш багӀий сан чу кхуьйсуш. ХӀинца хьалхалера хӀумаш гинчарна керла хӀумаш ма ду уьш, гуш цецвуьйлуш, Дела ару. Муха ца кхета церан да вац те, ле деваша вац те цуьнан, ле лулахь цхьа воккханиг вац те цуьнан, цуьнга хӀунда ца хотту цо? Иштта дарий вай, иштта дацара вай, алахь а алий. Цо эр ма до вайга, бакъдерг дацара, иштта хьалха хӀумаш лелош дацара, иштта тӀом белара, гӀазкхаша иштта чу бахкийтара вайна, иштта цара и чохь даржа а дира вайна и, тӀаккха дӀадоладелла ду хӀара аьлла. ТӀаккха кхетам хила ма беза, дехара ма Ӏуьйранна хилла, иза тӀе дӀадовла деза вай, юхадовла деза вай, вайна оьшуш хӀумаш дац хӀара аьлла. Вай-м дац цӀеллиг цӀа коьрташ бохуш хилла, аша хӀун дуьйцу хаьий шуна? ЦӀеллиг цӀа вуьххьа а вац нохчий, нохчичун хӀума дан. Хьуна дитар ма дац и, йой. ГӀазкхичун хаьара-кх дон аса, масал дало-кх, со армехь чуволлийта гӀертачу хенахь, хӀуй, следователь со чуволла лаьаш вара, эца кӀанте элира, ахь со чуволлийта те аьлла. Хьуна проблема хир ю хьуна, хьан цӀахь болчу нахе хир ю хьуна, со-м чохь хир ву хьуна аьлла, сан вежарий дӀадоькъур ду хьуна аьлла. Делан да ду хьуна, вахьа ма ца ваьхьара. Царна хаьара-кх и. А тахана вай вовшах луьттуьйтуш ма ду, шаьш Ӏарблай чу бен вай дӀасадоьттуш ма бац уьш. Вай ду. Ну, царна юкъахь суьйлий бу вайна юкъахь лелаш, вай мотт буьйцуш. Вайн гина долуш долу хӀума, и чохь йолу запись ма ю, со цхьа а керла хӀума дуьйцуш ма вац. Ткъа юха-юха самадер дацара те шу, кхетар дацара те шу бохуш волуш ма ву со. Доцахь суьйличо хӀума дуьйцу, цунна тӀаьхьа ма хӀотта, и хьажа, и мила ву, вайн юкъахь дукха ма бу уьш. Со жима волчу хенахь вай юьрта баьхкина, дон, суьйлий ма бара цуьнан, ши кӀант вара, цхьа случай просто ю аша юьйцуш. Стагана баккхий хилла нах ма бу, церан бераш хир ду уже. Цара мел шера буьйцур бу хаьий шуна, и суна гина волу шина кӀант. Суна хьагинарг шиъ бан вац ма ваша, цӀахь кхин хилла там бу цуьнан, и бажа бажош бара-кх уьш шен деца. Иштта вайн цундела ма ю хӀара хало. Нохчийчун хӀума дан цӀа вехь вац шуна. Иштта ваьхьар вац шуна, дуй? Шуна дуьтур дац шуна. Делан дуьхьа дуьтур дац шуна. Бусулба дин дийца волавелча, вайна хьаькамаш дукха хир бу, чу вохуш волу мухӀажир хир ву. Эцу юкъа хуьлу иза. И хьехам бан хӀуттур ву, кастекский хӀуттур ву, мегаш ду бохуш, и бит буй, буьйцу мел бег, сосетинский хӀуттур ву, чеченский паспорт Ичкери хьаэцна волу. Уьш дуккха хир бу вайн хьаькамаш. Суьйли хир бу, мел верг хьуна хьеха, Ӏарбой хир бу, кхин сов. Шайхаш хир бу Ӏарбий махка, и фуледжи хир бу, дукха хир бу уьш. Хьуна хьехам беш, хьо муха ваха веза? Хьо иза дин кӀел вахча, царна кӀел вахча. Суьйли хир бу тахана уьш тидо, эца Ӏедало дӀахӀиттийна, дуккха дуьйна дӀа шайн деша а дешийтина, вайн тӀехь къахьега шайн, вайна а ца хууш. Цаьрга деша а дешийтина, вайн кечйина молланаш уьш бу шайн болх беш дуккха дуьйна дӀа. ТӀаккха ахьа хьо нохчаллица волавелча, сабар дел, олу ахь. Так, хьо тхан нохчаллина реза вац, вац. Мухаджир ша реза воций хаийти, ца безий. Кастекский сразу йистхула. Сабар дел, Кастекский олу. Хьоь хӀара суьйли бусулба пал олу, лелабойтур бац, хьо нохчийн къомаца реза вуй хьо нохчийн хӀуманна? ХӀунда аьлча шен суьйли хилийтина вац, оцу пошёл отсюда. Хьала отметать бо. Сосетинский, Ичкери паспорт ду, хьо хьадийсарехь нохчий цхьа хӀума дезаш вац, шу гӀиллакхаш вон ду, бах-бах, хьо лело резий, тхан хӀума реза вац, вац, пошёл. Хьайн нах отметать бойла хуьлу. Ну, хьайн дин тӀелоций? Уьш мел беш хьуна хьаькамаш хир, и мухаджир ву хьуна хьаькам хир. ХӀунда аьлча АллахӀ бах, важа бах бохуш, цара хьо кӀел войтур ву. Вайн чохь вуьшта яр суьйли, вайн куьйгалла деш болу тоьаш бу вайн. ХӀара Кастекский яр Ӏарбой юха чу тетталур бу вай къам, доха а доьхна дӀадер ду. Пайда боцуш борш дац, чужие тӀе Дала доладелла вай даккхий дезаш дац цхьана теган, цхьа юьхьӀаьржа хоьттуш цхьа таг. Цхьаьнгара цхьа хӀума даьлча, доьзалехь цхьа хӀума даьлча, Деллахь, новкъа да деза вайн. ХӀара хӀунда ду те? Вай маьрша доцу те? Цхьана а тӀехь къахьоьгуш болу дела. Кхана хьуна цунна хилча, кхана хьуна эццал боьха дог долуш волу, хьуна догӀур ма дуй. Хьуна цхьаммо сочувствовать дийр дац. Цундела хьо нохчалла тӀехь ваций, пошёл отсюда. Дин ба иза, эца кӀел ву хьо дин бохуш, эца массарна кӀел ву везаш ву, хьайн хӀума дита а дита. Цара хьан нохчалла признавать деш дац, мухаджирс нохчалла признавать до, Кастекскис нохчалла признавать до, Сосетинскис до. Дин баьхча, царна кӀел йоьдуш ма ву цара, хьан нохчалла признавать деш ма вац. Ахь признавать до, шу хьаькамаш ду аьлла лору. Ах Ӏарбой ма бу хьуна кечбелла Ӏаш. Хьо цара хӀара нохчалла кӀел а велла, хьо ах юха нохчи ву баха а валло. Иштта гӀуллакх хир дац цунах. Определиться де база. Определиться де. ХӀара иштта хало хан ю хӀара, къаствала хала хан ю. ХӀо а вара, окъа а вара волу со аьлла, да? Кхераме ду, определиться де, ца баьххуш. Со иштта ву, иштта хьо гермафродит ву хьо. Иштта ву со вац. Тахана йист яьккхахь хьо мила ву. Хьо гайтахь, хьо мила ву гайтахь. Со ца ваьхьа ца кхуьйр. Ах, таппал а тӀе. Хьо таг воций хаьий. Тахана нохчи хила везаш зама ю хӀара. И нохчи къастош хӀумаш ду нохчи хила. А бусулба къастош, суьйли, араб шу меллиг цхьа сброд ю. 1,5 миллиарда вац. Нохчи 1,5 миллиард вац. Нормально нохчи вац миллион. Эдиш? Аха бац эттелча. ХӀарчалли нохчалла еза а еш дӀакхехьа. Астан отход аш, кхиъна йолу отход ю аш, тӀетаӀ кхиош йолу. Уьш нормально кхиъна, уьш нормально нохчи хир бара цара, но и хьуьжарш, и мел, и пич ютуш. Царах ледара нах кхиъна, миччана Сирия хьовсош кхечара, уьш нормально хилла уьш. Элла, эцце вон волчо, сай махка мер бир бу. Палестине Чимаев санна. Палестине войт, дӀавво хьо, хьасецош. ХӀинца цигахь вац со. Ах, болтат хӀунда ду ахь, Рамзан, са воуьйтуш, са вахча гӀур ваша со. ДӀавво хьоьга, ахча а ду, мел долу ма ду-кх. Хьуна какой проблема? Турист ву алий царна, дӀавво, эца дехьа болуш цхьа а ву. Тоннель шен хьоьга долу ахчанца любой чу хьо дехьа воккхур ву. 1 миллион доллар делча, хьо любой чу хазахета дехьа воккхур ву. Хьоьга Ӏаш миллионаш дуккха да а ду. Дера ваккха, миллион доллар делча, хьо дехьа ваккха гӀерташ дукха наха къахьоьгур бу. Кхин а ала ву, хьайн са ца кхо ваша тӀом бийр бу бохуш вац, тӀаккха ахча кху ван оьшуш дац. Дуьйцуш дац, кӀегӀа ца дойуш, Ӏад тӀе, нохчийн цӀарах дуй. Нохчийн цӀарах къамелаш ма де, нохчи ю бохуш. Ветеран, со ма латар хӀун дара. Чу къамелаш деш долу бераш вай. Со церан хенара волуш хенахь. Цхьа 30 шо хьалха, дукха вай, масала. Я кхин а хьалха хуьлийла. Со церан хенара волуш. Заманахь. Иштта, хӀинца тахана санна, сан хенара болуш, я сан ден хенара нахана, вай нохчашна юкъахь. Иштта хабарш шуьйцуш, царна тезет хилла лаьцна. Арахь нах гулбелча, ши-кхо саг вовшах кхетча, ДӀахӀитта къамелаш деш, оцу уккал чу хӀума тӀе, цӀоган кӀел волуш хаза дац, мийла тӀе. Я хӀитта, бӀеш кхузара дӀакъайладала, хьайна догӀу да аьлла. Лоллур дара тхо. Хьаьршаш, мичара, как грибы после дождя, уьш мичара кхуьуш? Хьалкхуьуш де мел долу, хьалкхуьуш ю, уьш цхьаммо совцош яц уьш. Наоборот, уьш совцо безаш берш бу царна тӀехула кхийсабелла, цхьа гӀуллакх буьйцу. Ерш а бу вайн муха даха деза, мохк муха хила беза, Ӏедал муха хила деза, къам муха даха деза, законаш, Ӏадаташ, Ӏедал, массо а хьехамаш вайн бу, вай Ӏамош, вай шаьш бац вай. ХӀинца ас тӀера хьалагӀоттина, хӀуй, памперс тӀера вахьа яхна дуккха а яц. Нийса новкъа дӀабаха ховш бац это. Цхьана а маттахь ши дош ховш таса ховш бац лартӀе. И доцург, кхин мел, шадерг бусулба дин девза кхара полностью. Нохчийн къам муха даха деза а хаьа кхарна, муха дахийта деза а хаьа кхарна, шаьш муха баха беза хууш бац уьш, чё-то цхьана а метте шаьш я беха, я баха хевшина, я дӀатарбелла, я цхьа хӀума хьалха тӀехь даьккхина, цхьа хӀума нисдина, цхьа достижение йина, цхьа хӀума дина, цхьана а метте а гучуболуш бац уьш. Ну, къам муха даха деза Ӏамош бу кху уьш ваха уьш. Ну, цхьа комнат чу шайн интернет чохь. Ма доккхун дора, да, цара ладоьгӀуш ахь со, вайна уьш совцо да вуй те, уьш ма баьржина, мези санна, дуьне мел ду. Иза гӀазкхий шаьш цхьа совцо, совцо. Иза гӀазкхий шаьш цхьа планетчина цхьа олуш хеза хир ду-кх шуна, на 10 лет вперёд, иштта, и хӀун деш ю, массо а агӀор, массо а агӀор ма туьллуш дац, иштта хилча, иштта хир ду, иштта хилча хӀара юха план бан хир ю вай бохуш. А вайн тӀехь муха дира цара, вай чохь бардаке бохкуш болу дела, шина шарахь дац, и Фатхьи чу ваийтина, иза юкъе кхин ши шо ца делира шина дона. Цуьнга дона, дика адамиг и хӀума йийцийтина дац, и биг бардак. Юха тӀаьхьа и Ӏарбой чу бахкийтина дац, вай чохь хаосе гӀерташ ма бара уьш. Цхьа дика хӀума дан гӀерташ хилахь, гена дӀайоьдуш план хир яра, и галдалахь иштта хир ду, хӀара дан галдалахь иштта хир ду бохуш дийна ма дарий цара, шайн план яц, и массо а агӀор дуй. Именно шаьш вай чохь хаос, бардаке бохкуш болу дери, хӀуъа хилчи, вон мел гӀоло нормально ду хӀара бохуш, дӀадолийла цара и накъош чу ваийтина. ХӀинца хьалхо эцо Халиф чу йилира цхьа ролик, цхьана кӀанта элира, нохчийн маттара Ӏедал ду, гӀазкхийн маттара Ӏадат ду, а чу яздечу перевод иштта ду цо аьлла. Дан ма дарий, и Фатхьа действительно подмене понятий еш ма варий, кхетий уже дӀадолуш дара и догӀу вай, чеченский устои, ерриг хӀума догӀу. А оцу накъосто чу хиъ волу и молодой кӀанта, и хӀума гина а воцуш волу, хӀокхунна гина и воккхачун хьажал, цхьа башхалла муха яра. А, иштта дац, иштта хила ца деза, иштта бай дац, цӀа хилла дац. Просто дешнаш дуьйцу хьуна, вара дахье хьуна ца гина хьуна, хӀинца хьаьжча деда дона. Молодой кӀант ву и дона. Иштта ду вай чохь бардак йоьдуш, вай бешка йоьдуш, царна гӀо деш вайна юкъахь лелаш, суьле бохуш болу и нах бу. Цундела боху ас, йо, осторожно хила, шайн тӀаьхьенна хӀун дита дохкуш ю? Ӏарбош дӀасакхуьйсуш, суьйлаш дӀасакхуьйсуш лелар бу-кх вай. Хьо метта а ву шуна, цхьа накъост, цуьнгахь нохчо ю шуна. ХӀинца хӀокху хьавеача бай суна, мила ву хиъна дац, сан жинехь гина а вац. Оцу нана яц боху оцу, цо ялийначун. ХӀинца цунах бераш ду церан. Иштта дӀадоьдуш ду шуна, Ӏийна а вац, шарӀехь хилла а ву шуна дуй. Вайн тӀехь гӀажамаш еттачара хуьлуш ву шуна иза. Кхетий шу, шаьш ле хӀунда дойту аша дона? Муха ала деза а ца хаьа шуьга дац. Но ас цхьа хӀума эр дара шуьга. Хьалха кӀенташ валар хаьа шуна къахьоьгуш болчара, бегге дийна болчунна. ДӀадоладелла юккъе даханчунна. Ӏад тӀе валар, цхьаболу нах бара вай, цхьа табатер баьш. Ветеранас ма-аллара, ле герзаций гӀо ца дора, ле вуьштий гӀо ца дора. Тап аьлла, как будто это по адресам баьлла тӀом болу санна, махкана баьлла болу тӀом бара и. Суна ца хаьа, уьш кхоьруш Ӏийна ле, шаьш чӀогӀа хьекъал долуш хила Ӏийна, хьекъал долуш-м по-любому хан дӀаяьлла ца нисло церан. Ткъа теша хилар иза кӀенташ, тхо дӀадовлахь хуур ду шуна, шаьш муха лелор ду олий. ХӀинца хӀораммо ойла йиш хир ду-кх ша муха положениехь ву хӀинца. Цара алара шуна. Теш юкъа далахь, аса цӀе яьккхинчуьра эр дара, шина тӀем тӀехь суна герз делла стаг суна-м ца хаьа велла суна. Суна гӀо дина стаг вац. И ахчанаш долчара ца дина, цхьаммо а ца дина тхуна. Я жамаӀато ца дина хьуна, я жамаӀато цӀа елла ма яц, шозза хьалаваханчийн первый тӀем, шозза тӀем охчий, суна-м ца елла цхьаммо хӀума. Ну, лур яра, царна хьалхара хьо веддера, 100 доллар хьала доцахь, цара боху хӀоггеш, 100 долларе хӀума йора боху, шайн бераш эгӀадора. Аса башхалла, айса ойла йина, доккхахь муха дан дезара? Зулам хир доцуш, хӀума хир доцуш, иштта ойла йина аса йочи. О, цхьамма бахара, цхьамма, цунга Амире ахча деллера, юха кассета тӀе йоккхуш, схьайоккхуш, иштта аса цӀа хӀума дийр, цо иштта имаш да ца делла. Эти. Суна ца белха шина тӀем тӀехь, суна хӀума елла стаг ца хаьа суна. Хьо араваьлла, елла хӀума, суна гӀо дина стаг вац. Мел дерг сайн ахча ду. Даже ван ахча а дена, иштта герз эца а деза-кх. ХӀеттана тхан юьртара ахча долуш волу стаг вац. Хаьара-кх цунна. Суна гӀо дина, шен юьйцуш йолу хошка герз эцна гӀо дина стаг вац иза. Хетиш? Ветеран, юьстах бойла Ӏаш нах бара, гӀо ца деш. Цхьа дарже кхача гӀерташ, цхьа хӀумаш лелайо цара, но хьо гӀо деш ма вац, цхьа кхочуш йо-кх дарже кхача гӀерташ. Цхьа метте кхача гӀерташ, но кхочуш йо-кх, но гӀо ца до-кх цхьанне. Хьай кхочуш йо-кх. Хетий, вот, гӀо деш стаг ву-кх хьо до, воллуш волу, цхьа пекъар ара а ваьлла, воллуш, цунна гӀо ца до ахь, ну, какие-то ходы ты делаешь. Хьайн цхьа выгода йолу, цхьаьна кхача гӀерташ. И дӀадерзар ду, нормально дӀадерзахь, со хӀокху хир ву аьлла, да? Ахьа, хьан деш цхьа КПД яц. И хӀумаш гинарх ас бах, суна гӀо дина стаг вац. Первый тӀем тӀе, шолгӀа тӀем тӀехь. Ас бах, гӀо дина яхьа мара. Со-м дӀавахана, со-м иштта, цкъа дуьхьара дӀавахана садаӀа хьавеанера, юха шолгӀа садаӀа гӀур ву-кх со аьлла, сан легкийш дика яцара, садаӀа луш вацара, со хӀора ситуаци тӀехь йовхаш етташ. Юха лечиться де хьавора юха. Хала дӀавахана со цӀера ваьлла, цепочка хала чекхвуьйлуш. Юха цӀа ваца цхьа а вариант яц, цӀа веачий гуш ду суна, со цӀахь ма-аллара Ӏан везар волуш ву-кх со, иза дечкъа а лечкъаш. А хӀара цхьа жамаӀаташ тӀехь а хӀоьттина, со лелалур волуш вац. Иштта ду-кх, суна гӀо дина стаг ца, иштта кхечарна ас бийцар-кх шуьга, белла долу кӀентий бийцар-кх, цхьа а сом доцуш, хӀума а доцуш, наоборот, со волчу вахара, гӀо хила агӀо йи, представьте, соьгара хир дац, соьгара мичара хир ду? Суна сайна теш бехкаш беш. Иштта хӀара кӀентий иштта кӀел а кхуьссур бу шуна, бойур бу шуна, хӀун а ду иштта, серия дӀахьовсийна шуна хӀара кӀентий ду, и хабарш дуьйцуш. Питаш беттина хьовсийна бу шуна, цига хьовсийнарш. Питаш ца бетташ, доьзалш са цига цхьа хӀума ду моьттуш, доьзалш стаг гӀур вацара. Зато вон нормально ду шуна, толам хир бу шуна бохуш дац. Цундела бахьана бу доьзалш тӀем тӀеоьцуш волу стаг зуда бер а эцна гӀур вац вайна хууш. Иштта нах эгӀа а беш, царна эхь ца хета шуна, хетар дац шуна. Аса со боху хаьа, цара ма-аллара дац, хӀо дӀадовлахь хуур ду шуна алара цара. Тахана гуш ду вайна, действительно, уьш дӀабевлча хилларг. ХӀо дӀадовлахь хуур ду шуна олий. И хьаьнга обращаться деш яра цара? И вай болу, эцу хенахь болу нах буй, цаьрга олуш дара цара. Новкъарло мона ма е алара цара. Шаьш гӀо деш дацахь, ма е шайн новкъарло, Ӏад тӀе дӀадовла олий. ТӀаккха кхин а алара цара, эй, нохчий олий дац, иштта мотт хӀора йоӀаршка дац. Хьарам ду шуна ишттачаьрга маре даха олий. Шуна хеза хир ду, шуна ца хеза хир дац. Иза ролик чохь хеза хир ма дай шуна. Тахана иза ситуация ю шуна вайн тӀехь хуьлуш дерг дац. ХӀара раздала цара мукъар ма баххара дӀадоьди, шу тӀаьхье дӀаяьлла-кх шуна. Шайн луъу чӀагӀор сайнаг ю шуна цу ловзор ю-кх цара шайн ма-лаъара. И хир долуш ду шуна. Уьш вайн гӀо бахьа бай арабевлла бац шуна. Вай уьш чу бахкалц вайн, вай дика Ӏаш дара шуна. Сан дерриг а ма вайн тоьуш дара шуна. Долчун хастам беш Ӏаш дара адам дац. Шу использовать деш ду цара дуй, шуна дуй ца хууш, хьердевлла лелаш ду шу. Цхьа жима ойла е, цхьа жима ойла е. Иза ролик шу хьовса, селхана иза кӀенташа дина къамел е хьовса. Шаьш дӀадолахь хуур ду шуна олура. И цхьа йолу соьлий молланаш вайн юкъахь лелаш йолу нохчийн мотт буьйцуш. Цаьрга алара, герз охьадиллахьара шайн дика хир дара, дӀадовла алуш олий. Уьш дӀа ма баьххана чохь, юьртахь къизалла йора цара. Оцу кӀенташа алара вай, ма, дӀадовла олий. ХӀун дара хаьий шуна? И воккха стаг вуй, цо дуккха а баккхий нах Ӏехабора шуна, цхьамма Ӏехабора шуна. И Фатхьи муха вара вайн балагӀ ваьлла волу? Иштта, тӀаккха вукхара вовшах передать вара баккхий нах пекъарш, теша а теший дац, цхьа гӀо боху, хир бац моьттуш, и ца хилийта хезча, берашка дӀадовла, дӀадовла бохуш, дӀа ма бевлла, вага а вора шуна, Герз тоьхна а ца Ӏаш, мархий баттахь вий-вий, вага а вора. Етта а еттара, баккхийчарна а еттара, йитта а йиттина, хиламаш ду шуна уьш. Ниса ах юрт дӀа а кхийкъа, дӀа чу етташ, дӀа чу етташ ца хиллалц. Шаьш ле ма дайта, хӀай нах, хӀай. Кхин дехьа, ас хӀинца вукхара аьлла санна дӀабоху шуна. ХӀара иштта дӀадоьдий? ДӀадаьлла шуна шун гӀуллакх дуй. Шу цхьанна хӀуманна шайн дахар долуш дац шуна шу. ХӀинца тахана вай цӀахь хьо ма дагахьара вара йо, иза хир ма ду хьуна, иза салти ма бу уьш. Цигахь иза адамаш хир долуш ма ду церан дуй. Цара шайн луъург дӀа а вуьгур ву хьуна, дӀа а вуьгур ву хьуна, схьа а вуьгур ву хьуна, любой хӀума а дийр ду хьуна. Иза ца далийта гӀерташ дуьйцуш ма дай вай, вайна юкъахь товш долу, оьшуш доцуш, вай доцу хӀума ду хӀара бохуш. Вай даттарш дууш ду, донаш шиковать деш бу, и вайна юкъахь а хӀоьссина дац, но царна по-любому прибыль хуьлу цунах. ДӀабахийта бала нах хуьлу царна Сири, догий шайна цӀа хьакхоьхьуш ахчанаш ду царна добровольно, закат дуй цара хьалха насильно тӀедуьллуш долу. ХьайогӀуш система ма ю, вайна цхьа а прибыль хуьлуш яц цунах. Тен хьераваьлла хӀума ца хаьа суна дона, мила валахь. Успокоиться а дай, хьайн тӀаьхье ойла а яй. Юхавала. Вайн юкъахь нохчийн мотт буьйцу суьйлий бу, хьайн лен ма вайта цаьрга. Хьан тӀе. Хьайн йоӀ ойла е, хьайн нена, хьайн йиши ойла е, тӀаккха хьо генавер вац хьуна, тӀаккха хьо кхетар ву хьуна. Хьуна лаьа дарий цхьанне царна тӀехь имаш лело? Хезаш бац хьуна Ӏаьрбойн зудчо бетта мохь хьабалабе нохчийн зударий бохуш? Гуш бац хьуна вай бераш ӀегӀа дина Ӏаьрбошка дӀаэгӀойтуш бусалба хилчахьана мегаш ду бохуш? Ву кхин хӀун ган деза вайна вовшах дуй? ХӀунда кхетар вац дона? Дика ойла е дона, ойла а е, нийса новкъа дӀахӀотта. Ма леладе и хӀумаш Ӏа тӀе. Вайн кхин гӀонаг тӀедогӀур ду шуна. Салан, эцу кӀенташа иштта мохь биттара шуна, Ӏа тӀара шу. Йой, хьадуьйла гӀо де, вайн массарна а баьлла ма бу хӀара бохуш, бара шуна и кӀентий. Моццал дукха дӀабаха уьш Далла дуьхьал дуй, шаьш лийр буй хууш синош далош. Тахана иза ду дона. Хьо цхьаъ ван а вогӀий, суна ала ца лаьа гӀо дош хьуна. Ас хӀара дийр ду, важа дийр ду, битӀир бохуш. Суна тӀе кхача де, вукху тӀе кхача де догӀаш шорта боху. Вай коьрташ дӀадехьа черепаш йина, лергаш догӀуш, зударийгаш, лергаш этӀош, лергара хӀумаш хьайогӀуш, бераш батарейкех даьлча лаьттах дечу дуй, догӀуш, дойуш ду. Мел дукха хӀумаш ду уьш дийца. ХӀума йицхьа соьл дика хаар ду. Юхадовла Ӏа тӀе совца тоьар ду шуна. Мишта кхача гӀерташ ду дамона. ХӀинца и флаг айбан лелаш волу кӀант, и хьуна гинийрий салан и хӀумаш? Хьуна гинийрий до лимонкаш чу кхуьйсуш, зударий бераш дайина юкъа уьш дӀадохка дезаш? Хьуна гинийрий маьждигаш хьалха коьртеш а охьадехкина декъий дона? Хьо я миа вац хьо кхаа дена дона. Дога дӀадовчу, дога схьадовчу дона. Хьуна и тайпа хӀума гайнийрий хьуна? Хьо хӀун юьйцуш ву охьахиъна дона? Вай доцийна ди ю, вара да бохуш. ХӀун вара да ю цӀахь? ХӀун юьйцу иза муна? ХӀума ма гина ма дац хьуна, хьайн тӀехь лелош дерг ца хаьа хьуна. Хьуна Буратино санна лелош вай цхьамма. Метте чу хьажа, Дугинас баккха ша хьо Буратино санна лелош ву, объяснять деш, доска тӀехь яза-дина, юха-юха дуьйцуш волуш ву-кх. Хьуна кхин хӀун оьшу ду, кхин хӀун хаа лаьа шуна? И гуш дацахьара ма ша дарий, да ма ду и метте чу а дона, чу вале хьажа. Мы импортировали им ваххабизм боху. Мичара еана? Саудера. Хьан муьлш бахкийтина? Саудера нах бахкийтина. Ахча мичара дара хьадогӀуш саудичарна? Саудигара дара гӀазкхашка хуьлу, ле гӀазкхашка хила хӀун баш хуьлу. Цхьанне бара-кх уьш. Вай халкдеш бацара хьуна уьш, вайн цхьа а бомба ма кхетахьара, цхьа а адам хӀокху Нохчийчохь ла ма лахьара бохуш бацара уьш, мелла дукха лийр бацара те бохуш, бохкуш бара. Сайн аьтто хилла жагӀаца кехаташ хьалха дехкара, вай Сибрех дигайш бара-кх уьш юха. Кхин хӀун хаьа, кхин хӀун оьшу? Сибрех ца бигахь, хотя бы бойур бу ваша метте чохь бохуш. От 12 до 10 лет убивать их приказ делла дац. Вай, иштта ситуация ю шуна вайн тӀехь лелаш ерг дона. А тӀе юхадовла совца. И цхьа момент алец, и селлан СМС, и суьйличуьнга олуш хезча, со ладугӀуш вара цаьрга. И СМС бо, оха шуна чу дохьур ду и дерриге и дин шу Дагестан чу аьлча. Оставь Дагестан бахара цо, ма да бахара шай чу. Кхетий шу, шай чу ма да бахара, шайна цхьа Ӏамхалан ма кхоьру уьш. А вай чу хӀу хечи царна мегаш ду, аша царна гӀо деш лелаш ду-кх цхьадерш дуй. Мегар дац шун дан. Совца тӀе. Да-да. Ас юха эр дара, вай нохчалла хьалха яккхий. И мел йолу мусор, арабский мусор, суьйлийн мусор, хочешь не хочешь, уже отпасть дийр ду царна тӀера. И грязь юй, вайн тӀера дӀаер ю, нохчалла хьалха яьккхича, Уьш йиствала дезаш хуьлу автоматически, хӀунда аьлча церан нохчалла юьйцур ма яций цара. Эта грязь сама отпадёт. Хочешь, не хочешь. Суьйлашка, Ӏаьрбашка нохчийн хӀуманна тӀехь спекулировать дойла яц. ХӀунда аьлча нохчаша гӀарчӀ шайн хӀуманна тӀехь соьцуча, дин ахь раз дӀадаккхий таппа, суьйли йистхвала везар ву, цуьнан и дуьйцийла хир яц. ГӀаскхийн гӀуллакх дӀадолу, Ӏаьрбой дан хӀума ца хуьлу хьуна. ХӀунда аьлча нохчаша раз шайн бух тӀехь хилча, суьйли цо хӀун дуьйцур ду хьуна? Цо ахь ишшо кхаьччиг, хӀара важий пайхамар хӀара бахий, цо хӀаллелина и хьеста иймаш нохчийн юкъехь дӀагӀур ма даций. Автоматически мухаджир йистхуьлу, костекский йистхуьлу, сасетинский, и Ӏаьрбойш ваьлла, и баьлларг, и шайхаш, и уьш дӀайовлу-кх. ТӀаккха нохчаша только ойла йо-кх. ХӀара нохчийн гӀиллакхашца, гӀуллакхашца вай нохчийн маршо ларъеш даха деза-кх вай. Цхьа а Палестине ваха везаш вац. Хьан цӀахь бу, бан болх. Хьайн маршо ю ахь. Цхьа а Сире ваха везаш вац. Сирийча шаьш шайн маршо сирийча ларъяр. Царна ларъян ца хаьа, хьан са цига ваха гӀуллакх дац. Сирийча ца хиъна шайн маршо ларъян. До Асадан кӀелхьа Ӏаш ю вовшийн къуьйсуш, Сири маршо вайга ларъялур яц, цара шаьш ларъеш ца хилча. Ну, хьайниг ларъеш ца хилча, хьоьца церниг ларъялур яц. Цо хьайниг ларъеш вац. Сире а вахана, хӀун ларъян гӀерта хьо, цига даиман Ӏан гӀерта хьо, зуда берий а эцна дӀа а вахана. Царна юкъехь ара волий хета хьуна. Хьайн хӀума кӀел а дитина, доьзал бераш а эцна, цара Ӏаьрбой хир бу-кх. Ва хьо тӀом бан гӀерташ, хьан цӀахь ду-кх, тӀом ца беш, далур дерг хьайга де, я Европе хьан волий, хьан бере дешийта цхьа хӀума де. Хьо кхин хӀума ца хаьа те хьуна? До цхьаьнга ладоьгӀна, цо хьо мича хьожу, цо тӀем тӀе хьожу ву-кх хьо. Хьуна цо кхин хӀума эр ма дац. Цунна шена а ма ца хӀу дан, и шен болх беш ву и стаг. Хьо со дӀахьажа ву-кх цо, Ӏовдал волу со хьажор ву. Цара кхин хӀун дуьйцур ду? Цара кхин хӀума хаьий хьажахь? Церан кхин арсеналехь, эца кинчка юкъехь кхин хӀума яздина да ма дац эца. Церан кинчка ю цу кхин хӀума дац. VII векехь Ӏаьрбаша хӀун язйийр ю, гӀамаршкахь хий доцуш, язъян хууш боцуш болу хӀумнаш дац цара хӀун язйийр ю? Шайн коьрта чохь дерг дӀаяздина-кх цара, и шайна нормально хетийла, нормально ду аьлла яздина-кх цара, но царна нормально хетар вайна нормально ма даций. Царна нормально хета стаг вахкар, вер, зудбер хьийза ду, хӀун царна нормально ду бах. ХӀара вайна юкъехь болу и нормально ду бохуш дера дац. Ас бах, вай хӀара нохчалла тӀехӀуьттий, и суьйлиг яза хьаст аьлла гучуйолу шуна, хӀунда аьлча эццахь уьш вай накъостий хир бац. Нохчаллий тӀехь уьш хуьлийла ма дац, мухаджирш гучу ма волий, нохчий ца беза. И суьйли сразу гучубовлу хьуна, и Ӏаьрбоша цхьаммо вайна гӀо дийр дац цо. Цара гӀо до вайн маьждигаш шена вахтийта. Кхин ца до хӀума. Эца ас вуьйцуш вара, эца паччахьо ма-аллара, маьждигаш тхуна ца оьшу, шуна вахтий а дезаш долу. Шаьш дахь, тхуна гӀо де, тхан адам гӀийла Ӏаш ду, гӀамаршка Ӏаш ду тхо. Тхуна гӀо де аьлла цо, хӀа? ГӀо ца уьш маьждигаш ду, хӀа? Ахь нохчаша гӀо дан гӀерташ долу, гӀо де тхан гӀийла нах. А маьждигаш ца оьшу аьлла ду. ДӀадер бу-кх и Ӏаьрбой рас аьлла, цара кхин цкъа тергал дийр дац. Шена вахтий ца хуьлий. Цхьа хӀуманна цара тергал дийр дац-кх вай. Е суьйлаш гучубовр бу шуна, цундела бах аса. ХӀара нохчалла бен вайна йиш яц шуна. Суна-м яц хӀара нохчалла бен йиш. Суна 1,5 миллиарда нахехь соь дог лазий, схьалазий бохуш. Со нохчи ву, суна сай хӀара дог ас мала цхьаъ бен дац. ХӀара сайн нохчийн махка луш ву-кх со, хӀара дог дац. А суна до бусулба нах, ахь суна сасетинский хьехам бан хӀуттур ву. ХӀара мухаджир воху суна, ахь хьехам бан, хьуна, ахь хӀун дан деза хаьий хьуна? ХӀара ма ду хьуна бохуш. Ахь со вуьсу-кх. Сайн нохчалла дӀатотта, хьан нохчалла кафиралла ю эр ду, мунафикалла ю олу хьан нохчалла, ахь кхечо вала а ву. Вай ахь. Хьо вуха а вой, хьо мила ву ца хууш, вуьсу-кх. Хьоьгара иштта дӀавоккху хьо стаг волчу. ДӀавоккхуш ву-кх. И Палестина йолу уьш яц тӀаьхьа. Уьш Россия институтехь проект яьккхина, хӀума а дина, яйтина ю боху. Ай хьан а боху хьажа, хьалха яра 14 года тӀом балле, гӀазкхий, украинцаш цхьаьна мирно Ӏаш ма барий, цхьаьна белхаш бара цара беш дуккха. Иштта цара боху тахана шайн дов даьлча оьгӀаз бахана, цхьа дойна хӀума хьаолу-кх дона. Цара иштта яйтина яра боху. И 7 октября вайна хаа ма хаьа, Путина день рождения долчунна дӀадолийний цара и дан. Иштта дина хӀума а ду боху. А вукхара гӀазкхаш, церан хьалхабойтучара царна леладойтуш ду, а вайнаха оцу пекъаршаха къа хеташ лелаш бу. Царна хӀунда ца хета оцу пекъаршаха къа, вай туннелаш ца яхна царна, вай царна тӀом ца балийтина, цхьаьллиг царна день рождения дан ца хетана тӀом балийтуш. Вай при чём ду цигахь? Вай чохь шорта проблемаш йолуш дуй? А уьш вай буратинаш санна вай лелош, бийла а буьйлуш Ӏаш бу. ХӀора шаьш дина ма ду, шаьш дайта а дайтина. Цундела цара, шайн цара и, уьш яхха дери и тоннелаш, Путине день рождения бахаман дӀа чулилгӀи, церан нах бойуш. Иштта-м ду шуна, иштта вай цхьа ловза а деш, ма леладайта бохург дара сан догӀу. Палестинчи, так, Хамас, Хизбалла, гӀаскхаш герз луш дара. Но кхера бусул вежарий ма бай-ш, хӀара вай, хӀара бу бохуш бу, кхера вежарий бу. Церан керла йолу корнет юй, хӀинца ара йолу, Россино еш тӀехьара ара йолу. Корнеташ, сотнями корнеташ мел йолу шел, противотанковый, еш, уьш. ХӀокхеран вежаршна луш ю-кх, нохчашна гӀаскхаш схьа а елира шайна тоха. Дера ца елла. А Хизбаллахна, Хамасна ма лора гӀаскхаш. ТӀаккха хьо определиться де, хьо эца гӀаскхашкара вуй те, эца гӀаскхаш луург деш, уьш бу, хьо гӀаскхашкара ву-кх хьо, хьо церан белло ву-кх. ГӀаскхаш беттах баьхна ма бара, 7 октября мел долу инструкторш кечбина, уьш тӀелатаний, уьш Москва а бахана, Хамас хьалхабевлларш буй, Москва а бахана хилла ма бара уьш. ТӀелатаний, цига шайн барт бина хӀума а дина, аккха тӀелатта ма бай уьш. Зато маса де хьалха ду Москва а бахана шайн. Цига встречаться а дина, хӀума а дина, договориться а дина, тӀелатта ма бу уьш. Цара гӀаскхашка герз делла. Шу вежаршна гӀаскхашка герз луш ду-кх, гӀаскхий, шу вежарий бу-кх гӀаскхий тӀехь. Шу цхьаъ ду-кх. Шу муха ду шу, со кхеташ вац. Эца гӀаскхий доттагӀой, шу доттагӀой бу, ну хӀара гӀаскхий мостагӀий бу, шу муха хуьлу те, шу цхьа тамашийна нисло кхин. ХӀинца экран тӀехь берш буй те, барт бу, Алекса хьайоккху аьлла. Кремль чохь. ХӀара мел цхьаъ бу-кх. ХӀара Турция берш бу, цӀахь берш ду, Кадыров шош. Мел берш цхьаъ ма бу. Садаш разный ю кхера, цхьаъ Сурсат ю, важа кхин сад ю. Едя, цхьаъ ю. Едя. Сад цхьаъ ю кхера. ХӀокхеран Палестинехь болу нах бац, представь. ГӀаскхий доттагӀой бу, гӀаскхаш Ирано финансировать бина, ахча а луш, ас бах, и 7 октября тӀелатале Хамас Москва а яхана, цига встречаться а дина, хӀума а дина, хьабаьхкина ма ю Хамас. Дийца а дийцина мел дерг. ХӀокхеран вежарий бу-кх, тӀаккха гӀаскхий мостагӀий хуьлу, цхьа ца нисло, цхьа определиться дел. ГӀаскхий мостагӀий уьш доттагӀой хуьлуш, шу как-то шу ца теша, ца теша, шу нах эгӀош долу дац. Ца теша. ХӀинца тахана и Трамп ву-кх вайна хьагуш. Эца украинчий гучу ца даьккхинехьара дац, мелла цхьаллиг цхьана гӀазкхичо шайгахьа ву и бохуш вуьйцуш вацара. Единственный хьалха и веанчина Жириновский дийна вара, шампанский муьйлуш, эхь де самукъадаьллера церан. Ай, хӀунда даьллера церан, цара ца дийцора. Просто ван сан, ай, уже церан карахь хилла. Эцу хенахь царна юкъахь белхаш беш хилла болу Украинан нах буй, цара хьан ма-дарра гучудаккхара, маца хенахь дуьйна да дара, мича дара, муха дара, дукха хӀумаш дуьйцу цара. Уьш шаьш эцу юкъахь дара баха цара эцу хенахь. ХӀинца дойнехь бойуш, хьан нах бойуш болу дела. Иштта хьан гучубаьхна ваша, Танераш яхаш а кайца гӀазкхи хилла. Церан проект ю баха институтехь. Мел долу-м цара гӀо деш баха, герзаций, мел долу-м-ций. ТӀаккха цара, цуьнан баркалла олуш ца волу, 7 октября Путина день рождения долчунна, туху жуьгташна и нападение йо. Иштта дӀадоьдуш хӀумаш ду шуна уьш. Шуьга дуьйцуш цхьаъ дуьйцуш ду цара, лела кхидерш ду. Иштта вай царна тӀаьхьахӀиттина дӀадоьдуш ду, дой. Цара аьлла-аьллачуьнга дӀадоьдуш. Иштта нислуш ду-кх вай хьал. Цул хьалха СССР йолчу хенахь шайн крыло кӀел ца баьхкина аьлла, жуьгтий, Ливи, и гондахь вай, акхой тӀелетича, цига инструкторш бохуьйтана, лётчикаш бохуьйтана, это Ӏамош вий. Цу хенахь Ӏийсабайтана цара жуьгташ иза акхош. Тахана шайна тӀе внимание отвлекать ян. Ца ву, акхо меттахъяь, давай, короче, хӀокху движение яккхал аьлла, яйтина ма ю. Вайна Палестинера хьаяьллинарш церан сурсат дуьй до, церан и Хамас бу бохучернаш ма бу хьабалли. Простой нах баллина ма бац. Церан доьзалш кӀелхьарбаха. Церан доьзалш бу кӀелхьарбаьхна. ХӀорш аьлларг деш, шайн тӀом бан безаш бу, доьзалш бу кӀелхьарбаьхна. Вайн простой нах ца балли, гӀийланаш ца. Сурсат дуьй вайна хьаяьллинарг дуьй. Этиш, хӀара хӀумаш просто ма дац. Ну, хӀара быдло ма, хӀокхеран цӀа, цу ман хӀокхеран бала хир бац. ХӀунда аьлча хӀокхеран яхь, юьхь, шайн корта бац. Шайн коьртанца ойла йиш йолуш бац уьш. Царна хӀуъу мегаш ду аьлла юмаш юй. Бусалба вежарий бу аьлча, тоьаш дара иза, вежарий бу-кх, иншаллахӀ. Имам Шамил ву кхин бусалба ваша. До дуьххьалера тӀом дӀабаьлча нах, яхь мел йолу, дуьненал мел долу кӀант вара-кх вай цӀахь вуьйцуш, шуна дагадохур ду-кх и. Цхьацца бахьанаш царна, ХӀинццалц дӀалеллора, Ӏалауди вий, Ӏели вий, дукха бойуш, короче, дукха бай, дукха кӀентий халкъ хили дуй, адам вий. Ас боху го ду, тахана селхана хилла сурт ду-кх суна гуш. А хӀинца бисина болу нах дӀабовлий, бисина болу нах, и Ӏарбой вай чу бовлур бу шуна кхиар, начало а бан яц шуна. ТӀаккха цара арабизация аьлла, Нохчийчохь йийр ю-кх шуна, а шу а багӀахь, ца багӀахь. ТӀаккха хьоьга дӀа а хӀоттийна Ӏарблочо, хьо меттахь до, Алжирера вара и шиъ да а кӀант. Цаьрга а эр ду-кх, важа Ӏарбо ву хӀара шиъ, алжирец ву. Ну, уьш а бу цхьа Ӏарбо мотт буьйцуш. Давай, целуй своего отца, бахара цо цуьнга, гӀазкхи батара аьлча. Ты чё только руку дал ему, бахара цо? Ты должен поцеловать его. КӀант цӀарула цӀе а веллера, хӀокхеран яра иза кӀентан нана. Иштта лелор ду шуна вай. Дац ма багӀуш, цара лелор ду. ХӀинца селхана ахь суфизм йолчу хенахь, хьо тешар вацара, а, вай чохь хир дац, иштта хьа а багӀахь, хьа шича яле, маьхча яле, хӀара де, важа де, нус йина, иштта хила, вуьшта хила, и хӀумаш дуьйцур дац аьлла, хетар дара хьуна. Ну, тахана дуьйцуш ма ду. Кхана, эцу кӀант муха бара, цхьа нохчийн кӀант, по ступенькам. Иштта по ступенькам, царна ма хаьа, цул а дика и дуьнен чу вале, шайн по ступенькам хӀумаш деш, хьабохуш ма бу уьш. Вай чохь бардак хилийта бохкуш бацахь, 10 шарахь цхьа проект йина, так, цхьа нохчий вен ца вуьйш, цхьа Ӏам ца дойуш, бераш ца дойуш, зударий ца дойуш, иштта дан дезар ду вай аьлла. Иштта дийр ма дара цара. Да, цара теп-леп за 2 года дац, эгг бардак, эгг поезд-моезд, хӀара фатхьи-матхьи, Ӏарбо, ца Ӏарбо, бомбить, давай, дон, тӀе, снарядаш тӀе яза деш дац, за вуна диниг, за вуна диниг бохуш, вайн чу ечу дац, нах халкъ ма бина цара. Шу тахана царна тӀехь хӀиттина ду-кх, цара ледеш лелош ду-кх шу. Тахана жуьгтиш шуьга лоьцуш ду цара, шаьш тоьхна царна догӀуна и подземный ходищах, и герз делла, и дерриг условия йина царна. Иштта хьал ду шуна вай тӀехь лело, цхьа жима самадовла нах, мацалечун адам дӀасахьовса. Ӏийса, харц дерг дуьйцу аьлла ца хета хьуна, бакъдерг ала. Бакъдерг аьлча, бакъдерг къаьхьа ду, харц дерг цхьа аьтта ду, цхьа хаза ду и харц дерг, дац и, бакъдерг хала ду. Тахана хӀун хуьлу хьо бакъдерган тӀаьхьаваьлла хилча, против течения ваха везаш хуьлу. Тахана харцонаш ма е лелош гуш. Против течения ваха везаш хуьлу. ТӀаккха хьуна хаьа хьо против течения ваха ца ваьлла, хьо вевза хьуна. А по течению ваха аьтту цо хьо дӀахьо. А кхаъ кхунна, бакъдерг хьо ца ваьхьа кхунна, кхаъ кхунна, бакъдерг хьо дийца стаг воций, хаьа хьуна, хьайна ца деза кхунна. Даже цунна тӀехь кхиа ца деза хьуна, хӀунда аьлча кхераме ду и. И хиъча тоьаш дац, а хахи, дӀакхоьхьуш ца тоже как-то. А по течению аьтта ду, и по течению вахча хьуна болх хуьлу, кхиниг хуьлу. А дика болх бан хьуна кхин сов зарплата хуьлу, вообще мотт хьокхуш, чуьра ваьлла волу. Ма-дарра дин цӀена хаза, хестош. Магомед мел аьхка хьуна машен лу хӀора шарахь. Хьан доьзал дика Ӏа. Это. По течению вахаш ду, эца Ӏедална лаа лууш дерг дуьйцуш. Ахь спецслужбаш болх бахь, соьга ма аьллера, спецслужбаш болх, ФСБ-ро болх бо аьлла, кхана суд хила езаш йолуш. Ас хьалха аьлла-кх, хьо чу вуллур вац, ахча а хир долу дера. Цо цхьа ферма тайа гӀерташ волуш, зачем тебе в говне возиться? Со чу валли, ферма тайеш, ну, араваьлча, чекхъяьккхина, даьхни кхаба волавелла аса. Арас бакъдерг цхьаберш хьанал хьарам эсто лууш бацара, но делха со и болх бан гӀертара, ас цӀера хьавеана вара, суна ца тара, ара цхьа башхаллачу товш дац ахь, иштта чекхвала гӀертара аьлча дуй. Соьга ФСБ, начальник ФСБ, Каруба, Каруба Виктор, цунна ша вовза моттара. Чу вуллур вац со. Ахча хир дона, ай, какой, на суна хӀун ваьллора ас? Муха использовать? Ну, скорее всего, цӀа а вахийтина, вукхарна юкъа. Иштта дӀахьажор вара аьлла хета суна. Иштта вариант хӀокхахь, со Россия хӀуьтту какой там, значит, доге дӀахьажо иштта аьлла хетара суна, иштта хир ду аьлла хетара суна. Скорее всего, юха цӀа а вахийтина, цӀахь использовать. Сан гӀуллакх ца хили, ну, кхана сан суд хили, ну, кхин шо хан тӀе, ну, там дукха цхьа хӀинца чохь, цхьа ахча хан яьккхина, аьлла. Ас иштта, ас болх бинехь хӀун хир дара? Нах болх беш бу-кх вайн. Со тахана хӀара, со нохчи хин вац, болх. Со хьанна нохча дойла болх бан безаш. Цара боху, и дин дийца дезар дара, лицемерить дан, мел долу мело дезар дара-кх сан. ХӀета, со нохчи ву бохур дара ас, бусулба ву бохур дара ас, мел дика, но ас лелор мел дика къоман дуьхьал хир дара, сайн къоман маьршонна. Мел дакъаза вер вара со. Соьга сайн кӀел-м ду, аса просто дуьйцуш ма дац и. Начальник ФСБ соьга сайга аьлла. Юха со кхечу городехь волчу иза, царна соьга информаци дӀахаийтуш бан. Цигахь йолу диаспора Дала хьалхачу белларг, цигахь со хӀинца со вербовать ма ву, хӀинца хӀокхуьнга дӀа ца вода, хӀокхуьнга дӀа ца, цӀа вахана со цигара. Ах, берша цӀа вахьара бохуш. Ну, цӀа хьа ца вуьту хьо, ах, делахь, хӀун дан деза те, шен Россия теша бен дац, цӀа хьа со ца вуьту. Ваха, хӀин ма я Россия, уже хӀокху хьа веана-кх со, хӀунда аьлча маневр шен, я цӀа хьа, я Россия Ӏа са агӀо яц, ах, хьа веана-кх со, кхин хӀун дийр ду? Я цигахь ца хилча, я хӀукханахь тешаме ца хилча, хьа ван веза-кх со. Ну, со сайн некъа тӀехь ву-кх тахана. Дела, вац цхьанне болх беш я пичча юттуш лелаш, доцург дуьйцуш. Эцу тӀул тӀехь дӀа а лечкъина, и тӀулг хазбар бохуш дуьйцуш. Магомед хестош. Магомед боьха хӀума ю, ас боьха хӀума ю бах. Ас и хестор вац. Боьха хӀума ю бах ас. Иза сарс ма вана. Сас эр ду-кх. Сас. ЦӀе яьккхича сас аьлла ма дийр ду, новкъа долчу ма дара. Еш ве куду и дин, яхкера хьалха суна и боьха илимаш гора, но цхьа дин ца довзар кхунна. Ну, хӀара боьхалш муха хуьлийла ма дац олий, дац. Вала юц. ХӀинца шолгӀа тӀем тӀе хьалаваханчийн и дӀакхелхина и кӀант, ну, ша эцу некъа тӀехь чӀогӀа кӀант варий, но харцонаш яра цуьнан. Пичча хуьлу-кх и доцург дуьйцуш. До вай дин эцу Мухьаммад волчун тӀе яц и хӀумаш дийцора цо, къийсара. Ай, цхьа гӀалахь варий шолгӀа тӀем тӀе юха, со юха. Россия ван са де хьалавеначийн лам чохь варий. Но юха дӀакхелхина иза. Ну, майрра кӀа цхьа эца АллахӀ дуьхьа кхелхина ву-кх, нохчийчу йома дац. Иза до Басаев хӀорш, цхьа куьрчал йоцчу эца лакхахь, цхьа меттиг яра, цхьа хиш, ховш хӀучу эца гӀаьхчун цигахь Ӏийра-кх тхо. Эца меттехь и дӀакхалхар, иштта цхьаболчарна интерес хаийта дийцара аса. Ну, Ӏарбой, ну, тхо масийтта вахьа ваийта цара, хӀунда аьлча даиман къуьйсуш схьаволуш, латар дац, но даиман къуьйсуш волуш, со ву и къуьйсуш верг, кхин цхьа а вац, даиман эцаьрца къийса волуш. Ӏарбой бац цу ма бохуш берш, шаьра нохчий бу чуьра бойла. ХӀара а вара, ара даиман. Цхьа уже цхьа мостагӀалла ду-кх тхойшинна, мостагӀалла. Даиман ара къуьйсуш волу, уже цӀелой ду. Со дуьхьал ваьлла, хӀара шен Ӏовдал, хӀара кхин дин дойуш вац, но дун дуккха ю-кх хӀара. Дала гечдойла цунна. Иза дино талхийна ву-кх, хьекъал дац цуьнан. Но майра дӀакхелхина. Цигахь эца хьуьн юкъехь болуш, гӀазкхий шайн прочёсывать деш хьуьн хьабохучу хенахь, аса хьалха дийца а дийцара. Ӏарбой цхьа гено хилла, Шемал вала вариант хир йолуш ца хилла, цхьа ког боцуш волу. ХӀокху кӀанта, цуьнан цӀе йисира суна. Иштта цӀе яра цуьнан, Тимур яра цуьнан цӀе, но цо Ӏарбо цӀе яра-кх лелош. Иштта Тимур яра со галцавелахь, цуьнан шен хилла цӀе. ТӀаккха и Шемал валийта гӀоьртина, шена и огонь ду, шена отвлекать деш, Шемал валийтина, эца къонах шен валар хилла цунна, иза дино галваьккхина и хӀумаш дара цунна. Ша дӀа а кхелхаш, и Шемал валийта, хӀунда аьлча иштта валлур волуш ца, цхьана кога ца а волу стаг, иштта дукха ца хилла, иштта Шемал кӀелхьарваллича дӀакхелхинера хӀара кӀант дуй. Ша дикка, но эца дино хӀаллаквина гора суна. И туьйранаш дуй? Седьмой векехь. Аса алара, иштта ца эцна цо, иштта масийтта бӀе шолгӀа эцна, и къийсор волуш даим. Ну, скорее всего, цундела вахьа ваийтина хир вара аьлла хета суна. Ваьлла йолуш. Дуьххьара иштта ца хетара суна, но хӀунда даиман иза юкъахь движение йолу. Иштта дӀакхелхинера хӀокхунна кисанахь, цӀе 1000 доллар ахча хилла. И ахча гӀазкхаша хьаэцна хӀокхунгара. ТӀаккха ша заминировать йина цара хӀара. Короче, тӀе а баьхкина хьуна, заминировать йина хила цара. Иштта положение. Иштта хила болу бераш дийцарца. Иштта кхо ам бу эца кӀентан, иштта дуккха кӀентий дӀакхелхи вай. Бусулба дин дар, вайн нохчийчу бусулба дин дар оьшуш ма дац. Магомед ма вац дин даржо вайта. Магомед ши караванчу грабить деш нах хьийзош ялтаг ма ву. Цхьа хьаса Нохчийчоьнан бала болуш цхьанне даржо лелтаг ма вац. Я шен гӀабашкахь, шен гонахьа беш, хьийза беш, бая беш, убаш делин таг ма ву. Цунна цхьа а къам дойш, цхьанне бала, нохчи, цунна ма ду дац, я нохчи бала хилла вац. Бала хилла, кхин дац, шен ма ди дадита, некъан ваха ва, шен кисан сом эц. Нохчи чу а вена, нохчи бала ду дац, бала хилехь, нохчи, хӀума дац, 2-3 эзар километр неӀ бина, нохчи чу а вена, цо дин даржийнехь шен дикалца, тӀаккха мел хила хир бара цунна. Цо нохчи цунна бала, цо хӀума дина, я цхьанне а ца дина цо. ХӀума дац, со цхьа къоман бала бош хилча, тахана цунна дуьхьа леш бу-кх нах нохчий. Ва делахь, со бахьана долуш нах лийриг хилча, сайн хӀара зударий, хӀара бераш, ша 11 зуда, наложница Ӏадда а битар, вай и нохчий къам, кхано цхьа эзар ашар дан лийр бош хилча, со бахьана долуш, ас даийтар дин бахьана, делахь, цига гӀой со дин, эцен дӀакхачаде иза. Цхьа цунна коьрта чу бан хилла ма яц, дебил юй цунах, а, жуьлг. Цунах цхьа авторитет дина. Вор законе хуьлу чу баьхкинчаьрга, цо цхьа нийсо ю олий. Да, случай йицар кхочу цхьамма. Вай цхьа оркъе. И ма бохий ас, иштта бехдийр ма дай цара вай къам, вай нохчалла, вай гӀиллакхаш, массо а хӀума дӀадоккхур ма ду цара. Цара и бераш дукха хир бу шуна вай нохчашал, хӀунда аьлча цара къаьхьа де ма до бераш, бараме цара и кхин дан хӀума ма дац. И хӀу даржораме цара и кхин дан хӀума дац, и хӀу даржош Ӏаш бу уьш. Цхьанне хӀуманна кхин ойла а ца еш, дац? 2009 годехь, соь аьлларг ду-кх, 2009 год, лакхара балха волу стаг, но тахана гергарло дац тхойшинна, хӀунда аьлча соь цунна тӀехь волуш гергарло леладойла ма яц. Нохчалла, эца динца дӀайоккхур ю бац. Нохчалла, динца. Уьш шайн болх беш бу. ХӀара дебилаш ю, царна накъостий бу-кх. И вай мостагӀий буй хӀара нохчалла дӀаяккхар, царна гӀо деш бу-кх хӀарш. Дац? ГӀо деш бу-кх, цхьаберш, шайн хаа хууш, ахча хьаоьцуш гӀо деш бу. Уьш дебилаш йолу дела гӀо деш, уьш шаьш хӀун лелайо ца хууш. Эца мостагӀна лууш дерг дац. ГӀашкаш бина болу тӀом-м даима нохчашна дуьхьал бина бай, бусалба нахана бина бац. Нохчийчохь бина болу тӀом нохчашна дуьхьал бина ма бу. Бусалба нахана ма ца бина цара. Бусалба бу аьлла а ца бина. Тахана дин ду-кх чохь. Вай бусалба нахана дуьхьал тӀом беш бу уьш тахана. Бусалба дин ду-кх тахана чохь, маьждигаш ю ма ду. Нохчашна дуьхьал бина хӀунда? Шен маьршо ларъе гӀерташ болу дела. ТӀаккха маьршо лар ца еш хӀун дан деза? И маьршо, нохчийн маьршо ца езаш йолу, и мел йолу отход яц. И чу тоха еза-кх. И мел йолу гонахьа ерг, хӀинца и палестинцаш, и суьйлий меллиг вайн тоьаш ма бу, уьш тӀе чохь беш бай, совбойла бу. Кхин чу туху. Цара-м шайн юкъахь ахь ладоьгӀначу хенахь дуьйцуш ду, размножаться а деш, хӀара дуьне схьадоккхур ду вай. Цхьа а тӀом бан ца оьшу бохуш, иштта дуьйцуш ду-кх цара шайн юкъахь. Именно цу палестинцаша. ХӀинца цхьа ши-кхо де хьалха ду, балхахь, цхьа керла коллега ву суна веана, марокканец ву хӀара. ТӀаккха хьо тенгар ву, ас со чечен ву, ша марокканец ву, иштта. Цхьа жимма хан яьллачу хенахь боху-кх соьга. Чечен зудабераш хаза-м ду боху. Ас боху, бахьаш хӀума ду ахь дуьйцург. Хьан хӀун бала бу боху ас, хаза хилчий, ца хилчий? Тхайн зудабераш кхечу къоман гӀош дац, маре гӀош дац боху. Ой, и хӀун ду, и хӀунда ца доьлху? Исламехь мегаш ма ду боху. Ас боху, иштта ду-кх и далла, ца мега-кх тхайн. Шу марокканцийн зударий боьлхий боху, боьлху боху кхечаьрга маре. Ас боху, тхайнаш ца боьлху, со кхин вист ма хилалахь зудабераш хьахдеш. Иштта, короче, вист хуьлуш дац тхо, хӀинца цхьа ши де хьалха керла веанера и. Лакха, и мел волу Ӏаьрби нохчий зуда яло лууш хилар даиман, массаьрга коьрта шоьга а аьллара иштта. Юй иштта олий, я иштта шега юй олий, ну, забарехь ша, олий. И зударий бийцар бен вовшахкхетта, цига коьрта чу ма ца хилар, чӀогӀа зуда езаш бара уьш, нохчий иштта. Массаьрга аьллара цара иштта шега яийта юй. Зуда ялор яра ша, иза важа бохуш дуй. Кхин коьрта чу ма ца хилар, цхьаболчаьрга баха а бахийтара, тхан юьртарчара а бахийтара. Дела, ботар бацар цара ветеран, хӀорш мел дӀаелла хӀумаш ю хууш-м. Хаа хууш-м ца йохуьйту нохчий, нохчаша. Мел дӀаелла хӀумаш ю хӀорш. ХӀокхе дин мел дӀаелла хьожа йогӀу дин ду. ХӀокхе цхьа а гӀиллакх-гӀуллакх, яхь-юьхь, цхьа а хӀума йоций. Царна ца хаьара, иштта Ӏеха такие йира цара. Бусалба динехь мегаш дуй, бусалба диний, нохчийн гӀиллакхаш цхьаьна догӀуш ду аьлла, тӀуьллуг ма йитта. Те хӀуманна бехк болуш хӀума а дацара хӀинца суна цхьаъ дагайогӀу, и до борш нах буй, борш ца хилар дара цигахь. Ахь церан сом ду, хӀара а ду аьлла, и дара цига церан ахча а ду, хӀара а ду. Борш нах борш ца хилар дара хӀинца суна цхьаъ дагайогӀу, пример. Иштта, борш нах борш ца хилча, те хӀума хетта шу дӀа ма лой. Цунна и цхьа эмин, и цхьаъ бехке а йина, Шо, окхунца хьан тӀе а теташ, борш нах мичахь бара аьлла дезаш ма хуьлу вай, борш нах бацара те? Ну, борш нах борш боцуш хуьлу. Именно цхьа яханера аьлла, ша тӀе хьаяьлла. Левна ма яц яш. Ну, борш нах, церан хӀума дуй, вот, и чу тоьхча. Вайна массара а лело дезар ду-кх вай. Тахана, хӀан-хӀа, бахий вай. Но и дин вай къобал деш лелахь кхана. Тахана ца бала бахь берий далор ду, богӀуьйтур бу. ХӀунда дӀадолалахь бац, пока хӀинца доладелла дац, но жимма и дӀадоладелча. Кхечара лелош волчу вукхара лелор ду-кх. ХӀунда цхьа хан яьлча уже обычай, традиция хуьлу-кх цунна. Тахана яц, хӀинца долийна дац. Но дӀадолалой йогӀуьйтуш, ялош. ДӀагӀур ду-кх. Уже цхьа хан яьлча, 20 шо, 30 шо даьлча. Массара лелош волчу, ахь тӀекхуьучу наха действительно хила деза моьттуш, ну, шел лелор ма ду. И именно и ислам ду-кх и хӀума эвхьаздаьккхинарг. Вай къом, вай зударий, и кхечу къом, и божарий, и ислам ду-кх дерг и хӀума эвхьаздаьккхинарг. Не ву соца, тӀаккха нову веана ву кхира. ТӀаккха ши телефон чохь цхьацца ши сурт хӀуманаш гойту гӀо ша хьалха жима волчу хенахь. Афганистанехь хилла ша сурташ ду гӀо гойтуш сога. ТӀаккха, короче, да, са иштта цигахь хилла, догехь хилла. ТӀаккха, короче, ас боху, хьажа хьо цу тӀе вахана, кхеча вахана, тхе Нохчийчохь тӀом болчу хенахь, ма ца веана хьо, хьай, ну, репортер ву ша боху. Ну, ца известный хир вац кхин. Ас боху, тхан Нохчийчу ма вей, дерриг дуьнено тхо дӀа а тесна дитинера, хьо цу тӀе веана тхан сурташ ма ца деха аба. ХӀа, ша цу хенахь жима вара, яра, после 2000 года хилла ша Афганистанехь бохуш. Иштта хабар хилира тхан. Анани, Джовхара халла арабаьхна оьрсий дац вай махка. Хазахеташ вара со, Делахь ма дика хӀума ду уьш арабаьхна со, Дела реза хуьлда цунна бохуш. ХӀинца хӀара палестинцаш яьшна чу. Цара вай къам вообще бехдийр ма ду, Анани, вообще забарина ма яц. Цара мел чам боцуш бераш ду хаьий шуна, и бераш вахь кхийсар мехкан цхьа а бала бац палестинцаш. Цхьа а дола ца деш. Кхесо дер бу уьш, ас ма боху, хьо иштта ладуьйгӀанчохь шайн юкъахь дуьйцуш долу къамел иштта, и политика, и Израиль, и хӀуманаш дуьйцуш хьуна, ладугӀий, и размножаться а деш, хьайоккхур ю вай и меттиг бохуш, иштта къамел ду-кх цара вовшийн юкъахь деш. ТӀом бац уьш бах. Израиль церан территориальный спорш, церан Палестини, церан хӀумаш ду. Вай церан ур, вай юкъа территориальный спорш. Вай территори тӀехь мосто, вай, вайгара хьаяккха гӀерташ, вай дайа гӀерташ, вай хӀума дисса а дина кхечунна гӀертар. ТӀаккха хӀинца вай хӀара деш долу къамел дуккха наха новкъа дуй гуш ду-кх вайга ладугӀуш ма бай. ХӀора команда шайн цхьацца стаг чу хаьна мониторить деш вай хӀун аьлла, хӀун ду, мила ду. Ну, вайна церан аьлла хӀума хуьлийла дац цо, хӀунда аьлча нохчалла дуьйцуш ду вай. ТӀаккха цхьа дундук яла а йолу, цо кхин ала хӀума а ца хуьлий, мунафикалла луьйр ду. Но хьо нохчалла, хьайн нохчалла юьйцуш хилча, хьуна тӀехь хӀун тухур ду нохчичо, хьуна тоха хӀума ма дац. ХӀунда аьлча цхьа нохчичо нохчалла юьйцуш ю, ахь цунга хӀун эр ду, и нохчалла бехке е цхьа, ну, цхьайолу газ гучу йолу, уьш мунафикаш ю, кафирш ю, нохчалла мунафик ю, уьш цара вообще дебил ю, ахь хӀорш шаьш ша ма ца ву, шайна юккъерчо иштта аьлча, хӀунда аьлча цо гучубохуш ма бай хӀорш ша. ТӀаккха вайга нохчийн хӀуманах дог лозуш волу стага цо вайга ладугӀур ду, вукхарна вай дан хӀума дац. Но хӀара кхетам болуш болу нах кхето гӀерташ дуьйцуш ду. Вай дуьйцучуьнга ладугӀуш нах хир бу. Цаьрга ладугӀуш болу нах хир бу, цаьрга ладугӀуш, цара дуьйцуш долу къобалдой хӀума. Цунах уже нохчий хир вац. Цунна воккхо хӀума а хир дац. Вайга ладугӀуш верг вуй, вайн накъостар ву. И шен нохчийн хӀуманна цо ойла йийр ю. ХӀара ша бош бош, тӀетаьӀа бош бу, хӀунда аьлча хӀокхеран агӀор маьждигаш ду дина, ахчанаш ду, зарплаташ ду, хӀора шарахь машенаш ло, устагӀий доьу, байнаш йоьу. Мел долу хӀума хӀокхеран телевидени ю. Кхеран тахана ницкъ бу. Но вай маьрша делахьара, вай так аьлла, и муфтият, и мел йолу, и бохк била гӀашкаш беш так, давай, хӀинца дӀадойла шу, туьйра ду, дика Ӏийша шу. Шайга далург ди аша, аьлла дуй. Со, аьлла, тахана вайн ницкъ бац тӀаккха, хӀара нах по течению дӀабоьлхуш бу. Ну, течение хийца еза, Дала мукъ лахь, хийца еза, Россия йоха ма йоьхкина дуй. Дукха Ӏийр яц. Тахана эцу нахана финансирование ца хуьлий, сом ца хуьлий, структура верг цӀа гӀур ву. культурехь вара аьлла, массеран хӀума бохийла дац. Боьха хӀума, хӀуманериг, оцу цуьнгара жоп хатта деза. Балхах вара, балхах цхьа нах ца Ӏийта ца бовлу, структурехь бу, кхечанхьа мелла меттехь бохкуш бу нах. Не только военный, со Ӏедалехь. Советский Союзехь Ӏедалехь Ӏийна ма ду, армехь служить деш, милицехь долуш, кхечанхьа долуш. Уьш мостагӀий бу ма ца баьххий вай. ХӀа, шен балха хилар, хӀумма дина вац, цуьнга хӀумма бохийла дац. Цхьа хӀума дина, жоп дала дезар ду. Вот иштта боху вай. ХӀунда аьлча, тӀаккха вай накъостий хир бу, хӀума хир ду. ЦӀахь всё равно хьал дика дац. Хила ца лууш верг Украине дӀа а хьажа ву, ницкъаш хьажа ву гӀерташ, цӀа а оьхуш, схьа а оьхуш, гуш ма дай вайн. Украине ваханиг вай бехке ца ву. Ницкъаш виггехь ду. Сом далар боху, юха-юха дӀа а оьхуш берш буй. Церан юхкӀам ца бу. Бош бу уьш ша.